Ágætu gestir, nær og fjær, velkomin á málþing LEB ofbeldi gegn eldra fólki. Ég segi nær og fjær, en málþingið streymt á netinu. Þannig að það eru hundruð manns sem að fylgjast hér með okkur í dag. Málþingið höfum við kallað ofbeldi ógn. Tryggjum öryggi eldra fólks. Hver ég? Ég varaformaður í stjórn LEB, Landssambands eldri borgara, og einnig ég formaður FEB sem félag eldri borgara í Reykjavík og nágrenni. Hlutverk Landssambands eldri borgara meðal annars að vinna að á Íslandi sé gott að eldast. Ítrekaðar fréttir ofbeldi gegn eldri borgurum á þessu ári hefur skapað áhyggjur hjá eldri borgurum og því ákvað stjórn LEB að stofna til málþings þar sem dregið yrði upp á yfirborðið algengi ofbeldis á Íslandi. Alþjóða heilbrigðismálastofnunin WHO áætlar að 16% eldri borgara lendi í einhvers konar ofbeldi á ári hverju. Ofbeldi skipt niður í 6 flokka: fjárhagslegt, líkamslegt, kynferðislegt og andlegt ofbeldi auk vanrækslu og einelti. Ég var spurður í vor af fjölmiðli hvort félag eldri borgara hefðu áhyggjur af ítrekuðum fréttum ofbeldi gegn eldra fólki og hver viðbrögðin væru. Mér vafðist tunga tönn, enda höfum við ekki gefið þessum gaum svo nokkru nemi. Við vorum vakin upp af værum blundi, enda vandamálið dulið sem raun ber vitni. Eftir því sem ég kynnti mér málið betur fékk ég upplýsingar að ofbeldi gegn eldra fólki væri mun algengari en manni óraði fyrir og tilfellum færi stöðugt fjölgandi. Einnig skynjaði ég hvað þessi mál eru flókin og erfið úrlausnar. Samt eru allir að gera sitt besta. Spyrja má hvort úrræði séu af skornum skammti og hvort meðferð mála lendi og oft í skýrslubunka stofnana og dagi þar uppi. Einnig má spyrja hvort lög og reglur séu að vinna með okkur. Eiga eldri borgara til dæmis að fá umboðsmann, samanber umboðsmann barna og umboðsmann skuldara. Þetta álitamál. Eða hvernig hægt að tryggja betur markvissa aðstoð og eða eftir meðferð? Vonandi fáum við svör við þessu álitum spurningum í dag. Tilgangur LEB með málþinginu að kalla saman fagaðila í þessum málaflokki og leita leiða þjóðina út úr þessu vanda svo sómi sé að. Eldri borgarar eiga það skilið. Dagskráin liggur hér frammi auk þess að hafa verið auglýst víða. Fyrirlesarar hafa það sameiginlegt að meðhöndla ofbeldi með einum eða öðrum hætti. Allt sérfræðingar á sviði fjárhagslegs, líkamlegs, kynferðislegs og andlegs ofbeldis og vanrækslu og eineltis. Það verður fróðlegt að hlusta á þau hér í dag, að minnsta okkur til hlakka ég til. Við vorum svo heppin að Bogi Ágústsson, fyrrverandi fréttastjóri RÚV, var tilbúinn að stýra þessu málþingi og hafi hann miklar þakkir fyrir að bregða svo vel við. Ég set hér með málþing LEB 2025. Ofbeldi ógn. Eigum góðan dag. Og ég aðfenda keflið hér með. En mig langar að spyrja þig einna persónulega spurninga. Hvernig að vera hættur að vinna? Ja, þakka þér fyrir, Sigurður. Fyrst af lagi, takk fyrir að sýna mig þann heiður að bjóða mér að stýra þessu málþingi hér í dag.
og ég gerir nú ekki ráð fyrir að það verði mjög erfitt verk. Til að svara spurningunni, ég kannast eiginlega ekki við að vera hættur. Frekar en þú. Og það gildir fleiri sem að ég veit hér í þessum sal að það nú þannig að til dæmis heilbrigðisstarfsmenn mega minna til 75 ára aldurs. Við hinir venjulegu starfsmenn ríkisins, okkur hent út við 70 en sem betur fer að þá gerðum við Ríkisútvarpið samning það. Ég fengi að vera eitthvað aðeins áfram og nú hættur að lesa fréttir. Komið tími til, það var örugglega margir hugsa, hvað er þessi kallfuskur að vilja hér eina ferðina enn. En ég sem sagt áfram einu sinni í viku á 15-dagsmorgnum og var það nú í morgun að ræða erlend málefni og svona eitt og annað sem að mér hefur vakið athygli mína, eins og til dæmis í morgun þar sem að ég var að fjalla það að Anna Karin Hatt sem varð leiðtogi Miðflokksins í Svíþjóð sem á ekkert skylt við Miðflokkinn á Íslandi, Centerpartiet, að hún sagði óvænt af sér í gær og af hverju? Vegna andlegs ofbeldis, getum við sagt. Umræðan, hún þoldi ekki hatursumræðuna og orðræðuna í samfélaginu. Hún sagði að hún gæti ekki lifað með það að vera alltaf að líta yfir öxlina á sér. Hún fyndi ekki fyrir öryggi, jafnvel ekki inn á sínu eigin heimili og þetta væri bara hlutur sem hún gæti ekki sætt sig við. Þetta dæmi það ofbeldi sem kannski hefur orðið miklu algengara með hlutum eins og samfélagsmiðlum á síðustu árum. Þetta partur af því sem við ætlum að ræða hér í dag og ég ítreka það, ég þakka þann heiður sem að þið hafi sýnt mér með að biðja mig að stýra þessu málþingi hérna í dag. Ég skal reyna að án ofbeldis að láta ræðumenn halda tíma sinn svo við höfum þokkalegan tíma í lokin fyrir pallborðsumræður. En hæstvirtur félags- og húsnæðismálaráðherra hefur sýnt okkur þann heiður að koma hingað til þess að ávarpa okkur. Inga Sæland, gjörðu svo vel. Já, kæra þakkir, Bogi. Og það yndislegt að fá að vera með ykkur hér í dag og ég segi eins og varaformaðurinn Sigurður Á. Sigurðsson orðaði það svo vel, kæru fundagestir, nær og fjær. Ég vil byrja á að þakka Landssambandi eldri borgara fyrir þessa mikilvægu ráðstefnu, þetta mikilvæga málþing sem hér haldið í dag og fyrir að bjóða mér að flytja hér stutt ávarp. Við erum saman komin til að ræða ofbeldi gegn öldruðum. Það líka löngu tímabært. Rannsóknir og reynsla sýna að aldrað fólk verður því miður fyrir ofbeldi hér á landi mun oftar en fólk hefur nokkuð tíman gert sér grein fyrir. Oft eru gerendur einmitt þeir sem standa næst þolendum. Fjölskyldumeðlimir, aðstandendur eða aðrir sem viðkomandi háður, aðstoð hjá og umönnun frá. Þetta gerir aðstæður sérstaklega viðkvæmar og tilkynningar slík mál eru afar erfiðar. Skömm, vanmáttur og meðvirkni flækjast inn í myndina. Eldra fólk gerir stundum lítið úr eigin vanda og segir að meiðsli séu ekki svo sársaukafull eða þetta hafi bara verið slys. Meðvirknin oft rótgróin í ofbeldi samböndum, þolendur þókna skerendum sínum og reyna jafnvel að hilma yfir með þeim. Hinn meðvirki upplifir jafnvel að ofbeldi hljóti að vera sér sjálfum að kenna. Besta forvörnin gegn ofbeldi í garð eldra fólks samtalið. Með samtali skapast traust og skapast tengsl og tækifæri til að greina vanlíðan, skömm eða ótta áður það verður að hreinum harmleik. Við þurfum að efla framlínuna á bráðamóttökunni, í heilsugæslunni, í heimahjúkrun, félagsþjónustu og víða. Framlínu starfsfólk á að vera óhrætt við að spyrja öryggi og líðan viðkomandi. Það þarf að treysta innsæinu ef grunur ofbeldi vaknar og það þarf að tilkynna ef að rétt reynist. Þá tímabært að allar stofnanir sem annast eldra fólk hafi virkar aðgerðar áætlanir gegn ofbeldi. Þannig veit starfsfólk hvernig á að bregðast við ef grunur vaknar ofbeldi og það getur skipt sköpum.
Með aðgerðum aukinni fræðslu og forvörnum getum við aukið meðvitund samfélagsins á þeirri vá sem ofbeldið og unnið að upprætingu þess. Ofbeldi ógn. Ofbeldi ekki einungis líkamlegt, heldur eins og kom hér fram hjá háttvirtum, fyrirgefið, nú hélt ég að vera komin í alþingiskontuna og farin að segja háttvirtur og hæstvirtur og allt geri. En í okkar góða varaformanni kom það í ljós hvernig í rauninni ofbeldið skiptist niður í 6 þætti. Hvernig má í rauninni greina það vegna þess að það er ekkert einhlítt og það er ekki bara ein tegund af því. Það er ekkert einungis líkamlegt, getur verið andlegt og eldra fólk í áhættuhópi þegar kemur að fjárhagslegu ofbeldi, hvort sem að það eru netglæpir, misneyting, fjárkúgun eða þjófnaður. Einmanaleiki og félagsleg einangrun ekki síður vá sem við verðum að vera meðvituð Ég hef því hleypt að stokkunum verkefninu Tölum saman. Það felur í sér að virkja samfélagið allt til meðvitundar náungan og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að sýna honum alúð og hlýju, því að oft getur lítið bros dimmu í dagsljós breytt. Þarna hef ég, þegar við erum að tala verkefnið okkar Tölum saman, þá til dæmis getum við ímyndað okkur það að það félagslyndur einstaklingur, eldri borgari, við erum í kór, við erum saman í leikfiminni og við sjáum það að bara Jói eða Gunna eða hver sem hefur alltaf mætt á kóræfingu, alltaf verið með okkur og allt í einu stóllinn við hliðina á okkur tómur. Hann auður og af hverju kom eitthvað fyrir, viðkomandi fallinn frá sem búin að vera hér alltaf, af hverju stóllinn okkar auður, af hverju stóllinn hennar auður. Þá eigum við ekki að hika við það að hringja eða jafnvel koma í heimsókn til að spyrja, eitthvað af? Og alveg sama þó viðkomandi segir, heyrðu, það ekkert að mér, láttu mig bara vera, ég meina, það ekkert að mér, láttu mig vera, þá bara ekki láta hann vera. Ekki snúa baki við viðkomandi og segja, já, ok, það allt í lagi, við skulum bara ekkert skipta okkur af, en ég skipti mér ekkert af þessum einstaklingi meira, hún vill ekkert með mig hafa. Það ekki svo. Viðkomandi líður illa og því oftar sem við sendum brosið og sýnum umhyggju, hringjum, komum, þá endar það með því að allt í einu, þá stóllinn við hliðina á okkur ekki lengur auður. Við sýndum hvatningu, við tókum utan viðkomandi og við hjálpuðum honum að koma aftur í gleðina með okkur. Vegna þess að þetta samneyti sem við höfum hér, samskiptin okkar á félagslegum grunni og að nýta þau tól og tæki sem eru til staðar í samfélaginu að vera virk og vera saman, það stórkostleg vörn gegn þeirri ógn sem ofbeldið Og það líka vörn gegn því að loka sig af án þess að vilja tjá sig og án þess að segja frá því ef við erum að lenda í erfiðleikum og hræðilegum uppákomum. Það hlutverk okkar allra, fjölskyldna, stofnana, fagaðila og samfélagsins í heild að tryggja að enginn þurfa að lifa síðustu æviárin einangraður í skugga ofbeldis. Ég hef í mörg ár barist fyrir því að stofna verði einmitt embætti hagsmunafulltrúa aldraðra. Sem ráðherra í ríkisstjórn get ég loks tryggt að svo verði og hagsmunafulltrúinn, hann verður málsvari þeirra sem standa höllum fæti, hann leiðbeinir þeim réttindi þeirra og hefur frumkvæði að því að fylgjast með högum eldra fólks og koma í veg fyrir félagslega einangrun. Þetta embætti mun skipta sköpum þegar eldri borgarar þurfa á stuðningi að halda en veit ekki hvert á að leita. Öldruðum mun fjölga á komandi árum og því það rík ábyrgð okkar allra að berjast gegn ofbeldi þeirra garð með öllum tiltækum ráðum. Aðeins þannig þá komum við í veg fyrir það það verði að enn alvarlegra samfélagsmeini. Þegar við erum að ganga inn í loka æviskeiði okkar þá eigum við skilyrðislausan rétt á áhyggjulausu ævikvöldi. En því miður þá búa allt of margir í skugga ofbeldis. Þessu verðum við ekki einungis að breyta, heldur ætlum við að breyta því. Þess vegna skiptir öllu máli þegar við erum að fá þá vakningu núna í andlitið hversu umfangsmikið og hversu ógnarlega umfangsmikið
raunverulega ofbeldið gagnvart eldra fólki. Mér langar svona í lokin aðeins að nefna annað sem við höfum ekki talað og það virðist vera líka mjög svona viðkvæmt eins og allt annað sem helst má ekki tala en ég ætla að gera það. Það er nauðung. Það er nauðung. Þar sem að eldri borgari, fullorðinn einstaklingur, fer inn á hjúkrunarheimili eða fer á stofnun eða eitthvað svoleiðis, einhverja fær þjónustu, þá það bara alls ekki undantekningarlaust að hann sé beittur nauðung. Hvernig nauðung til dæmis? Get ég nefnt dæmi? Já. Ég skal bara segja pappa minn. Pappi minn sem hafði aldrei nokkuð tíma pissað á sig. Það hafði aldrei komið neitt fyrir hjá pappa mínum. Hann var ekki fyrr kominn inn á hjúkrunarheimili, heldur að afgangurinn af hans reisna því hann var að byrja með heilabilun, var svipt af honum með því að skella á hann bleiu. Hann var ekki lengur í fötum, hann var í náttbuxum og bleiu. Því líkt og annað eins. En áfram veginn því miður þá verð ég að fara frá okkur, ég hefði viljað vera með ykkur hér í allan dag. En mér ekki til setuna boðið, ég á að mæta í svokölluðu sprettlokk í ráðuneytinu mínu. Þar sem að stór hluti af verkefnunum sem við erum að vinna snýr einmitt að bættum aðbúnaði og hag eldra fólks. Og fyrir ykkur sem ekki hafi áttað ykkur á því, þá náttúrulega hef ég barist eins og ljón fyrir réttindum og betra lífi þeirra sem að þurfa á því að halda að utan þá séu tekið í þessu samfélagi. Og ég ekkert að baki dottinn hvað það varðar og mun halda áfram, já, alveg fyrir utan það. Eftir nokkra mánuði þá verð ég löggilt og það eins gott ég verði búin að koma þessu öllu saman í almennilegt horf. En að lokum bara gangi ykkur vel í dag og takk fyrir þetta frábæra framtak. Ofbeldi ógn, svo ekki verður á móti mælt, bara áfram veginn. Við eigum eftir að útrýma þessu ofbeldi, en við gerum það ekki, en við gerum það saman. Takk fyrir ykkur, takk fyrir mig. Takk fyrir kærlega, Inga Sæland, þó þetta sé ekki í þingsal, hæstvirtur ráðherra. Og næsti ræðumaður var einu sinni líka ávarpaður sem hæstvirtur ráðherra, en núna verkefnastjóri afbrotavarna hjá ríkislögreglustjóra. Það Eygló Harðardóttir, gjörðu svo vel. Takk fyrir kærlega fyrir að bjóða mér að koma og fara í gegnum þau verkefni sem meðal annars á mínu borði hjá ríkislögreglustjóra. Ég að starfa sem verkefnastjóri afbrotavarna og það felst í því að ég að sinna þá samhæfingu, forvarna og fræðslu með þá lögregluembættunum og fjölmörgum öðrum samstarfsaðilum. Íti ég bara hérna á varðandi glærunar. Ok, þakka fyrir. En það sem ég ætlaði þá hér að fjalla sérstaklega þá ofbeldi gegn öldruðu fólki og það sem ráðherra kom hér inn á þessi staðreynd að niðurstöður allan þeirra vinnu sem við fari í segir að hér séum að ræða dulinn veruleika í íslensku samfélagi. Þannig að markmið mitt hér þá að fara í gegnum og varpa ljósi þá á umfangi eðli ofbeldis gegn öldruðu fólki. Fylgja hér eftir aftur upp á það sem þegar búið að koma fram hér á undan. Aðeins að skoða hvernig þá íslenska staðan í alþjóðlegu samhengi og svo líka aðeins lyfta raun hvert þá hlutverk lögreglunnar og samstarfsaðila þegar kemur að vernd og forvörnum vegna þessa. Og í raun og veru nálgast þá þetta viðfangsefni og ofbeldi gegn öldruðu fólki sem ekki bara löggæslumál heldur þetta lýðheilsumál. Þannig að ég sérstaklega ánægð að sjá hér landlækni því að ég held að það sé mjög mikilvægt að þegar við erum að vinna afbrotavarnum að við séum að vinna þær út frá lýðheilsu. En hér aðeins bara líka til þess að við byrjum á því að horfa á heildarmyndina að þá það þannig að alveg eins og við gerum okkur ágætlega grein fyrir það að vandinn þegar kemur ofbeldi í samfélaginu nær yfir alla aldurshópa. Þannig að það engin undanskilin.
Þannig að það kannski að við vorum að ætla það að það vera orðin 67 ára, eins og segir málefni aldraðra, þar með væri þú undanskilin því að sæta ofbeldi svolítið mjög langt frá raunveruleikunum. Þannig að þetta hér niðurstöður úr þolendakönnun lögreglunar sem við vinnum ríkislögreglustjóri og lögreglustjórinn á höfuðborgarsvæðinu árlega. Held ég eina könnunar á landinu sem gerum þessum hætti þar sem við erum annars vegar að spyrja bara upplifun fólks og öryggi, þjónustu lögreglunar, en líka síðan hvaða megin afbrot fólk hefur orðið fyrir á árinu. Þannig að þetta svör það núna 24, þar sem hefur að spyrja bara þetta ár. Þannig að þetta ekki uppsafnað eins og við sjáum oft í það sem við erum að spyrja alla ævina, heldur þetta bara úrtækið varstu fyrir þessu. Og þannig að þið sjáu þá töluna hér. Vandinn nær þá einmitt yfir alla aldurshópa. Í þessari könnun erum við að spyrja hins vegar 18 ára eldri, en síðan hefur við verið að vinna með íslenskum æskulýðsrannsóknum upp á að ná betur utan þá sem eru undir 18 ára. En varðandi þetta bara að við séum sammála skilgreininguna, við erum ennþá með í lögum að aldraður einstaklingur sé 67 ára eldri, en við sjáum víða erlendis að þá er verið að tala 65 eða 60 ára. Og síðan þarna skilgreining Alþjóðaheilbrigðisstofnunar þegar talar ofbeldi gegn öldruðu fólki eða elder abuse eins og þeir eru að tala að þá þetta þýðingin sem kom fram í skýrslu greiningardeildar ríkislögreglustjóra að einstakur endurtekin verknaður eða skortur og inngripi innan sambands þar sem vænst traust sem veldur skaða eða óþægindum fyrir aldraðan einstakling. Og hér erum við líka aðeins búin að, þannig ég ætla að koma aftur með mína glæri hérna, varðandi skilgreininguna eða birtingarmyndinni á ofbeldi. Þannig að líkamlegt, barsmíðar, það getur líka verið lyfjamisnotkun, andlegt, hótanir, niðurlæging, einangrun, fjárhagslegt, misnotkun, fjármuna, þvinganir. Mikilvægt að ræða vanrækslu, hún getur verið skaðleg, skortur og umönnun, næringu, hreinlæti, en líka bara mismunun og við vitum að það geta verið breytur hjá einstaklingi sem geta gert að verkum að viðkomandi í viðkvæmri stöðu og það eru meiri líkur á því að viðkomandi verði fyrir ofbeldi. Það sem við erum að sjá líka núna og kannski var ekki listað í þessu gögnum en ég vildi taka hér sérstaklega fram það að við erum að sjá notkun á tækni stafræna koma fram í nánast öllum þeim málum sem koma upp hjá okkur. Líf okkar í símanum, en við erum líka að sjá þegar kemur að þessu hvernig það verið að nota tækni til að brjóta á fólki, alveg eins og Bogi til þess nefndi hér, bara í frásögninni af formanni Centerflokksins í Svíþjóð. Þannig að hér erum við að mannréttindabrot, en þetta líka lýðheilsuvandi. Og þá þetta það nýjasta sem ég fann hjá Alþjóðaheilbrigðisstofnuninni, og ég mér fannst þetta var eiginlega meira en það sem hafði komið fram fyrr hjá þeim, að þá segja þarna, þeir að vísa í þessa sömu könnun og við fjöllum í skýrslu greiningardeildar ríkislögreglustjóra, einn af hverjum 6 yfir 60 ára verður fyrir ofbeldi. Það er 15,7% sem kom fram í þessari rannsókn. Það hins vegar vísa til þess að það er mjög misvísandi raunar, ef þú skoðar rannsóknir upp á hvert hlutfallið Það það sem líka slær mann svolítið í nýjustu gögnunum að þurfa að tala hversu hátt hlutfall af starfsfólki á stofnunum sem að sinna öldruðum viðurkennir að hafa beitt ofbeldi eða orðið vitni að ofbeldi. Og það sem líka gerðist þarna í COVID það að við náttúrulega höfðum mjög mikla áhyggjur af öldruðu fólki, þau einangruðust mjög oft inn á hjúkrunarheimilunum. Þannig að hér bendaðum að þetta eru tölur á heimsvísu, ég er ekki með íslensk gögn, en þarna þetta verið að tala bara að þau eru með vísbendingar þetta hátt hlutfall að ofbeldi hafi aukist í COVID. Og síðan það sem ráðherra kom hér líka inn á það eftir því sem þjóðin eldist, hærra hlutfall af öldrum verður af þjóðinni, þá er aukin hætta á ofbeldi. Ég ætla líka að fá að nefna hérna þessa rannsókn Sigrún Ingvars frá 2007. Þetta var mikið frumkvöðlastarf sem hún fór í með þessari rannsókn sinni og þetta eru tölur eins og við sjáum þar sem þetta ekki kannski alveg jafn há hlutfall og við vorum að sjá þarna í húttölunum en þetta verulega hátt þar sem hún kemur fram með starfsfólk félagslega heimaþjónustu. Þannig að 57% höfðu vart til vanrækslu, 20% höfðu grun ofbeldi gegn notendur þjónustunnar, að þau komin á heimil hjá fólki,
44% starfsfólki heima og þjónustu greindi frá slíku tilvikum, en það sem sló okkur sérstaklega það hversu margir af þeim sem voru sem spurðir töldu að það að tilkynna myndi ekki skila neinu, myndi ekki breyta neinu. Og það í mínum huga bara óásættanlegt, að það sé tilfinning þessa lykilstarfsfólks, að það tilkynna leiði ekki til neinna breytinga. En hér eru þá gögn úr löge, málaskrá lögreglunar, þannig að hér frá 2015 til 2024, það tímabil sem við tökum út skýrsluna, og þá eru að sjá að þetta eru 67 ára eldri og þetta eru öll ofbeldisbrot sem eru tilkynnt til lögreglu. Og þannig að hér sjáum við að þetta eru kynjahlutföllin eru það sem frekar jöfn með kannski maður sér ofta áður, en þetta eru öll ofbeldisbrot. Þannig hér eru ekki bara að tala það sem við flokkum kannski sem kynbundið ofbeldi, heimilisofbeldi eða kynferðisbrot, heldur raunar það sem flokkast undir líkamsárásir. Og undir okkar skilgreiningu líka varðandi heimilisofbeldi að þá erum við ekki bara að tala líkamlegt ofbeldi. Það eru margir brotaflokkar sem geta fallið undir skilgreiningun okkar hérna þegar kemur að heimilisofbeldi. Og það sem hér sjáum við hlutfallið 67 ára af öllum ofbeldisbrotum. Og þá sjáum náttúrulega það að talan tiltölulega lág. Við erum svona einhvern veginn í kringum 2–3%, en við erum aðeins 2019 að þá erum við að þegar kemur að leggjum saman hann kynin, þá erum við kannski 3–5–6% af heildarbrotunum sem eru 67 ára eldri. Mér þótti einmitt út frá þessu sem kemur fram í gögnum HÚ, þá horfi ég aðeins þannig á 2020 og 2021 varðandi það að við sjáum lækkunna í hlutfallinu þar, en síðan þá erum við að sjá fjölgun í tilkynningum mála og það mjög áhugavert núna, við erum komin fram í október, þannig að þá ennþá eftir að bætast við, þannig að við erum að sjá fleiri tilkynningar sem eru að koma til okkar. Ég vil hins að taka fram einmitt, bara út frá fyrirsögnum sem ég er að tala það, að við viljum ekki bara tala og flagga því, og mikilvægt að hafa í huga, þó að fjölgi tilkynning til okkar, þá það oft árangur að vinna okkar, vegna þess að við erum að hvetja til þess að sé tilkynnt. Þannig að þessin svo mikilvægt að við séum annars vegar að horfa þá sem hvað tilkynnt, hvað sem mikið að gera í kerfinu, en síðan hitt það, að vera með svona tíðnirannsóknir það að spurja hana meðal almennings, bara hver umfang vandans, þannig að bera það saman. Þannig að við viljum fækka eða draga úr ofbeldi en fjölga tilkynningum. Þannig að þetta síðan var í COVID, þá var með skipað aðgerðateymi vegna heimilisofbeldis og ofbeldis gegn börnum. Og við með Hjördís kemur og mun hafa frá neðalínu og mun meðal segja frá einni afurðin þar. En ég var fengin og bara var mjög þakklátt fyrir það að vera treystur að sitja í þessu aðgerðateymi ásamt ríkislögreglustjóra. Og eitt af því sem við okkur var falið að gera, við áttum huga sérstaklega viðkvæmum hópum. Og þannig og þar meðal var það að við lögðum til við ráðherra að greiningardeild ríkislögreglustjóra myndi vinna skýrslu ofbeldi gegn öldruðu fólki, því við vorum ekki að finna neitt. Við vorum ekki að finna nein gögn, við vorum ekki að finna fræðslefni annað upp á það hvað nákvæmlega ætti að gera. Og niðurstaðan þar þetta að við bara litlar upplýsingar, fáa tilkynningar og vandinn væri ósýnilegur, hann væri falinn hjá okkur. En það sem þeir sáu þá allan þegar þeir voru að skoða rannsóknir erlendis það að algengasta formið væri þá andlegt ofbeldi, fjárhagslegt ofbeldi og vanræksla, og síðan aftur að gerendurnir eru oft ættingjar, makar eða umönnunaraðilar sem eru að sinna þjónustu við aldraða. Og það sem líka þessum helstu áhættuþætti, bara samkvæmt bæði þá raunar þarna náttúrulega vorum við að byggja á gögnum frá HÚ en líka öðrum rannsóknum hjá hana ríkislögreglustjóra, að þolandi það getur þetta heilsuleysi, að eiga við heilsuvanda að stríða þegar þú eldist, það fötlun, fátækt, einangrun, að geta brotið á fólki af því það einangrað, en gerandi sem við þurfum að hafa hann í huga, það fíkn, það geðrænt vandamál, það fjárhagslega, og það sem ég þótti líka mjög áhugavert að sjá, og við erum að sjá tel ég líka eitthvað liti okkar að málum, það að þegar gerandi háður þolanda fjármagn eða húsnæði eða annað. Þannig að þau eru fjárhagslega ósjálfstæð gagnvart þolanda. Og síðan þá aldursfordómar og menningarleg viðhorf geta hugsanlega aukið áhættuna. Þannig að við bara sjáum ekki það. Við lítum ekki á þennan fólk 67 ára að þau séu áhættu.
þannig að þá það ennþá einangrara og ennþá erfiðara að stíga fram. En líka síðan, það sem við náttúrulega þekkjum, að það hefur orðið veruleg viðhorfsbreyting á milli kynslóða. Þannig að eins og þegar ég að koma með erindi almennt og að ræða við eldra fólk versus yngra fólk, þá finn ég alveg að það munur. Og það hefur raunar jafnvel skilgreiningar eða hegðun sem kannski eldri kynslóð bjuggu við, eitthvað í dag sem við höfum sagt ólöglegt, við erum að fylgja eftir og við tölum sem ofbeldi. Þannig að þessin svo mikilvægt að fjalla líka birtingarmyndirnar, þannig að máta fólk inn í aðstæðunar hvað við erum að tala um. Það sem ég vil líka aðeins lyfta hér að ráðherra farin, en það var frábært að sjá það að Tryggingastofnun fór núna og vann sérstaklega skýrslu aðstæður fólks með örorku og sérstaklega konur. Og þá kom í þessari skýrslu fram að margar konur með örorku hafa orðið fyrir ofbeldi snemma á ævinni og þannig að þú með svona uppsöfnun áföllum yfir ævina. Og þetta getur síðan leitt til aukinni viðkvæmni. Þau eru í verri stöðu og útsettara mögulega á efri árum. Það getur líka verið þannig að talandi það, að því við erum að tala um það séu nákomnir. Þannig að mögulega geta hafa verið erfiðar aðstæður þegar börn alast upp við og síðan eru þau komin í umönnunarhlutverk gagnvart á sínum foreldrum, þannig að það svissast á hlutverkin. Þannig að þetta eitthvað sem ég held að ættum að hafa í huga og ég vona sannarlega að því að þessi rannsókn, en ég hef ekki séð svona gögn áður, að sama verði gert gagnvart eldra fólki, að Tryggingastofnun taki sambærilsskref og vinni svona úttekt gagnvart eldra fólki líka. En það sem ég ætla líka bara aðeins að fá að hlaupa hratt yfir hvert hlutverk okkar hjá lögreglunni, en líka hversu miklu máli skiptir varðandi samstarfsaðila. Ég sé að ég aðeins farin að gjóa augunni á mig varðandi tíma, ok, hann hristi höfuðið. Gott. Þá að fyrir hvað 2000 og ætla að vera 2010-11 þá var farið á stað með tilraunaverkefni á Suðurnesjunum. Núverandi ríkislögreglustjóri var þá lögreglustjórinn á Suðurnesjum, þar sem breyttu verklagi lögreglunnar þegar koma heimilisofbeldismálum. Hún síðan tekur við þessi lögreglustjórinn hér á höfuðborgarsvæðinu og síðan í framhaldinu þetta verklag hefur það verið innleyst á landsvísu. Og það einfaldlega bara endurspegla það að þetta ekki verkefni bara lögreglu, heldur við munum ekki geta tekist á við þetta verkefni öðruvísi en það að vinna með öðrum. Þannig að það sem var breytt þarna það að tala það þegar það kemur tilkynning, það getur verið nákvæmlega sem heyrir eitthvað eða þú hefur áhyggjur af einhverju sem í gangi og þú hefur samband við 112 og síðan bara lögreglubíll sem sendur á staðinn. Og það þeirra síðan að meta, það ekki raunar endilega að vera að tilkynna ofbeldi, heldur það þeirra þau koma á vettvang og það þarf ekki að vera heimili. Það getur verið bara út á götu, í bíl, á skemmtistað og svo framvegis, inn í búð, þar sem það lögreglan sem metur hvort að það sé grunur brotið eða ekki. Og við það virkjast heimilisofbeldisverklag lögreglunar. Þannig að þá kemur rannsakandi á vettvang, þá kölluð út félagsþjónustan og ef barn á staðnum þá kemur barnaverndarþjónustan. Og þá reynt að afla allra upplýsinga eins og hægt á vettvangi, safna gögnum þá, því að glugginn bara opinn í ákveðin tíma. Fólk í uppnámi, oft tilbúið til að kannski segja hluti, svo lokast glugginn. Og þetta, þannig að ramminn þarna það eins og ég nefndi, það milli skildra og tengdra. En við erum ekki undir þetta verklag, erum við ekki með óskild aðila eins og umönnunaraðila. Þannig að og það hafa alveg verið óskir og ábendingar það að við ættum hugsanlega að breyta þessu verklagi okkar þegar kæmi öldruðu fólki eða fólki með fötlun, en við teljum einfaldlega þá að það þurfum við að fá skýrari ramma og betri lagastóð undir það sem við erum að gera. Ég vil líka nefna það sem hefur verið að gerast núna bara undanförnu, myndi ég segja kannski 2-3 árum í heilbrigðisþjónustunni. Það bara magnað að fylgjast núna með heilbrigðiskerfinu, hvað að stíga fast inn í að bæta þjónustu vegna ofbeldis. Þannig að þau kalla þetta HOF-verklag þegar kemur að heimilisofbeldismálum. Þannig að það komið sérstakt teymi núna við bráðamóttöku Landspítalans sem á að samræma þjónustu heilbrigðiskerfisins á landsvísu þegar kemur að heimilisofbeldi. Og þau fylgja málum eftir, þau taka á móti, þau vinna með öllum heilbrigðisstofnunum. Þau eru að tryggja það að þolendur fái aðgang að réttargæslumanni, aðgang að áfallateyminu, hjálpa okkur að leita áverkavotturum þegar kemur síðan á meðferð mála, bjóða að fá lögreglu á staðinn. En það sem ég vonast til þess að
að núverandi ráðherra breyti, því að fyrir ráðherra hafa svo sannarlega ekki staðið sig þar, að tryggja skýra löggjöf þjónustu vegna ofbeldis. Við erum ekki með þess áttar löggjöf á Íslandi. Þannig að það sem við höfum þá gert eins og í heimilisofbeldisverklaginu í samvinnu við sveitarfélögin, það hefur verið vegna samstarfsvilja sveitarstjórnarmanna. Vegna þess að þeir hafa tekið ákvörðun að gera þetta, að vera með bakvaktir með þessum hætti, að mæta á vettvang með okkur, en ekki vegna þess að það sé endilega lagaskylda á þeim varðandi þetta. Þannig að við þurfum að tryggja upplýsingamiðlun og svo þurfum við að tryggja þverfaglega samvinnu vegna þjónustu við þolendur, gerendur og aðstandendur. Við þurfum að bæta eftirfylgni. Ég held að við séum orðin ágætt þokkalega í að bregðast við, en við erum ekki nógu góð í eftirfylgni og að koma í veg fyrir ítrekuð mál. Þurfum að bæta þar. Og þannig að málsmeðferð hjá öllum samstarfsaðilum, þar sem við metum að þolandi í verulegri hættu, þá verðum við að geta unnið saman án samþykkis þolanda. Vegna þess að þetta ekki, gerandinn ekki bara einhver, heldur það einhver sem fólki þykir vænt það sem elskar og treystir á eða býr með. Og þannig að þess vegna þurfum við að geta unnið saman, jafnvel að þó þolandi hafni því. Áhersla á þolanda með nálgun og skjót viðbrögð. Þannig að það aðeins bara upp á að renna það sem okkar tillögur að framtíðarsýn varðandi þetta. Það þarf að setja lög þjónustu og upplýsingamiðlun vegna ofbeldis. Við þurfum áfram að þróa samstarf og verkferla lögreglu, félagsþjónustu og heilbrigðisþjónustu. Ég horfi á framkvæmdastýru Kvennaathvarfsins og ég átt að bæta við, það skiptir mjög miklu máli að það sé gert í samstarfi við þau lykilfélagasamtök sem hafa svo sannarlega tryggt þjónustu áratuga saman þegar við vorum ekki að standa okkur og þurfum að gera betur, við vitum það. En líka síðan þetta sem var svona megin niðurstöðun í skýrslu greiningardeildarinnar það við þurfum að fara í vitundavakningu. Við þurfum að halda áfram að tala þetta, opna umræðuna. Þannig að það var mjög jákvætt að heyra bara umfjöllunni hjá RÚV í gærkvöldi. En við þurfum líka að fara í þessar rannsóknir, afla betri gagna og síðan bara halda áfram að berjast gegn aldursfordómum og vanmati og þörfum eldra fólks. Því þetta ekki verkefni lögreglunnar, heldur þetta verkefni okkar allra. Við munum ekki geta staðið að ofbeldi nema það við gerum þetta öll sem samfélag. Þannig að takk fyrir. Aðeins Eygló, ég ætla auðvitað það sem þú hélst þá erum ekkert mjög knapp á tíma og fyrst ætla ég að tilkynna það fyrir þau sem að fylgjast með á netinu að voru einhverjar truflanir en þær munu komnar í lag og í annan stað að þá, ég biðst afsökunar á röddinni, mér skilst að annarkvor maður í landinu sem eitthvað svona haustkveð, að þá er þetta tekið upp og það má horfa á þetta eftir á og upptakan að öllum líkindum alveg truflunarlaus. Mér langaði bara, Eygló, að spyrja þig tvennt í rauninni. Þú ert að tala viðhorfsbreytingu. Ég vil ekki kannski fá aðeins nánari útskýringu hjá þér varðandi þessa viðhorfsbreytingu sem þú varst að tala og eins nauðsyn þess sem þú komst inn á að vísu hér síðast það að það verði að tryggja löggjöf sem ekki hafi verið tryggð áður. Hvað það sem okkur skortir, hvaða lagaheimildir það sem okkur skortir, ef ég má gera svo djarfur, gjör svo vel, fyrirgefum. Takk fyrir. Svona myndi ég segja eiginlega bara, það hvað 2011-2012 sem Ísland undirritar samninga Evrópuráðsins gegn kynbundnu ofbeldi, svokallaður Istanbúl-samningur. Og það fól í sér mjög víðtækar skuldbindingar, varðandi það að gera breytingar á lögum og tryggja mun umfangsmeiri þjónustu þegar kemur að kynbundnu ofbeldi og þar undir heimilisofbeldi og kynferðisbrot. Og við höfum náttúrulega bara verið að vinna því að innleiða þennan samning líkt og aðrar Evrópuþjóðir sem hafa undirgengist þennan samning. Og það hefur þýtt þá að það hefur verið bara farið markviss inn í hegningarlögin, þannig að menn hafa verið að breyta þeim. Það hefur komið sérstakt heimilisofbeldisákvæði, það hafa verið gera breytingar á kynferðisbrotakaflanum, við höfum séð breytingar að það kemur inn svokallað samþykkisákvæði þegar kemur að kynferðisbrotum. En líka síðan það sem ég myndi bara segja það að mín tilfinning mjög sterk fyrir því að það mun minna umburðarlyndi fyrir ofbeldi í samfélaginu.
Þannig að samfélag bara að segja að hluti kannski sem voru ekki ræddir eða viðgengust eða við kannski okkur grunaði en við sögðum ekki neitt, það í dag að segja að þetta bara ekki í lagi. Og það þessi krafa það að við gerum betur. Og það sem ég nefndi varðandi sérstaklega varðandi þjónustu, að það var starfshópur starfandi undir í félagsmálaráðuneytinu sem skilaði tillögum það hvernig væri hægt að bregðast við ábendingum eftirlitsnefndar með Istanbúl-samningnum. Það svokölluð Grevejónefnd sem tekur út öll ríkin sem hafa undirritað þennan samning og þannig að þar eru tillögur sem sérstaklega snúa raunar að málefnasviði félagsmálaráðuneytisins. Að einhverju leyti fór hún aðeins út fyrir verksviðið og voru með ábendingar gagnvart dómsmálaráðuneytinu. En þar var verið að horfa til þess að nágrannaþjóðirnar eins og það sem við horfum mest Norðurlöndin hafa verið að setja inn að lögfesta þjónustuna. Þannig að ekki byggja af almennu orðalagi eins og við erum að gera í félagsþjónustulögunum, heldur raunverulega bara segja það að þetta lágmarksþjónusta sem þarf að tryggja í samræmi við þessar alþjóðlegu skuldbindingar. Þannig að þarna eru tillögur það hvernig eigi að gera það og þarna líka síðan kostnaðarmat á því hvað þessar tillögur hana kosta. Og ég vona svo sannarlega að því að hér kemur Jón Björn Hákonarson seinna í dag og er að fara að halda erindi að fyrir hönd sveitarfélagana, að sveitarfélagin hafa verið að taka á sig aukinn kostnað án þess kannski það hafi verið tekið til þess. Þannig að með því að það verði farið kannski að lögfesta þessa þjónustu, þá kannski getur maður vonast til þess að þau fá þá líka fjármagn í samræmi við það sem þau hafa verið að gera. Og líka það að tryggja þessa stöðlun, þannig að við séum ekki að sjá kannski hlutfallslega mun á milli tilkynninga á milli höfuðborgarsvæðisins og landsbyggðarinnar. Þannig að það er það sem ég og við erum að vonast eftir. En ekki hvað síst þetta sem ég var að nefna fór tilbaka það þetta að heimila okkur að miðla upplýsingum. Að það sé bara ekki þannig að þetta sé og í raun og ekki heimila, heldur skylda okkur til þess að snúa þessu við. Þannig að því það oft að hvíls oft þungt á starfsfólki að meta er hættan raunverulega ekki, má ég rjúfa trúnaðinn í staðinn fyrir að segja bara að þú átt að rjúfa trúnaðinn. Það skylda þín að gera þetta. Og þegar rauðu flöggin eru komin. Ég ekki að segja það að ég gera þetta í öllum tilvikum. Við höfum séð það í einstakar löndum þar sem að það alltaf kölluð til þess lögreglan þegar kemur kannski og kemur inn á neðamóttöku út af kynferðisbroti. Ég ekki að segja það. Ég að segja það að þegar við erum með reynslumikla starfsmenn sem hafa kannski áratuga reynslu af því að þjónusta fólk sem býr við ofbeldi, horfir á eftir skjólstæðingi, ganga út og hefur ágjörð mun ekki sjá viðkomandi aftur. Þá bara á skilyrðislaust, þá bara flagga og þá bara kalla saman þó jafnvel að brotaþoli sé að segja nei, hafi hafnað. Þannig að og síðan ekki bara það, við erum ekki bara að tala um það þurfi að miðla upplýsingum, að við sitjum síðan saman við sama borð. Í Bretlandi hefur þetta verklag verið kallað MARAC, en það talar um að þetta er fjölþætt samvinna aðila, þar sem sem dæmi að það gæti verið rannsakandi, það gæti verið hjúkrunarfræðingur, það gæti verið félagsráðgjafinn, það barnaverndarstarfsmaður á heimilinu og svo talsmaður, ef þolandi treystir sig sjálfur ekki að við sitja á borðið, þá talsmaður viðkomandi sem situr þá við borðið og vinnur öryggisáætlun. Það gæti verið fulltrúi kvennaathvarfsins eða einhver sem gæti þarna haldið sjónarmiðum að þá brotaþola á lofti. Og svo vinnum við saman úr þessu. Því að það getur tekið langa tíma fyrir réttarkerfið að fá dóm. Við vitum það líka að við dæmum fólk ekki varanlega í fangelsi. Og þannig að markmið okkar með þessu á að vera að stöðva ofbeldið. Það það sem fólk að biðja um. Því þetta ekki svo oft einhver. Þetta fólki þykir vænt það treystir. Þetta eru börn þeirra, þetta eru maka þeirra. Og þannig að þessin það sem við heyrum bara, fólk talar það bara, það vill fá að búa við aðstæður sem við flest hver teljum sjálfsagðar í öryggi. Þannig að það sem ég ætlaði kannski fyrst, ég hafði auka tíma, þess ég ætlaði kannski fá að nefna það, við erum mögulega sem við gæti verið samstarfsverkefni, Hjördís þannig kannski að samþykkja í framhaldinu það, við höfum
átt alveg frábær samstarf við Neyðarlínuna og bara þannig að ef það er eitthvað sem ég ætla að muna á eftir daginn þá er það 112, 112.is. En við hefum verið að vinna svona plaggöt og þá myndi náttúrulega ekki líta svona nákvæmlega út fyrir eldra fólk, en þetta er eitthvað sem við höfum verið að dreifa í skóla og eru núna að fara að dreifa út af heimilisofbeldi fyrir börn í skóla og aðra vinnustaði barna, eða þar sem börn koma saman. Og gæti verið eitthvað sem væri kannski aðgengilegt inn á hjúkrunarheimilum fyrir starfsfólki þar eða inn á félag eldri borgara og það sem væri verið að huga að bara hvað á að gera þegar það vaknar grunur heimilisofbeldi, hvar þú getur leita upplýsinga. Þannig ég fæ svona, þetta eru svona, þetta er í raun og veru basic, það sem við erum að reyna bara skilaboðin séu hér bara muna 112. Ef þú ert í vafa, þá er 112 og hringdu í 112. Og fara ekkert að skamma mig fyrir það að ég sé að hvetja þess að fleiri hringi ykkur eða þá kíkja inn á ofbeldisskáttina eða fólk treystir sér ekki til að hringja. Þannig að það er svona, ég vona að þetta svari þessum spurningum. Takk fyrir. Takk kærlega, Eygló. Og hún var að vísa til Neyðarlínunnar 112 og næsti ræðumaður er einmitt Hjördís Garðarsdóttir sem er mannauðs- og fræðslufulltrúi Neyðarlínunnar. Hjördís, gjörðu svo vel. Mér finnst það mjög áhugavert því að ég byrja yfirleitt alltaf þegar ég er spurð þá vil ég alltaf spyrja mig að tölfræði og ég vísa alltaf á Eygló. Þannig að það er gott að vera í svona nánu sambandi með þetta. En í fyrsta lagi vil ég náttúrulega bara byrja að fá að þakka kærlega fyrir að fá að vera með ykkur í dag. Við erum að ræða málefni sem er viðkvæmt en ofboðslega mikilvægt. Markmið fyrirlestur míns í dag er að skilgreina hvað ofbeldi er, hvaða mismunandi birtingamyndir eru og fara aðeins yfir hvernig við getum brugðist við. Bæði ef við grunum að einhver annar sé beittur ofbeldi, en svo auðvitað líka ef einhver þolandi er hér að hlusta. Ég starfa hjá Neyðarlínunni sem mannauðs- og fræðslufulltrúi og hef starfað lengi. Og í gegnum árin hef ég því miður kynnst mörgum sögum fólks sem hefur þurft að leita hjálpar okkar vegna ofbeldis. Þær sögum minna okkur á hvers vegna er mikilvægt að við tökum þetta alvarlega en hversu líka mikilvægt er að við séum meðvituð. Að við séum meðvituð á hverjum degi alltaf innan annað fólk og tilbúin að bregðast við. Allur minn fyrirlestur í dag er byggður á hinni svokölluðu ofbeldisgátt og að því að Eygló var að segja frá þessu verkefni sem var farið af stað með í COVID og þá er niðurstaða ein af svona afurðum þessu verkefnis er ofbeldisgáttin. Þar höfum við sett inn gífurlegt magn upplýsinga þar sem við erum að skilgreina ofbeldi, við erum að fara yfir svona birtingamyndir en líka úrræði. Hvaða úrræði standa fólki til boða, hvaða upplýsingar getum við leitað og hvert getum við sjálf farið og hvert getum við vísað öðrum. Ég kom hérna í morgun svona korter yfir 9, var tímanlega og átti hér samtal við hellingafólki sem hér er í salnum. Bara á þeim 45 mínútum sem var hér áður en að málþingi byrjaði held ég að flest allir sem ég hafi talað við hafi sagt mér sögur af einhverjum í þeirra nær umhverfi eldra fólki sem hefur eða er að verða fyrir ofbeldi. Og meira kom til mín einn einstaklingur hér inni sem er að verða fyrir ofbeldi. Þannig að þetta er ótrúlega mikilvægt málefni og mikilvægt að við séum tilbúin að taka þetta samtal á hverjum degi. Er ég er hún hætt að, nei, hvert er ég að fara? En hvað er ofbeldi? Ofbeldi er athöfn þar sem að einn einstaklingur beitir annan skaða, niðurlægingu eða stjórn, hvort heldur sem er viljandi eða vanrækslu. Það getur tekið á sig ótrúlega marga myndir eins og við ætlum að koma inn á hérna á eftir og svo sem búið að koma inn á hér áður í dag.
Þetta getur verið eitthvað sýnilegt eins og barsmíðanir eða hótanir, en líka ósýnilegir hlutir eins og gagnrýni, stjórn eða niðurlæging. En í grunninn snýst ofbeldi alltaf vald. Það að einn einstaklingur taki sér vald yfir öðrum með að svipta hann sjálfræði, öryggi eða virðingu. Hér í morgun hefur oft verið rætt þessar mismunandi tegundir sem við erum að tala Ég með 5 og Sigurður talaði 6 og í raun og veru erum við að tala miklu fleiri. En ég ætla allavega að svona fókusera þarna og ég var reyndar ótrúlega glöð að heyra ráðherra tala nauðung, því að nauðung eitthvað sem ég held að við tölum allt og lítið og held ég birtingamynd úrræðaleysis. En líkamlega ofbeldi fyrst. Það líklegast það hugtak sem við flest tengjum við ofbeldi. Það getur verið allt frá því að ýta í einhvern til þess að berja einhvern. Það ótrúlega fjölbreytt, þetta líkamlega ofbeldi og við samt sjáum oft fyrir okkur fólk sem mikið slasað. En það alls ekki þannig. Líkamlegt ofbeldi getur líka verið til í hinu litla. Andlega ofbeldi hins vegar miklu algengara en margir gera sig grein fyrir. Þar erum við að tala stöðuga gagnrýni, niðurlægingu, háð eða stjórn. Þegar fólk farið að taka sér það vald að ákveða hvern einhver hittir og hvernig okkur líður og jafnvel að láta okkur líða á hverjum degi eins og við séum byrði. Andlegt ofbeldi grefur undan sjálfstrausti og getur haft og hefur oft jafn djúp eða jafnvel dýpri áhrif eins og það líkamlega. Fjárhagslega ofbeldið mjög algengt þegar kemur að eldra fólki. Það getur verið að einhver verður sér út umboð til aðgangs að bankareikningum til dæmis, þrýstir á einstaklinga að gefa pening, notar blekkingu til að fá þá fjármuni. Síðast í gær sáum við frétt mann sem þurfti að svipta fjárræði þar sem aðrir voru farin að notfæra sér veikindi viðkomandi. Þetta allt of algengt. Kynferðislegt ofbeldi einn af þessum hlutum sem að fólk hváir oft við þegar við erum að tala eldra fólk. En staðreyndin að kynferðislegt ofbeldi líka vandamál hjá eldra fólki og við þurfum að vera tilbúin að taka þá umræðu líka. Það kynferðislegt ofbeldi, bara svo það sé sagt, felur í sér alla kynferðislega hegðun sem ekki innifelur samþykki. Það bara þannig. Og svo erum við þá með vanræksluna sem aftur líka tegund sem við sjáum oft þegar kemur að eldra fólki. Það ekki verið að sinna hreinlæti þeirra, næringu, félagslegum þörfum eða heilsu. En svo erum við líka að sjá þessar nýju birtingamyndir. Það netið. Eldra fólk að fá símtöl, tölvupósta og skilaboð frá fólki sem þykist vera vinur þeirra, þykist vera ástfangin. Ástarsvikin, þar sem viðkomandi blekktur til að senda pening eða persónulegar upplýsingar. Og ég veit að hún Brynja María frá Landsbankanum hérna að koma og tala á eftir. Ég get ekki mælt meira með hennar fyrirlestri. Ég hef heyrt hana tala áður og það bara, þú veist, ef það einhver sem ekki hefur heyrt hennar fyrirlestur allavega einu sinni, þá bara hvet ég ykkur endilega til að hlusta vel og lengi hérna á eftir. Þetta bara, þið fáið eiginlega ekki betri upplýsingar fjárhagslegt ofbeldi en það. En við erum ekki að tala bara fjárhagslegt, það að segja að þetta ekki bara fjársvikin. Þetta brot sem byggir á blekkingu, valdi og niðurlægingu. Og það sem svo sorglegt við eins og fjársvikin á netinu og reynda fjárhagslegt ofbeldi almennt. Við erum að tala hóp sem hefur ákveðna upphæð. Fólk komið á eftirlaun, það hætt að vinna. Það getur ekki bara rokið til og tekið 3 aukavaktir til að bæta sér upp tekjumissinn. Fólk jafnvel farið að missa heilsuna. Ef peningurinn farinn, þá peningurinn farinn. Það ekkert annað að gera. En eldra fólk í sérstakri stöðu þegar kemur á ofbeldi. Margir í þessum hóp
háðir öðrum daglega aðstoð eða aðstoð í daglegu lífi, skulum við kalla þetta, eða stuðning á einhvern hátt. Og það gerir það ofboðslega erfitt þegar kemur að því að tjá sig það ofbeldi sem fólk verður fyrir. Það búið að koma hérna inn á það áður að hérna fólk er félagsleg einangrun, getur aukið áhættuna. Fólk hefur skerta getu til að verja sig að leita hjálpar. Ofbeldi getur komið frá fjölskyldumeðlimum, umönnunaraðilum eða jafnvel vinum. Eldra fólk upplifir skömm og það á svo sem við alla þolendur ofbeldis. En að skömmin er ótrúlega mikil og skömmin er ótrúlega sterk í þögninni. Hún viðheldur þögninni. En hvað þá þegar við erum að tala að þetta einhver sem okkur þykir væntum? Börnin okkar sem við elskum og ölum upp og allt í einu uppgötvum að það eru bara ekkert rosalega gott fólk. Það er bara rosalega mikil skömm falin í því að ætla að fara að opna sig það við annað fólk. Það er því algengt að ofbeldi gegn eldra fólki sé falið, þagað yfir því eða jafnvel að viðkomandi telji sér trúum að þetta er eiginlega ekki þess virði að tala Ótti við að einangra sig frekar er ástæða fyrir því að fólk kvartar ekki yfir því ofbeldi sem það er að verða fyrir. En við þurfum að vera vakandi fyrir þeim merkjum sem eru í kringum okkur. Merkjum ofbeldi eru mjög lúmsk. Sérstaklega þegar við erum að fara tala merkin sem ekki þessi líkamlegu sár og skurðir, marblettur og annað slíkt. Það sem við sem samfélag þurfum að horfa á þessi breyting á samskiptum við sérstaklega fjölskyldu og vini. Fólk farið að einangra sig? Fólk farið að sýna hræðslu eða kvíðaeinkenni sem ekki hafa verið til staðar fyrr? Við þurfum auðvitað líka að vera vakandi fyrir þessu líkanlegu óútskýrðu merkjum. Jú, eldra fólki alveg hætt við að fá marbletti, en spurjum út í þá. Ekki hunsa merkin. Viðkomandi allt í einu með reikninga í vanskilum, en á alveg að eiga fyrir sínum daglegu rekstri? Spurjum út í það. Erum við að horfa á einstakling sem að ætti líklegast að vera komið með göngugrind, glerugu, heyrnartæki, en ekki komin með það? Og viðkomandi getur ekki útskýrt fyrir okkur af hverju. Viðkomandi að léttast mikið? Þyngdartap? Spurjum. Það ofboðslega mikilvægt að hafa í huga að mörg af þessum einkennum geta líka verið vegna sjúkdóma, lyfja eða fjárhags. En spurjum. Þannig komumst við lengra inn í samtalið. En hvernig eigum við að bregðast við? Númer 1, ofbeldi aldrei þolanda að kenna. Það eiga allir rétt á að fá hjálp. Og það eiga allir rétt á því að þurfa ekki að ganga í gegnum þetta einir. Það hægt að fá stuðning, leiðbeiningar og upplýsingar, hvort sem við viljum kæra eða einfaldlega bara fá ráð til þess að taka þessi næstu skref. Númer 1, við sem samfélag þurfum að vera tilbúin að hlusta af virðingu og án fordóma. Því það engin betri leið í því að fá fólk til að hætta að tala við okkur ef við svörum fordómafull. Þá ég að segja, nei, þetta getur nú ekki verið svo slæmt. Nei, ertu nú viss að þetta sé rétt. Nei, ég myndi nú aldrei trúa þessu upp á börnin þín að þau gerðu svona. Af hverju ætti viðkomandi að tala við okkur aftur þegar við svörum svona? Við þurfum að spyrja opinna spurninga. Og Inga kom bara hæstvirtur ráðherra, svo við tökum það hérna, kom svo vel inn á þetta í morgun. Bara hvernig hefur það? Hvernig líður þér? Af hverju? Það ekki okkar að rannsaka eða sanna ofbeldi. Það okkar
að vekja athygli á þeim grun sem við höfum. Þetta stundum þannig og Eygló kom nú inn á barnaverndarmálin hérna í morgun og Sigurður ræddi einmitt líka að hérna við værum að horfa í kannski svona svipað. Það einmitt bara mjög skýr regla í barnaverndarmálunum. Sönnunarbyrðin liggur ekki í okkur, en skylda okkar að vekja athygli á því sem okkur grunar. Og það þurfum við alltaf að hafa í huga með þessi málefni líka. Það alltaf hægt að leita til neyðarlínunnar, bara svo það sé sagt. Og við fögnum öllum símtölum, Eygló, og við höfum alveg vísvitandi tekið þann pól í hæðina varandi neyðarlínu á Íslandi að við viljum að fólk hringi frekar en að sleppa því. Ef við erum í vafa, þá viljum við fá símtalið til okkar. En við vísum líka inn á heimasíðun okkar, ofbeldisskáttina. Þar erum við búin að taka saman þau úrræði sem standa fólki til boða. Held ég hafa nú verið með þetta hérna á næsta stað líka. Sést nú ekki brjálæðislega vel. En það hægt að svona sortera sig aðeins niður. Það eru filterar sem ég á höfuðborgarsvæðinu, ég á landsbyggðinni, þetta kynferðisofbeldi, þetta svona. Þannig að það hægt að flokka sig aðeins niður í það að finna rétta úrræði fyrir sig. En mér langar samt þó hérna sérstaklega að vekja athygli á til dæmis Bjarkarhlíð Reykjavík og Bjarmahlíð á Akureyri, þar sem eru þessar svona one-stop þjónustur, þar sem fólk getur komið inn og verið tengt við alla þá aðila sem þarf í ferlinu. En svo erum við líka bara með félagsþjónustur sveitarfélagana, við erum með heilsugæsluna, við erum með löggæsluna. Við þurfum að vera að horfa og leita til allra þeirra úrræða sem eru í boði og þeirra stofnana sem eru í boði. En það líka ofboðslega mikilvægt, og ég tek undir það hér, að öll samtök, stofnanir og annað slíkt sem vinna með eldra fólk séu með skýrt verklag það hvað á að gera ef uppvakna grunur. Bara félög eldri borgara, félagsþjónusturnar, af því það líka ofboðslega vont að setja starfsfólk, til dæmis félagsþjónusturnar, í þá stöðu að telja sig hafa orðið vitni á ofbeldi án þess að vita hvað að gera við þær upplýsingar. Þannig að skýrt verklag sem öllum ljóst hvar svo sem að eldra fólk kemur saman ætti að vera grunnurinn. Ég vil bara í fyrsta lagi fá þakka ykkur fyrir að koma hérna, en eins og ég segi, þetta viðkvæmt mál, en við ætlum ekki að láta það stoppa okkur. Því meira sem við tölum, þeim minni verði skömmin og þeim auðveldara verði fyrir okkur að hjálpa. Ofbeldi snýst ekki einstaka atburði. Það snýst samband, vald og virðingu. Við getum öll lagt okkar að mörkum að vera vakandi, að hlusta og grípa inn þegar á þarf að halda. Takk fyrir mig. Kærar þakkir, Hjördís. Margt merkilegt og áhugavert, nauðsynlegt sem hefur komið fram í þessum erindum sem við erum búin að heyra, og án efa eigum við eftir að fræðast miklu meira hér á eftir, en áður en að kemur að því að þá ætlum við að taka okkur kaffihlé og byrja aftur 20 mínútur yfir 11. Það verður smá hlé.
Nei, ég held þú sett með. Eru vantarlega hér og svo maður með þennan eða hvað? Þetta kannski sem maður ætti að spyrja hann sko, hvort að það kom ekki hér upp líka.
Góðir fundamenn, gjörðu svo vel að fá okkur sæti aftur. Við eigum þétta dagskrá framundan og höldum vel utan tíman og það hefur gengið býsna vel fram að þessu og við ætlum að hafa matarhlé klukkan 12:20 en eigum eftir að heyra nokkur erindi fram að því og fyrst ætlar að ávarpa fundinn María Heimisdóttir landlæknir. Já, komiði sæl, bæði þið sem eru hér í salnum og þið sem eru með okkur í streyminu. Kæru fundagestir og fundarstjóri, það er alveg sérstakur heiður að fá að vera hérna í dag til þess að ræða þetta málefni. Við vorum nú að spjalla aðeins við fundarstjórinn í hlénu og vorum sammála það að þetta er málefni sem að maður vill hálfpartinn veigra sér við að ræða. Þetta er svo alvarlegt og dapurlegt. En það eru akkurat þau málefni sem við þurfum að ræða. Það eru þessi alvarlegu, dapurlegu málefni sem að snert okkur öll. Og ég vil þakka Landssambandi eldri borgara alveg sérstaklega fyrir að standa fyrir umræðu og eiginlega vitundarvakningu þessi mál því að oft var þörf en nú er sannarlega nauðsyn. Eins og fram hefur komið að þá telur Alþjóðaheilbrigðisstofnunin að það bil 1 af hverjum 6 einstaklingum 60 ára og eldri verði fyrir ofbeldi af einhverju tagi. Og bara það segir okkur hversu gríðarlega stórt lýðheilsuvandamál ofbeldi gagnvart eldri borgurum er. 1 af hverjum 6. Og þetta er auðvitað margþætt hugtak, þetta er tegund ofbeldi sem á sér oft stað í aðstæðum þar sem við eigum að vera eins örugg eins og hugsast getur og líða eins vel eins og hugsast getur. Það er í örmum okkar nánustu og innan þá sem að við treystum best fyrir okkar innstu málum og líðan og tilfinningum. Og oft er það þannig að sá sem verður fyrir ofbeldinu er iðulega háður gerandanum á einn eða annan hátt og þetta getur verið að ræða afmarkað atvik eða endurtekið athæfi. Og eins og við höfum heyrt hérna áður að þá er þetta birtist ofbeldið í mörgum myndum, líkamlegt, kynferðislegt, fjárhagslegt, andlegt ofbeldi, vanræksla, niðurlæging, nauðung. Allt er þetta ofbeldi á einn eða annan hátt og ekki fyrir okkur að segja til að ein tegund sé léttvægari heldur en önnur. Og skortur og þjónustu fellur að sjálfsögðu þarna undir. Það er einn hluti af vanrækslunni, einn hluti af því að við getum orðið fyrir niðurlægingu eða upplifað okkur minna virði heldur en við sannarlega erum þegar að okkar grunnþörfum er ekki sinnt með ásættanlegum hætti. Og þess vegna er það þakkarvert að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur ötullega vakið athygli á ofbeldi gegn öldruðum sem alvarlegu lýðheilsuvandamáli sem gengur þvert á landamæri og ríki. Og staða mála er auðvitað alvarleg í dag en hún á eftir að versna að óbreyttu vegna hlutfallslegrar fjölgunar aldraðra umfram aðra samfélagshópa. En spá þessara góðu stofnunar, Alþjóðaheilbrigðismálastofnunarinnar, felur í sér að fjöldi þeirra eldri borgara sem að verða fyrir ofbeldi verði nálagt 320 milljónum árið 2050. Einmitt fyrst og fremst vegna fjölgunar í hópi eldri borgara. Hér á landi þá hefur embætti landlæknis fylgst með líðan og aðstæðum mismunandi hópa samfélagsins í gegnum rannsóknina Heilsa og líðan sem að framkvæmd af embættinu á 5 ára fresti og síðast haustið 2022 og við notum bæði þessa niðurstöðu mjög mikið og það nýtast í rauninni mjög mörgum öðrum eins og stjórnvöldum, háskólasamfélaginu og öðrum sem að koma að því að taka ákvarðanir sem að varða lýðheilsu og velferð landsmanna. Í síðustu könnun 2022 að þá voru þátttakendur spurðir hvort þeir hefðu orðið fyrir líkamlegu, kynferðislegu eða andlegu ofbeldi á undanförnum 12 mánuðum og hvort að slíkt ofbeldi hefði átt sér stað fyrir meira en ári síðan. Og þegar við horfum til þeirra sem eru 65 ára og eldri þá hefðu 1,8% orðið fyrir líkamlegu ofbeldi á síðustu 12 mánuðum og 1,1% hafði orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi á sama tíma. Hins vegar höfðu rúmlega
6% orðið fyrir andlegu ofbeldi á þessum tíma. Og við skulum hafa það í huga að reglan með svona kannanir, að svona þumalputtareglan er að yfirleitt er fólk svona frekar sparsamt á að svara játandi, þannig að þetta er líklega frekar vanmat heldur en hitt. Að þegar að við horfum til lengra tímabils, það er segja ofbeldi sem átti sér stað fyrir meira en 12 mánuðum, að þá hefðu 8,3% orðið fyrir líkamlegu ofbeldi og 6% fyrir kynferðislegu ofbeldi og þá hefðu 13% orðið fyrir andlegu ofbeldi fyrir meira en 12 mánuði. Þegar sömu spurningar voru lagðar fyrir yngri aldurshópa var hlutfallið nokkuð hærra, en það er mikilvægt að hafa í huga að aðstæður aldraðra eru oft á tíðum frábrugðnar þeim sem við sjáum í yngri hópunum og eldra fólk býr oft við einhvers konar heilsubrest, hvort sem hann er andlegur eða líkamlegur. Í mörgum tilvikum er það háð öðrum aðilum, hvað varðar ýmsa þjónustu og samskipti og jafnvel fjárhagslega afkomu. Og þegar við horfum til aðstæðna aldraðra eða eldri borgara þá þurfum við að taka til greina að það er að ræða þarna hóp sem að býr við sérstakar eða annars konar áskoranir en aðrir hópar. Og þess vegna er svo mikilvægt að þegar við tölum málefni eldri borgara, að við tölum það í samhengi við raun aðstæður hópsins sem eru stundum öðruvísi heldur en þegar við lítum til heildarinnar. Og þannig þurfum við að horfa til niðurstöðu kannur og ofbeldi gegn öldruðum á forsendum aldraðra og ekki endilega á forsendum samfélagsins í heild. Við þekkjum tiltekna einstaklingsbundna áhættuþætti meðal aldraðra sem geta auki líkur á að þessi hópur verði fyrir ofbeldi og þetta eru þættir eins og skert færni eða fötlun, slæm líkamleg eða andleg heilsa, skert vitræn geta og takmarkaðar tekjur. Í víðara samhengi þurfum við að horfa til þátta eins og aldursfordóma gagnvart eldra fólki. Og þannig að þetta eru býsna margir áhættuþættir og býsna margar sérstakar aðstæður sem að eldri borgarar búa við og við þurfum að taka tillit til. En á hinn bóginn þá vitum við líka af verndarandi þáttum og þeir eru einkum góður félagslegur stuðningur og sjálfstæði í daglegu lífi og sumar rannsóknir benda til þess að það að búa einn sé hreinlega verndandi þáttur fyrir því að verða fyrir ofbeldi og það er í rauninni mjög sláandi niðurstaða. Embætti landlæknis er eftirlitsaðili með veitingu heilbrigðisþjónustu hér á landi og hluti af því verkefni er eftirlit með hjúkrunarheimilum og í gegnum þetta eftirlit hefum við kynnst því að sumir íbúar þeirra upplifa óöryggi. Sumir telja sig þurfa að læsa að sér til þess að aðrir íbúar kom ekki inn til þeirra. Það eru þá íbúar sem eru illa áttaðir og eða með skertar hömlur. Og einnig hefur komið fram í úttektum embættisins á hjúkrunarheimilum að mönnun, eða réttar sagt skortur á hæfilegri mönnun, geti ógnað öryggi íbúa og þá er takmörkuð íslenskukunnátta starfsmanna auðvitað líka áhyggjuefni. En það skal einnig sagt að það er vandséð hvernig íslenskt heilbrigðiskerfi gæti hreinlega fungerað án aðkomu starfsmanna sem ekki hafa íslensku að móðurmáli. Við gefum út, embætti landlæknis gefur út viðmið mönnun á hjúkrunarheimilum. Þessi viðmið voru síðan gefin út árið 2015 og það er auðvitað ekki vafi á því að það leikur vafi á að endurskoða þau. Það breytist frá ári til árs samsetning íbúa á hjúkrunarheimilum og þar með þarfir þeirra fyrir margs konar þjónustu, þannig að það er mjög eðlilegt að endurskoða þessa mönnun með reglubundnum hætti. Fyrir utan þetta venjulega eftirlit með hjúkrunarheimilum að þá hefur embætti landlæknis borist tilkynningar nokkur atvik varða ofbeldi á hjúkrunarheimilum. Flest þessara mála varða ofbeldi sem íbúar verða fyrir af hendi annara íbúa. Eitt þessara mála leiddi til þess að gerða voru verklagsreglur varðandi ofbeldi á hjúkrunarheimilum og hafa þær verið kynntar stjórnendum hjúkrunarheimila. Og það er líka rétt að nefna það að við höfum fengið erindi frá stjórnendum hjúkrunarheimila þar sem að þau hafa áhyggjur af erfiðri hegðun íbúa og sérstaklega er áfengisneysla nefnd til sérstaklega. Þetta vil ég segja það að
fólk sem býr á hjúkrunarheimilum er náttúrulega upp til hópa bara fólk sem að býr heima hjá sér og ræður auðvitað bara sjálft hvað það er að gera heima hjá sér. En stundum er það þannig að heilsa fólks er með þeim hætti að alls ekki ætti að hafa áfengjum hönd, bara rétt eins og sumir sem að búa í venjulegu heimahúsi eða einhverju öðru heimahúsi ætti bara helst ekki að hafa áfengjum hönd. En þetta er flókið og erfitt og maður vill ekki, ég held að séum öll sammála um það að við ætlum ekki að fara að setja eldra fólki frekari reglur þeirra prívatlíf heldur en við setjum öðrum. En ég skil hins vegar alveg og ég held að við skiljum þetta öll að forsvarsmenn hjúkrunarheimila þeir velta því stundum fyrir sér hvort að þeir beri þá ábyrgð ef að eitthvað slæmt gerist undir áhrifum áfengis. En þetta er auðvitað eitthvað sem þarf að skoða miklu nánar og í þessu samhengi er rétt að taka það fram að þegar að málefni hjúkrunarheimila fluttu núna með síðustu ríkisstjórnarmyndun í desember 2024 fluttu frá heilbrigðisráðuneytinu til ráðuneytis félags og húsnæðismála að þá munum við þetta aðkoma landlæknisembættisins að eftirliti með starfsemi hjúkrunarheimila breytast og það er eitthvað sem við þurfum bæði við sem eru hjá embættinu og þau sem eru hjá Gæða- og eftirlitsstofnun velferðarmála. Við þurfum að gefa okkur góðan tíma til þess að fara yfir það hvað við getum hugsanlega unnið í sameiningu því ekki viljum við að eftirlitið og önnur velferðarmál íbúa hjúkrunarheimila falli niður en við þurfum bara svolítið að endurskipuleggja okkur. Nú, eins og ég nefndi áðan að þá gera alla framtíðarspár ráð fyrir því að hlutfall eldri borgara stækki árið 2050 verði 20% þjóðarinnar 67 ára eða eldri. Og það er því alveg ljóst að við þurfum að vinna dálítið rösklega að því 2050 er ekki mjög langt undan og við þurfum að vinna dálítið rösklega að því hvernig við ætlum að undirbúa hlutina þannig að samfélagið sé tilbúið til þess að takast á við þennan mikla fjölda og veita fólki almennilega þjónustu. Og eins og áður hefur komið fram að þá er slæm heilsa líkamleg og andleg sérstakur áhættu þáttur þegar að kemur að ofbeldi gegn öldruðum og þess vegna er mikils virði að vinna með eldri borgurum að því að bæta heilsu og líðan og efla þannig í rauninni forvarnir í þeirra hópi gagnvart því að verða fyrir ofbeldi. Við hjá embætti landlæknis vinnum einmitt að þessu verkefni í gegnum fyrirbæri sem er kallað heilsueflandi samfélag sem er heildræn nálgun í samstarfi við sveitarfélög, opinberar stofnanir og ýmis félagasamtök. Heilsa eins og þið þekkið er líkamleg, félagsleg og andleg vellíðan en ekki einungis það að vera laus við sjúkdóma og örorku. Og lýðheilsa sem er eitt okkar meginverkefna felur í sér markvissar aðgerðir hins opinbera og annarra sem miða því að bæta heilsu, líðan og lífsgæði þjóða og þjóðfélagsbrota. Í gegnum heilsueflandi samfélag þá vinnur embættið að því að auðvelda mismunandi samfélagshópum að taka skynsamlegar og góðar ákvarðanir varðandi eigin líkamlega og andlega heilsu og þess vegna gefum við út gátlista meðal annars fyrir sveitarfélög hvað þau geta gert til þess að forgangsraða í þágu lýðheilsu og í tilfelli þeirra sem eldri eru að þá hvetjum við til dæmis til þess að eldri borgurinn gefist kostur á fjölbreyttu félagsstarfi allan ársins hring, íbúar hafa margvísleg tækifæri til þess að gefa af sér og mynda tengsl njóta útivistar og svo framvegis. Og í heimaþjónustu ætti auðvitað að hvetja notendur markviss til reglulegra hreyfingar að því marki sem mögulegt er og þau séu upplýstur þá hvaða kostir henta best til hreyfingar. Nú við erum með annað verkefni sem heitir Lýðheilsuvaktin og það er verkfæri sem við notum til þess að fylgjast með heilsu, hegðun og líðan fullorðinna og þróun helstu áhættu þátta. Og þegar við spurðum 67 ára og eldri í fyrra árið 2024 út í velsæld, þá svöruðu 27% eldri borgara því að þau upplifðu mikla velsæld og þetta er miklu hærra hlutfall heldur en við sjáum bæði árið 2022 og þetta er miklu hærra hlutfall heldur en við sjáum hjá unga fólkinu sem er merkilegt. Og það virðist vera að eldri borgarar hér á Íslandi að þeim líði almennt betur eins og þeir tjá sig í okkar könnunum hjá embætti landlæknis heldur en yngri hópunum og almennt virðist líðan sjálfs, sem sagt líðanin eins og þú svarar sjálfur að þér líði, þá virðist hún batna eftir því sem líður á ævina
Og það auðvitað í takt við það að við lítum oft á seinni síðasta hluta ævinnar, kannski síðustu 30 árin sem þann tíma sem við uppskerum ávexti erfiðisins og erum vonandi búin að koma okkur í öruggt skjól. Börnin, ef þau eru að ræða, eru farin að heiman og komin farin að bera ábyrgð á sig sjálf og svo framvegis. Og þess vegna finnst mér það, þó við viljum auðvitað ekki að unga fólkinu okkar líði ekki nægilega vel, en þá verð ég að segja að ég gleðst yfir því að sjá að líðan batnar eftir því sem að líður á ævina. Og það auðvitað hluti af því að eiga áhyggjulaust ævikvöld, eins og við segjum stundum. En það samt áhyggjuefni enn og aftur að unga fólkinu okkar líði ekki betur vegna þess að eftir einhverja áratugi þá verða þau í þessum sal að velta fyrir sér sínum hagsmunum og hagsmunum foreldra sinna. Og þess vegna þurfum við, þegar við hugum að hag eldri borgara, að muna það að það byrjar strax í æsku. Að grundvöllurinn að farsælli öldrun byrjar að sumu leyti strax í æsku, eins og við heyrðum hérna áðan að þá eru líkur á því að lenda á örorku, tengdar til dæmis áföllum sem við höfum orðið á í æsku. Þannig að þetta ekki málefni sem við byrjum bara að gera og græja þegar að fólk verður 60. Þetta hluti af lífsferð okkar allra frá vöggu. Nú, í undirbúningi fyrir þetta málþing þá skoðaði ég dálítið hvaða gagnreynd og aðferðir og þekking til staðar til þess að draga úr ofbeldi gegn öldruðum, og því miður það þannig að þekking á slíkum úrræðum takmörkuð, kannski vegna þess að þetta hefur verið tabú. Þetta hefur ekki verið til umræðu og þar með eru bjargráðin kannski ekki jafn sterk eins og við hefðum vilja sjá. Þær aðgerðir sem að taldar eru vanlegastar falla kannski fyrst og fremst í 3 flokka, það að segja forvarnir, að til sé gott verklag þegar að ofbeldisaðstæður koma upp og það sé eftirlit með aðbúnaði og velsæld aldraðra. Við höfum lært hérna í dag áhættuþætti. Áhættuþættir þolenda, það að verða fyrir ofbeldi, fyrst og fremst að búa við lélega líkamlega eða andlega heilsu, búa við fátækt og búa við einangrun. Þess vegna þurfum við að beina okkar lýðheilsuaðgerðum, okkar forvörnum í þessa átt. En við þurfum líka að beina forvörnunum að gerendunum vegna þess að það sem virðist einkenna gerendur að þeir búi eða lifi við fíkn, annan geðheilbrigðisvanda eða séu fjárhagslega háðir þeim sem að verður fyrir ofbeldinu. Og þetta eru allt atriði, bæði áhættuþættir þolenda og gerenda sem við getum beitt forvarnar aðgerðum gegn, lýðheilsu aðferðum gegn. Og síðan það verklagið sem að var talið hér áðan, að til dæmis 112 og lögreglan hafa verið að vinna í því að búa til skýrt verklag, hvað eigum við að gera, bæði sem aðstandendur, sem vinir, sem heilbrigðisstarfsmenn, sem lögreglumenn og svo framvegis þegar við teljum okkur hafa grun ofbeldi. Og loks það eftirlitið, eins og ég nefndi hérna áðan, að það sé haft eftirlit með raun aðbúnaði aldrara eins og annarra hópa sem að þurfa að búa að einhverju leyti á forsendum annarra eins og fólk gerir á hjúkrunarheimilum. En einhvað síður, að þó að það sé ekki til kannski jafn mikið af viðurkenndum gagnreyndum úrræðum eins og við hefðum gjarnan viljað, að þá eigum við nú alls ekki láta það draga kraftin úr okkur við það að berjast í því að útrýma ofbeldi gegn öldruðum, og þvert á móti þá ætti þessi skortur á gagnreyndum úrræðum að svona blása okkur svolítið eld í brjóst og hvetja okkur til þess að gera enn betur. Eins og ég sagði, þá tölum við stundum að eiga öruggt ævikvöld. Það fallegt og við eigum öll að eiga öruggt og gott ævikvöld, og það auðvitað ábyrgð okkar allra að tryggja öryggi eldri borgara á efri árum. Ofbeldi gegn öldruðum ekki persónulegt vandamál og það ekki leyndarmál. Heldur það fjölbreytt áskorun sem að kallar á athygli og aðgerðir frá okkur öllum, og það á ábyrgð okkar allra að greina og innleiða úrræði til þess að tryggja öryggi eldri borgara gagnvart hvers konar ofbeldi, og stór þáttur í því hreinlega að vekja athygli á vandanum, að þetta sé raunverulegt vandamál sem við þurfum raunverulega að
tala sem við höfum gert hér í dag. Og þess vegna vil ég þakka aftur Landssambandi eldri borgara innilega fyrir þeirra frumkvæðala starf í því að draga þetta mál upp á yfirborðið. Þakka ykkur innilega fyrir. Takk fyrir María. Næst á mælendaskrá Hildur Sigurjónsdóttir frá Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins. Eller hur? Eða, sko, við erum með, það ég með tvær. Ég hélt að tölvupóstur sem ég fekk í morgun væri uppfærsla, en það var kannski eitthvað ruglast í því, vegna þess að í eldri útgáfu að þá var sagt að nú kæmu til Jóhanna Guðjónsdóttir og Agnes Tryggvadóttir. Nei. Já, og þú ert fyrir, ég sé ekki, já, þú ert Jóhanna, já. Við gerum ráð fyrir því í upphaflegu, hérna, í eldra dagskráni, þannig að vertu velkomin, Jóhanna. Ég svo sem átti vona að koma bara eftir hádegi með Agnesi, en ég tek þetta bara á kassan. Ég heiti Jóhanna Erla og félagsráðgjafi og teymistjóri félagsráðgjafa á bráðamóttökunni í Fossvogi og í móttöku heimilisofbeldis á Landspítalanum. Agnes sem ætla að vera með mér sálfræðingur og sem sagt teymistjóri yfir áfallateyminu sem hluti af móttöku heimilisofbeldis. Þannig að það fór af stað samræmt verklag í heilbrigðisþjónustu við móttöku þolenda heimilisofbeldis fór af stað á haustmánuðum 2022. Þetta verkefni var á vegum heilbrigðisráðuneytisins og Landspítala. Og þetta sem markmið að samræma verklag í heilbrigðisþjónustu þannig að allir þolendur alls staðar á landinu fái sömu þjónustu hvaðan sem þeir koma. Landspítala var farið að gera samræmda verklag og kynna það fyrir heilbrigðisstofnunum og markmiðið var að draga úr alvarlegum afleiðingum ofbeldis, draga úr líkum og stigmögnun, lækka áverkaskor og draga úr endurkomum og ítrekuðum komum og fækka innlögnum og stytta lyfjatíma. Þetta var markmiðið sem var sett í upphafi og ennþá í gildi. Við tökum við tilvísunum alls staðar af landinu frá öllum heilbrigðisþjónustum og veitum þjónustu óháð búsetu. Við erum með líka fjarfundabúnað þar sem við veitum viðtöl í gegnum fjarfundabúnað. Áhersla lögð á möguleika á fjarheilbrigðisþjónustunni, það símaráðgjöf, við erum mikið í símunum, tökum viðtöl þar líka, fjarfundi og rafræn samskipti. Og síðan verið að forrita rafrænt skráningaform sem ekki farið af stað, en það verið að vinna í því að hanna það og það verður aðgengilegt í sjúkraskrárkerfinu hjá okkur. Og svo erum við búin að vera að setja saman fræðsluefni og erum að kynna verklagið og móttökuna all land. Skilgreining á heimilisofbeldi, ég veit að svo sem búið að fara í það aðeins í morgun, en með orðunum heimilisofbeldi og ofbeldi í nánu sambandi átt við ofbeldi milli náinna tengdra aðila, svo sem milli núverandi og fyrrverandi maka eða sambúðaraðila, hvort sem aðilar skráður í sambúð eða ekki af hálfu niðja eða annarra sem búa heimili viðkomandi í hans umsjá. Ákvæði getur jafnframt tekið til fólks sem verður fyrir ofbeldi og býr í búsetukjarna fyrir fólk með fötlun og til eldra fólk sem býr á dvalarheimili. Heimilisofbeldi skilgreiningin yfir allt þetta. Ofbeldi í nánu sambandi ofbeldi á milli einstaklinga sem hafa verið í sambúð eða sambandi. Þannig að það eru tvær skilgreiningar á þessu. Og eins og Eygló búin að koma á í morgun að þá þarf ofbeldi ekki að eiga sér stað inn á heimili þó að það sé falið í orðinu heimilisofbeldi. Móttakan tilheyrir áfallateymi geðþjónustu sem hluti meðferðareiningu lyndisraskana á geðsviðinu
Sálfræði þjónustan, áfalla þjónustan, hún niður á Kleppi, staðsett þar á göngudeild Klepps og félagsráðgjafarnir eru staðsettir á bráðamóttökunni í Fossvogi. Við erum 4 félagsráðgjafar sem sinnum öllum þolendum heimilisofbeldis á bráðamóttökunni og það eru að með minni 10 sálfræðingar sem sinna öllum viðtölum fyrir þolendur. Við erum á vakt alla daga, alla virkadaga þar að segja frá 8 til miðnættis og helgar frá 10 til 6 en til stendur að vera í bakvakt allan sólarhringinn þannig að við getum tekið á móti eða farið inn í öll mál, heimilisofbeldismál sem koma á bráðamóttökunni á þessum tíma. Og tilvísanir berast til okkar frá heilbrigðisstofnunum. Það er að segja þið getið labbað inn á hvaða heilbrigðisstofnun sem þó sé heilsugæslan, læknavaktin, hvar sem og óska eftir tilvísun í teymi til okkar. Og það eru læknar eða hjúkrunarfræðingar sem geta sent bara í gegnum heilsugáttina. Það er líka hægt að koma inn á bráðamóttökuna og við tökum við ykkur þar. Aðeins að fara bara í verklagið. Það er semst að þú kemur inn, ég vil taka bara dæmi af bráðamóttökunni. Þú labbar inn á bráðamóttökuna og segir að þú hafir orðið fyrir heimilisofbeldi og þá fer ákveðið verklag af stað hjá okkur. Það er að segja að þú fær forgang inn til okkar og við félagsráðgjafarnir erum kallaðir til og tökum á móti þér og komum þér í skjól. Við tryggjum öryggi þolanda þegar þeir komum bráðamóttökuna. Við förum yfir að hver með viðkomandi, ef að trakka síman hjá viðkomandi, hann hræddur, gerandi fyrir utan. Könnum það og könnum aðkomu, þarf aðkomu barnaverndar, spyrjum alltaf börn, hvar þau eru, voru þau vitni, ekki vitni. Það breytir því ekki að ef ofbeldi á sér staðinn á heimili, hvort að börn séu staðsett eða ekki. Það fer alltaf ákveðið verklag í gang varðandi barnavernd. Og við förum yfir það með þolanda, af því ég veit að þolendur eru oft mjög, þeir eru mjög hræddir við barnavernd oft á tíðum. Þannig að við förum yfir það stig af stigi hvað gerist. Þannig að það mun ekkert koma þér á óvart. Og síðan fer fram mat á áverkum, það er að segja hjúkrunarfræðingar og læknar koma inn. Ef þeir eru ekki þegar komnir inn í málið, það fer eftir alvarleika. Við veitum sjálfnæna skyndihjálp, við reynum að róa aðstæður og róa þolanda. Við bjóðum lögregluna, við bjóðum að lögreglan komi á staðinn til okkar og við erum í mjög góðum samskiptum við lögregluembættin varðandi þetta. Og það sem við erum líka alltaf að reyna að útskýra og við erum að reyna að koma í veg fyrir þessa mýtu sem í gangi, það að þó að við köllum til lögreglu koma á staðinn, þá þýðir það ekki að þú sért að kæra. Við leggjum mikla áherslu á að ofbeldi sé tilkynnt til lögreglu þannig að það sé skráð. Það er mjög mikilvægt í öllu þessu ferli. Þannig að við útskýrum hvert þrep fyrir þolendum. Svo tengjum við samfélagsleg úrræði, góðum samskiptum við Kvennaathvarfið og Bjarkarhlíð, sem ég segi lögregluna, barnavernd og félagsþjónustan og önnur úrræði sem þurfa að koma að málinu. Við bjóðum öllum þolendum að þiggja viðtal hjá sálfræðingi í áfallateyminu þeim að kostnaðarlausu og þeir geta fengið eins mörg viðtöl og þurfa þykir. Það er engin biðtími inn í áfallateymið, þú ert ekki að bíða eftir þjónustu. Sálfræðingur hefur samband næsta virkadag þegar beiðni hefur farið af stað og þú færð svo viðtal innan viku helst, mögulega 1,5–2 vikur sem er biðtími, semst eftir viðtalinu, en þú færð þjónustu strax. Í áfallateyminu veitt náttúrulega áfallahjálp, það farið í áhugahvetjandi samtal, þeir setja upp öryggisáætlun og svo hagnýtur stuðningur sem þeir veita. Síðan meta þeir hvort að það veri farið í gagnreynda áfallameðferð eða þeim þolendum sé vísað þangað og þverfaglega meðferð. Þeir vinna í því bara með þolendum. Síðan er stuðningur vegna kærumála og dómsmála sem við veitum í öllu ferlinu. Við ætlum að fara aðeins betur bara yfir hlutverk okkar félagsráðgjafana og svo sálfræðinganna. Við förum yfir atburðarásina, við reynum að koma í veg fyrir það að þolendur þurfa að segja frá oftar en einu, oftar en tvisvar. Þannig að það er yfirleitt bara, ef ég fer fyrst inn að tala við þolenda, þá skrá ég allt niður og þá þarf hjúkrunarfræðingur að læknir ekki afla sömu upplýsinga og það er svo öfugt. Við metum félagslegar aðstæður, tryggjum öryggi. Ef að viðkomandi fer heim aftur til geranda, þá erum við búin að setja upp öryggisáætlun þegar viðkomandi fer heim. Við könnum hagi og öryggi barna eftir þörfum, veitum hennar sálfræðilegan stuðning, við komum málunum í farveg og við erum málastjóri þetta meðferð líkur. Það þýðir að þó sett útskrifaður af
spítalanum eða bráðamóttökunni þá fylgjum við þér eftir. Við lokum ekki á viðkomandi fyrir að nærþjónusta hefur gripið utan þolanda. Þannig að það alltaf, við erum alltaf í samskiptum þangað einhver annar hefur gripið málið. Og við bjóðum þjónustu áfallateymis og áfallateymi gerir það sama. Og það þýðir líka að þó að við séum hætt og nærþjónustan er búin að grípa viðkomandi og málið fyrir svo í kæruferli og fyrir dóm, þá getur alltaf leitað til okkur tilbaka til að fá stuðning. Og við förum með í gegnum dómskerfið raunverulega. Þannig að við getum verið með mál á okkur í 1-2 ár þó að sé ekki mikil störting endilega í einhvern x langan tíma. Þannig að þetta er það sem er hlutverk málastjóra. Og svo það sálfræðingur eins og ég sagði áðan, hann hefur sambandi þolanda næsta virka dag og metur þörf og það er áfallahjálp, öryggisáætlun, áhugahvetjandi samtal, fyrir ákveðin greining að vinna stað og síðan það meðferð þá við áfallastreitu röskun ef að slíkt fyrir hendi og stuðningur samhliða meðferð málsins réttarvörslukerfis. Og svo erum við með viðbótarþjónustu í móttökunni fyrir þá sem þurfa til dæmis sjúkraþjálfun eða iðjuþjálfun. Þannig að við erum með sjúkraþjálfara og iðjuþjálfa með okkur í teymi. Þannig að þetta er svona þverfagleg þjónusta sem við erum að veita öllum þolendum. Við bjóðum aðkomu lögmanns, líka réttargæslumanns, sem getur veitt ráðgjöf þegar þolendur taka ákvörðun að kæra þetta tilraunarverkefni og er gert í samvinnu við neyðarmóttökuna. Við erum að nota sömu réttargæslumenn og þeir eru með þar. Þannig að þeir fá alltaf boðum það ef þeir ætla að fara með máli í kæruferli að þá getum við kallað til réttargæslumann. Svo er hérna bara aðeins ofbeldishjóli, þetta er völd og stjórn, þetta er eitthvað sem við sýnum öllum þegar við erum að kynna okkur og fræða að ofbeldi snýst bara vald og stjórnun og ofbeldi eins og búið að koma fram í náðan ekki bara líkamlegt ofbeldi. Það eru þvinganir og það eru hótanir, það er stjórnun með orðum, þessi fýlustjórnun, tilfinningalegt ofbeldi, einangra viðkomendur þolendur, það er líka mjög algengt. Það er að segja að þessi fýlustjórnun þegar þú fer út að þá ger ég allt til þess að eyðileggja fyrir kvöldu og hafa þig heima. Ég banna þér að heyra í fólki, ættingjum, vinum, ef þú fara að heimsækja foreldra þína, það er alltaf eitthvað vesen í kringum það. Það er þessi stjórnun sem við sjáum mikið og svo að gera lítið úr afneita og ásaka. Það er að lækka sjálfstraust þolenda eins mikið og hægt er þannig að þú hafi fulla stjórn á þeim. Börnin, þau eru oft notuð því miður sem þungamiðja í ofbeldi, heimilisofbeldi og það er til eitt sem heitir heimilisofbeldi gegnum dómskerfið. Það er að segja þegar viðkomandi er að skilja, þolendur taka kannski ákvörðun að skilja, að þá eru börnin notuð gegnum dómskerfið. Þau eru látin bera upplýsingar á milli foreldra, það er verið að hóta umgengni, verið að hóta forsjáni, það er verið að mála þolandan sem geðveikan innan gæsalappa. Alls konar svoleiðis. Svo er verið að nýta sér forréttindastöðuna, taka ákvarðanir án samráðs til dæmis, koma fram við eins og þú sért þjónn á þínu eigin heimili. Þannig að ofbeldi er ekki, og svo náttúrulega fjárhagslegt ofbeldi, þannig að heimilisofbeldi er ekki bara líkamlegt og andlegt. Það eru allar tegundir af því og við erum að sjá það hjá okkur. Mjög mikið. Og þegar við förum inn í mál, þá fólk kemur kannski bara bráðamóttökuna því það með kvíða, hjartsláttartruflanir, eitthvað slíkt, svo er farið aðeins að tala við viðkomandi, þá kemur í ljós að það er andlegt eða líkamlegt ofbeldi að ræða til dæmis. Og það veldur kvíða og alls konar líkamlegu einkennum sem þau kannski átta sig ekki á. Og við erum mjög uppteknar af því við erum allar stelpur, af því að tala ofbeldi upphátt. Við erum mjög óhræddar að fara og tala við fólk og við tölum orðið ofbeldi. Gerum náttúrulega á réttan hátt, en við tölum mikið og opinskátt þetta því þetta er ekki þeirra skömm. Og það er það sem við erum að vekja athygli á. Þetta eru tölur svona bara aðeins að sýna ykkur, fjöldi þolenda sem ykkur þjónustu frá okkur. Og eins og við sjáum 2022, þegar verkefnin fer af stað, þá er það 40 einstaklingar. 23 þá er þetta komið upp í 97, 24, 108 og í september voru þetta 110, við erum komin í rúmlega 120 núna.
einstaklingar sem að leita til okkar á bráðamóttökuna eða koma í gegnum móttöku heimilisofbeldis. Þannig að þessu fer fjölgandi. Þetta aldurssamsetningin, mér fannst mjög forvitnileg þegar ég var að taka hana saman. 23, þá var yngsti þolandinn 21 og elsti 86 ára. 24, þá er yngsti þolandinn 11 ára og elsti 87 og svo 25 er yngsti 4 ára og elsti 93 ára. Þannig að þið sjáu að við erum að taka á móti öllum aldurshópum, en algengasti hópurinn er þarna 26 til 45 ára cirka. Það er svona algengasti hópurinn sem að leitar til okkar. Þannig að það var svona pínu fróðlegt að sjá þetta og svo 67 plus tók ég saman og þið sjá að þeim fyrir fjölgandi og það er svolítið út af vitundavakningu varðandi ofbeldi gegn öldruðum. Við erum að sjá aukningu hjá okkur í fullorðnum börnum sem er að beita börnin sín ofbeldi og þeir einstaklingar eru að leita til okkar en þeir koma ekki prímært á bráðamóttökuna vegna heimilisofbeldis sem koma ástæði heldur vegna annarra líkamlega einkenna. Þannig að við erum svolítið að sjá aukningu í þessu og það hefur orðið vitundavakning í heilbrigðiskerfinu varðandi heimilisofbeldi almennt og núna sérstaklega gagnvart öldruðum. Ef ég tek bara dæma aðeins mál þar sem við erum að ræða eldri einstaklinga og fullorðin börn, þá er þetta eins og var komið fram hérna í morgun að það er þetta fjárhagslega ósjálfstæði gagnvart þolandanum. Börnin búa inn á fullorðnum foreldrum sínum, beita þau miklu ofbeldi, taka alla peningana þeirra, nota fýlustjórnun, nota alls konar stjórnun heimilinu og oftast er einhvers konar neysla í gangi í þeim málum sem við höfum fengið til okkar. Þannig að við höfum eftir að sjá, í þessari viku er ég búin að taka á móti 3 einstaklingum sem eru yfir áttrætt sem að hafa orðið fyrir heimilisofbeldi. Þannig við sjáum töluverða aukningu í þessu. Og svo bara kynjaskiptingin svona aðeins að lokum. Það er náttúrulega flestir þolendur eru konur hjá okkur eins og staðan er núna. Ég veit ekki af hverju að snerist liturinn þarna, en bara svo þið áttu ykkur á því. Og að þarna 2025, að þá er stærsti hluti ennþá konur, en við sjáum að karlmönnum fyrir fjölgandi hjá okkur líka. Það er aukning í þeim og við erum aðeins að sjá, kannski þeir eru fleiri karlmenn hjá okkur núna af þeim sem eru 67 plus, en þá eru það fleiri karlmenn af þeim sem hafa leitað til okkar núna árið 2025. Þannig að þetta svona bara aðeins fyrir tölfræðina. Ef Agnes hefur verið með mér þá hefur örugglega talað aðeins miklu lengur, af því ég er náttúrulega ekki sérfræðingur hennar sviði. En þetta er svona það sem við vildum vekja athygli á, að við erum til staðar fyrir ykkur hvenær sem er og eina sem þarf að gera er að leita til, má meira þess að hringja bara í heimilislækni og óska eftir aðkoma okkar. Þannig að hann sendi beiðni. Þannig að þið vitið af okkur og það sem við erum að bjóða er þessi þverfaglega þjónusta og það fá þetta allir óháð stöðu, stétt, kyni og aldri. Og sama hvort þú sért einstaklingur sem ert í neyslu, þú fær líka boð að þiggja þjónustu áfallteymis. Eða ert að glíma við geðrænan vanda, skiptir okkur ekki máli. Það fá allir sömu þjónustu og sömu virðingu frá okkur þegar þeir mæta til okkar. Takk fyrir. Kærar þakkir, Jóhanna Guðjónsdóttir sem er félagsráðgjafi og teymisstjóri hjá ofbeldisteymi Landspítalans og hún leysti þetta geysilega vel af hendi þó að við værum með í dagskráni að hún ætti að vera hér með Agnesi Tryggvadóttur sem er sálfræðingur og teymisstjóri í sama teymi og hélt akkurat við tímasetningarnar. Klukkan er 12 og þá höfum við gert ráð fyrir því að Linda Dröfn Gunnarsdóttir framkvæmdastýra kvennaathvarfsins komi hingað
og ræði eldri konur í kvennaathvarfinu. Gjörðu svo vel þetta. Já, komið sæl og takk fyrir að bjóða kvennaathvarfinu að borðinu, Landssamband og eldri borgara. Og við erum virkilega þakklátar fyrir þetta skref sem þau eru að taka og þessa aukna athygli sem við erum að setja á þennan aldurshóp. Við frá kvennaathvarfinu erum hér nokkrar og okkur er mjög umhugað þennan hóp. Þetta er hópur sem er erfitt að nálgast og þær eru sannarlega að koma til okkar í kvennaathvarfið. Við viljum fá þær fleiri og ég ætla svona aðeins að fara yfir bæði hvað það er sem við gerum og svona hvað við teljum að við þurfum að gera enn betur til þess að nálgast þessar konur. Ég er náttúrulega að tala konurnar. Bara svona aðeins til að segja ykkur frá kvennaathvarfinu. Þá eru þetta frjáls félagasamtök sem voru stofnuð af konum þvert á kvennahreyfinguna 1982 og við störfum utan kerfisins og þegar konur koma til okkar þá eru þær ekki að koma inn á stofnun, þær eru að koma inn á heimili og það er tekið á móti þeim af ráðgjöfum og starfskonum sem að leyfa þeim að stjórna ferðinni. Af því að oftast hafa þær nú ekki stjórna ferðinni ansi lengi. Þannig að já, við erum komin ansi vel til ára okkar og við höfum haft opnað hurðina allan sólarhringinn, alla daga, alla götur síðan við opnuðum. Þjónustan okkar er mun margþættari heldur en margir gera sér grein fyrir. Við bjóðum upp á dvöl fyrir konur og börnin þeirra. Þær geta dvalið hjá okkur eins lengi og þær þurfa eða þurfa sannarlega að flýja heimili sín sökum ofbeldis og geta ekki dvalið heima. Við erum einnig með ráðgjöf fyrir konurnar á meðan þær eru í dvöl. Þetta er mjög mikilvægt að það sé tekið vel utan um þær og þær fái gott utanumhald og tengingar við kerfið og þá þjónustu sem í boði er. Svo erum við viðtöl fyrir konur sem eru ekki að dvelja í kvennaathvarfinu. Og þetta er rauninni svo þjónustu sem er að stækka mest hjá okkur. Þetta er svo konur sem kannski gerir sér ekkert endilega grein fyrir að það séu í ofbeldissambandi. Kannski fjölskyldumeðlimir sem hafa hvattar til þess að koma og tala við okkur. Þetta eru konur sem eru í ofbeldi og eru að reyna að komast út og svo eru þetta líka konur sem hafa stigið úr ofbeldi en ofbeldi heldur áfram. Og það er alveg helmingur kvennanna sem koma til okkar í viðtöl sem eru í þannig stöðu. Í fyrra veittum við 1800 viðtöl til kvenna. Og þau eru ókeypis og við reynum alltaf að hafa sem minnstan biðtíma í þau. Svo erum við með opinn neyðarsíma allan sólarhringinn. Þar situr vaktkona eða ráðgjafi við símann og þangað geta hringt aðstandendur konurnar sjálfar og einnig fólk í framlínunni, fagfólk sem veit ekki hvernig að endilega snúa sér í aðstæðum. Þannig að við viljum alltaf reyna að vekja athygli á því að það er sjálfsögðu alltaf 112 sem er frábær og svo erum við líka með símann okkar eða það er kannski meira að spjalla aðstæðurnar. Svo bjóðum við upp á fræðslu. Við viljum alltaf halda samtalinu opnu, við viljum alltaf vekja athygli á ofbeldi. Við erum kannski pínu skrýtna með það að við þegar tilkynningum fjölgar og það er allt tróðið hjá okkur í athvarfinu og þá léttir okkur. Af því að við vitum að ofbeldi er þarna úti. Þannig að það er ekkert endilega okkar tilfinning að það sé að aukast þó svo að það aukist aðsóknin og tölurnar hækka eins og Jóhanna var að sýna okkur. Það sýnir okkur að konurnar eru að stíga út úr ofbeldinu í auknum mæli. Þannig að ef það er ekki hjá okkur eða er ekki að skila sér til Jóhannu eða símtöl í 112 eða í félagsþjónustuna þá eru þær inn í ofbeldinu. Það er bara þannig. Og svo erum við alltaf að berjast fyrir því að fara að geta lokað. Að berjast fyrir því að vinna bug á kynbundnu ofbeldi sem að geysar eins og faraldur hérna í okkar samfélagi. Þannig að við tökum alltaf þátt í því samtali líka. Kvennaathvarfið er rekið eins og eitt risastórt heimili og við leggjum mikið upp úr því að konum og börnum líði eins og þau séu heima hjá sér. Sameiginlegu svæðin, þar ræðum við ekki ofbeldi, þar erum við bara að reka heimili, þar er húsmóðir alla virka daga, þar er heitur matur á kvöldin, það er verið að baka eitthvað þegar börnin koma heim úr skólanum
og við leggjum okkur fram við að koma á móts við hópinn eins og hann hverju sinni, af því hann mjög margbreytilegur. Stundum við mikið af börnum, stundum við mikið af eldri konum og þá lögum við okkur að því. Við erum með barnaherbergi og svo notum við bara hvert einasta tækifæri til þess að gera okkur glaðan dag. Það gerist mjög mikið í kringum matarborðið. Þannig að við reynum svona að gera vel við okkur, bæði í hversdagslífinu og einnig líka höldum við upp á allar hátíðar og afmælisdaga og annað slíkt. Þannig að mikill heimilisbragur hjá okkur í kvennaathvarfinu. Okkur mikið mun að þeim líði vel hjá okkur, þannig að séu í rauninni sem lengst. Af því við erum alltaf að vinna því að þær fara ekki tilbaka. Það flókið að stíga út úr ofbeldi í nánu sambandi eða heimilisofbeldi og líkurnar á að snúa tilbaka eru oft miklar. Þannig að það mikilvægt að þeim líði vel og finna að það geti verið hjá okkur frekar lengur heldur en skemur. Við erum alltaf að bæta við þjónustuna og læra. Við erum ennþá að læra. Við erum alltaf að læra þótt við séum komnar yfir fertugt. Og við erum alltaf að auka við ráðgjöfina. Konurnar fá sinn ráðgjöfa þegar þær koma inn. Það eru með sama ráðgjöfan allan tíman, þannig að þurfa ekki verið að endurtaka söguna sína. Við erum að tengja okkur alltaf betur og betur í kerfið. Einu sinni var það þannig að konur gátu aðeins verið í mánuð hjá okkur í dvöl. Nú sá tími í raun ótakmarkaður, hann bara ákveðinn í samráði við ráðgjafann. Tökum einn dag í einu, við erum ekki kerfið, við erum sveigjanlegar og við sveigjum okkur eftir þörfum kvennanna. Við trúum að þetta hafa orðið til þess að tölurnar konur sem fara tilbaka í óbreytt ástand hafa hrunið hjá okkur. Fyrir 20 árum vorum 64% kvenna að fara tilbaka í óbreytt ástand. Nú þetta svona 11–14% kvenna. Þannig að þið sjáu hversu ótrúlega mikilvægt þetta Og hversu mikilvægt þetta að koma til okkar. Oft geta þær kannski farið til barna sinna, sofið á sófanum, verið inn á vinkonu eða annað slíkt. En líkurnar að þú gefist upp á því og farið tilbaka eru mjög háar eða mjög miklar. Þannig að við hvetjum konurnar til þess að koma til okkar og nýta sér stuðninginn. Við erum alltaf að auka þjónustuna við börnin og mæðurnar og auka við fræðsluna. Fræða framlínuna, þessa fyrstu snertingu við konurnar, hvort sem það mæðraverndin, heilsugæslan, félagsþjónustan, hver það sem getur gripið og komið auga á að það eitthvað að gerast. Svo opnuðum við kvennaathvarf á Akureyri sem okkur þykir ótrúlega mikilvæg viðbót að geta boðið upp á kvennaathvarf á landsbyggðinni. Þangað sækja konur ekki einungis á Norðurlandi heldur konur af allir landsbyggðinni sem að vilja frekar vera þar heldur en að koma í bæinn. Þannig að þetta var ótrúlega mikilvæg viðbót. Það búið að fara svo sem ansi vel í gegnum það hvað felur í orðinu heimilisofbeldi. En það alveg ljóst að það eru eldri konur sem eru líklegri að verða fyrir ofbeldi af hálfu skyldra og þær eru líklegri til þess að búa með gerandanum. Þannig að þetta eru þær konur sem að verða oftast fyrir ofbeldi af einhverjum í sínu nærsamfélagi, einhver sem þeim tengdur. Og tölurnar sýna okkur að þetta svona 4% tilvika sem að koma upp á yfirborðið. Þannig að þið sjáu hvað þetta ótrúlega falið eins og við erum búin að sjá. Það sem að kvenna ári hafa núna 120 konur dvalið í athvarfinu í Reykjavík og Akureyri. Af þeim voru 8 konur yfir 60 og 2 konur yfir 8. Þannig að þetta hefur aukist. Við sjáum með aukinu umræðu og auknum sýnileika í fjölmiðlum og þá eru þær að skila sér. Þær eru oftast ekki að skila sér sjálfar. Það ekki okkar reynsla að þær sé að hringja sjálfar og biðja aðstoðina. Það eru annarkvort börnin þeirra eða einhver í nærþjónustunni þeirra. Þannig að aukið umtal, aukin fræðsla þar að sá aðili sem að fær þessar grunnsemdir hugsi til þess, já, kvennaathvarfið gæti verið fyrir þessa konu. Það ekki bara fyrir konur á aldrinum 20–45 ára. Þetta fyrir allar konur. Og það svo mikilvægt og við finnum þennan mun að fólk hugsa til þess, já, best að nýta úrræðin fyrir þessa konu. Og 20 konur yfir 60 hafa komið til okkar í viðtalsþjónustuna, það sem kvennaárinu. Við viljum sjá þessar tölur hækka.
Þetta eru einungis svona 5-6% af konunum sem koma til okkar og við viljum sjá þessar konur koma til okkar í auknum mæli. Svo eru það áskoranirnar sem búið að ræða hér svolítið í dag og ég ætla bara svona aðeins að segja ykkur frá hvernig við upplifum þessar áskoranir og hvernig við sjáum að það væri hægt að koma betur á móts við þennan hóp. Þær eru mun ólíklegri til þess að fara frá geranda sínum, þessar konur. Þetta eru oft, okkar konur eru vissulega stundum, það hafa komið mál þar sem eru uppkomin börn að beita ofbeldi. En í langflestum tilvikum eru þetta konur að koma úr mjög langvarandi heimilisofbeldisástandi, jafnvel mörg 10 ára. Þannig að það þekkja jafnvel ekkert annað, kannski frá 20, heldur en að hafa búið við þetta ástand. Þannig ég geti ímyndað okkur átaki við það að koma sér út úr slíku ástandi. Þannig að þær sem stíga út úr ofbeldinu eru líka mun líklegri til þess að fara tilbaka. Þú veist, nærumhverfið hefur kannski þrýst á þær til þess að stíga út úr ofbeldinu en það þarf að grípa þær mjög hratt og hlutirnir þurfa að gerast hratt þannig að þær fari ekki tilbaka. Þessar konur eru oft mjög einangraðar, sérstaklega eftir mörg ára af ofbeldi. Börnin eru oft búin að gefast upp á ástandinu. Stundum áfengisneysla sem notað til þess að deyfa sig, þannig að þá oft enn erfiðara að takast á við málin og tengslanetið þeirra gjörsamlega farið. Það hafa verið einangraðar lengi inn á heimilinu. Þetta getur líka orðið til þess að það oft erfitt að koma í kvennaathvarf þar sem mikið ís og þys. Og ég vil koma betur inn á það á eftir. Svo það náttúrulega skömmin sem við erum búin að fara vel í gegnum. Þetta mikil skömm. Oft skömmin einnig líka mikil yfir því að hafa ekki farið fyrr. Að börnin skuli hafa þurft að upplifa þetta allt saman og séu núna orðin uppkomin og jafnvel reið og þær fóru ekki þá. Þá ekki alltaf seint að vera að fara eitthvað núna? Breytir það einhverju? Ég hefði átt að gera þetta þegar ég var ung. Þannig að þær upplifa mikla skömm yfir því að hafa ekki gripið inn fyrr og það oft búið að fullvissa þær að þær séu orsökin að þessu öllu saman og þær hefðu nú getað stoppað þetta. Og þess vegna svo gott að sem hefur komið hér fram að ofbeldinu aldrei þolandanum að kenna og þess vegna eru þessi viðtöl okkar svo mikilvæg oft að það komið þangað til þess að fá þessa speglun. Svo það heilsufarslegar ástæður sem við líka búin að koma inn á. Þær eru oft mjög háðar sínum þolanda, finnst erfitt að fara út af heimilinu, þær þekkja vel heimili sitt og allt umhverfið þar, eru mjög lélegar oft í kroppnum. Þetta eru konur sem eru oft búin að vera örorku jafnvel lengi og þá kemur náttúrulega fjárhagslega ofbeldi inn líka. Þær eru oft mjög ósjálfstæðar fjárhagslega. Þær hafa verið einangraðar, komast ekki inn á bankareikningana, gerandi heldur utan öll fjármál. Þannig að þær hafa lítil tök á fjármálum og hafa kannski ekki haft í mörg ár. Vita í rauninni ekki einu sinni hver staðan á fjármálum heimilisins. Svo þessi flóknu fjölskyldutengsl sem við erum rauninni búin að koma inn á líka. Það svo margt sem spilar þar inn í sem að getur verið alveg ótrúlega flókið að takast á við. Þannig að það löng saga og oft erfitt að komast til botns í því. Og oft þetta kannski einu aðilarnir sem að við erum að tala um einmannaleika, að þá það oft kannski gerandinn sem þeirra inn í félagsskapur. Og það líka ótrúlega mikilvægt að muna til því. Svo það ótti við aukið ofbeldi. Þeim refsað eða þær ætla að reyna að fara og koma svo tilbaka. Eins getur ofbeldi haldið áfram eftir að þær stíga út og þeir halda áfram, við höfum mörg dæmi það að þeir halda áfram að ásækja þær þótt að þær séu komnar í annað húsnæði. Þannig að það ótti við að þetta muni stigmagnast og við höfum séð að gerast. Eitthvað sem áður var líkamlegt ofbeldi hefur orðið að andlegt ofbeldi, náttúrulega alltaf andlegt ofbeldi en í líkamlega ofbeldi hefur minnkað með árunum en svo þegar fara að hugsa sér til hreyfings að þá oft byrja líkamlega ofbeldi aftur og við höfum séð ótrúlega áverka á konum yfir áttrætt. Þannig að það mikill ótti og hann alveg við rök að styðjast. Svo það kynslóðaviðhorfið. Við erum búin að tala margar tegundir og birtingamyndir ofbeldis og þetta það sem við erum að fræða menntaskóla og framlínu og annað. Konur á þessum aldri eru ekkert endilega sammála þessu og ekkert endilega meðvitaðar þessar ólíku birtingamyndir ofbeldis og ekkert bara eldri konur, heldur bara þær konur sem til okkar koma.
þær eru með oft staðlaða hugmyndum það hvað ofbeldi. Þannig það að þær komist ekki að fjármunum eða eigi að elda og þrífa þótt að séu ónýtar í skrokknum eða það sé ekki tala við þær í marga daga eða þær eigi að stunda einhvers konar kynlífsathafnir sem þær eru bara vanar að gera, að þetta sé eitthvað ofbeldi inn í hjónabandi til 50 ára samtal sem þarf oft að taka. Þannig að það getur flækt málin. Og svo það svona úrræðaleysi kerfisins oft, eins og ég nefndi að þá það svo ótrúlega mikilvægt að, eins og landlæknir talaði það mikilvægt að við séum að skima og bregðast við, en hvað svo? Það svo ótrúlega auðvelt að tikka í boxið, svona margar konur stígu út úr ofbeldi þetta árið og leituðu til okkar. Hversu margar konur fóru tilbaka? Vitum við það? Þannig að það þarf að fylgja þeim alveg ótrúlega vel eftir og tryggja þar fá þennan félagslega stuðning og andlegan stuðning. Og það svona hluti af þeim úrræðum sem að við höfum okkur finnst oft vanta. Það þarf að vera þessi aukna fræðsla og umræða ofbeldi eldri kvenna. Við finnum það að fólk í framlínunni mun, ég veit ekki hvað orði ég á að nota, það svona tregara við að spyrja eldri konur eða eldra fólk ofbeldi. Þeim finnst það einhver hluta vegna vandræðalegra, erfiðara, þeim finnst það vera að stíga inn í eitthvað, jafnvel eldra fólk mjög lokað að tala þessi mál, þannig að það getur verið flókið. Það þarf sem sagt, að þjálfa fólk, eins og Jóhanna sagði, það þarf að gera þetta rétt, það þarf að þjálfa fólk í hvernig spurt ofbeldi, en við verðum að spyrja og við verðum að vekja máls að því og við finnum að það minna gert við fólk við eldra fólk. Við þurfum að sýna betur fram á úrræðin sem í boði. Fólk í nærþjónustunni og aðstandendur þurfa að vera meðvitaðir að staðir eins og kvennaathvarfið sé staður fyrir jafnvel mömmu mína eða ömmu mína. Og við þurfum að auka hraðan í vinnslunni. Við höfum fengið til okkar konur sem hafa verið virkilega reiðubúnar til þess að fara, búnar að fylla sig eldmóði, börnin einhvern veginn búin að vaxa hjá þeim von, oft hefur verið mikið sambandsleysi, börnin hafa gefist upp á ástandinu, hætt að hafa samskipti við foreldra sína og svo búin að reyna svo oft og mörgum sinnum að aðstoða, ekkert hefur gengið og við höfum kannski fengið þær til okkar og þær eru tilbúnar og þær eru fullar af krafti og finna kvenna og orkuna sem svífur yfir vötnum hjá okkur og okkar heimili og svo ekkert sem grípur þær nógu snemma. Og það kannski talað einhver húsnæðisúrræði fyrir þau og svo gerist það ekki nógu hratt og þá bara einhvern veginn hrynur heimurinn og við missum þar aftur tilbaka. Þannig að í þessum málum þurfa hlutirnir að gerast á tvöföldum hraða ef við ætlum sannarlega að ná þeim út úr ofbeldinu. Já, ég held að ég er búin að segja þetta allt saman bara. Við erum með aukin úrræði hjá okkur sem að geta komið betur á móts við þessar konur. Við til dæmis eftir að konur eru hjá okkur í dvöl í kvennaathvarfinu geta þær átt kosta því að leigja hjá okkur íbúð í búsetubrú sem við byggðum, sem eru 18 íbúðir fyrir konurnar eftir að þær hafa verið hjá okkur í athvarfinu. Þannig að þetta getur lengt tíman. Það sem kannski neikvæð við þetta einangrun, af því að þetta bara íbúð og það engin félagslegur stuðningur þannig nema bara frá okkar ráðgjöfum. Þannig að fara í úrræði fyrir eldri borgara strax, til dæmis það sem mikið félagsstarf og utanumhald alltaf betra. En þetta úrræði sem getur sannarlega unnið með okkar konum. Og svo erum við að byggja nýtt kvennaathvarf og ástæðan fyrir að við lögðum að staði að byggja nýtt kvennaathvarf en ekki bara að kaupa eitthvað hús var að því að við vildum hanna það sérstaklega þörfum kvenna með svona sérþarfir. Mikið á konum sem komum til okkar eru ónýtar í kroppnum og þær þurfa að geta farið á milli staða, séu ekki mikið að tröppum, að séu auðvelt að komast og annað slíkt. En á sama tíma vildum við halda áfram með þennan heimilisbrag og við fundum ekki þannig hús, þannig að við byggðum það og erum að byggja það núna og flytjum í vor. Og eins hefur þetta nýja hús upp á það að bjóða að það eru fleiri svæði þar sem ró og friður. Þannig að það eru þessi sameiginlegu svæði þar sem við borðum saman, en það eru líka fleiri svæði þar sem þær geta setið og verið meira í friði og svona hægt og smá saman stigið út úr þessari miklu einangrun sem þær eru ofta að koma út úr. Þannig að við erum búin að vera á flegi
fleygiferð við að byggja þetta til þess að geta boðið upp á þessa þjónustu sem að verður þá ennþá betri og kemur ennþá betri á móts við þessar konur. Og vonum svo innilega að orðið komist á flug það að þetta sé vissulega úrræði fyrir þær. Og þröskuldurinn í kvennaathvarfi stundum óttalega hár og þetta oft mikil skömm og fólk með mikla ranghugmyndir það að þetta sé eitthvað lágpunktur að fara í kvennaathvarfið. Af því þetta oftast ótrúlegur hápunktur í lífi kvenna í rauninni að stíga inn í þetta frelsi. Og þannig að þetta svona það sem við erum að leggja af stað með og hlökkum ótrúlega til. Við erum búin að fleygiferða að safna fyrir þessu og eru svona teikningar af húsinu og ég kannski gleymi líka að segja frá því að í rauninni alveg sér álma, til dæmis Svefnbergis álma fyrir konur sem eru einar og eru ekki með börn og hún lokuð af. Þannig að það svona miklu meiri friður og ró. Þannig að ég sé fyrir mér að eldri konunum ætti að líða mun betur. Í reyndar eru flestar eldri konur sem koma til okkar svo ótrúlega fegnar að hitta allar þessar konur. Það kannski fyrstu nokkri dagarnir sem eru erfiðir, en svo eru þær einhvern veginn bara búin að umvefja sig börnum og konum og kenna einhverjum að prjóna og það ótrúlega gaman að sjá hvernig þær einhvern veginn vaksa inn í umhverfið. Og þess vegna viljum við einhvern veginn að þær geti svo haldið því áfram á þann stað sem þær færu eftir þær eru hjá okkur. Þannig að já, það bara svo mikið hægt að muna. Það aldrei of seint að stíga út úr ofbeldinu. Og við höfum séð konur, við erum alveg með sögur, svona sigursögur af konum yfir áttrætt sem hafa komið til okkar eftir margra ára ofbeldi og einhvern veginn fundu kraftinn sinn og úrræðin virkuðu, allt gekk upp og það svo ótrúlega gefandi að sjá það. Þannig við vitum þetta hægt. Þannig að já, kæra þakkir. Takk, Linda Dröfn. Ánægjulegt að hlusta á jákvæðni og af úrræðum sem að virka. Sigurður Ágúst spurði mig í upphafi hvað ég væri að dunda mig við svona eftir að hafa hætt formlegu starfi. Eitt af því sem að ég geri hef gert síðastliðin 5 ár, því ég hélt að ég þekkti þetta samfélag býsna vel eftir 50 ára starfi í fréttamennsku, en ég hef setið í orðunefnd síðastliðin 5 ár og það hefur svona opnað nýja sýn á allt það gríðarlega góða starf sem að unnið mjög víða í samfélaginu og mjög oft í kyrrþey. Það einhverju aðrir sem að vekja athygli á fólki sem að því finnst að eigi skilið að fá fálkaorðuna. Þannig að það lagt fyrir þessa nefnd sem að síðan gerir tillögu til forseta Íslands. Og við, Linda Dröfn, hittumst einmitt síðast á Bessastöðum þegar hún veitti viðtöku fálkaorðu fyrir störf í þágu fjölmenningar og fyrir þolendur kynbundins ofbeldis. Takk fyrir það. Við ætlum að taka okkur hádegishlé og hittumst hérna aftur 5 mínútur í 1. Takk fyrir morguninn. Heyrðu fundargestir, ég ætla að biðja ykkur að fá ykkur sæti. Við ætlum að byrja aftur eftir hádegishlé. Við Landssamband eldri borgara vonast til þess að fá leyfi fyrirlesara til þess að birta glærurnar sem að fólk hefur verið að nota hér, svo að það geti verið auðveldara fyrir þá sem að vilja nýta sér það sem að hér hefur komið fram við önnur tækifæri. Við þurfum að láta hendur standa fram úr ermum. Við ætlum að klára þetta klukkan 4 eftir pallborðsumræður.
En nú komið að því að Ingibjörg Sigurþórsdóttir, sérfræðingur í bráðahjúkrun, tali við okkur. Erindi hennar eldra fólk í viðkvæmri stöðu sem leitar á bráðamóttöku. Ingibjörg, gjörðu svo vel. Komið þið sæl. Ég ætla að byrja á því að þakka skipuleggjendum fyrir að þetta er mjög svo þarfa framtak og einnig fyrir að fá að taka þátt í því. Og ég sem sérfræðingur í bráðahjúkrun og hef starfað nokkuð lengi á bráðamóttöku Landspítalans. Gerist ekki neitt. Þetta ekki að... Ég er með fjastýringu. Áður en lengra er haldið vil ég segja ykkur í örstuttu máli frá ráðgefandi hjúkrunarfræðingi aldraðra á bráðamóttökunni sem er styttingu kallað börnteymi og var settur á laggirnar 2017 að kanadískri fyrirmynd. Það er að minnst okkur einn hjúkrunarfræðingur úr teyminu á vakt 6 daga vikunar og markmið okkar er fyrst og fremst að tryggja eldra fólki, oft hrumum einstaklingum, örugga útskrift af bráðamóttökunni. Það er miðað við að við sinnum fólki sem er 75 ára eldri en við erum nú stundum að sinna yngri einstaklingum. Og við gerum alltaf stutt og staðlega öldrunarmat sem meðal annars spyr nokkra spurningar varðandi aðstæður fólks og hvort að maður sér þar einhver rauð flögg ofbeldi. Í samvinnu við sjúklinginn og ættingjans er síðan gerð einhvers konar útskriftaráætlun. Nú í sumu tilfellum er skjólstæðingur okkar farin heim og þá er haft samband símleiðis, athuga með líðan og hvernig gengur. Almennt er líka með leyfi sjúklings haft samband við nákomin ættingja. Eftir þörfum eru síðan gerða beiðnir fyrir heimahjúkrun, félagslega þjónustu, stundum beiðnir nánara mat og eftirfylgd á göngudeildum á spítalanum eða á heilsugæslu. Og í sumu tilfellum eru eftirfylgdarsímtöl eftir einhver tíma og einn er alltaf eitthvað það að fólk hringi til okkar tilbaka og leiti ráða og stuðnings. En þá að efni dagsins, ég held að ég sé nú alls ekki svo fyrst að sýna þessar tölur hér, en þetta eru sem sagt tölur ofbeldi gegn öldruðum sem búa í sjálfstæðri búsetu. Þetta er ekki tölur sem eru fengnar af ofbeldi gagnvart fólki sem býr í þjónustu eða sem sagt á hjúkrunarheimilum. Og þar er talað að alltaf 11,6% verði fyrir andlegu ofbeldi, 2,6% fyrir líkamlegu ofbeldi, 6,8% fyrir fjárhagslegu ofbeldi, 0,9% fyrir kynferðislegu ofbeldi og 4,2% fyrir vanrækslu. En það er eiginlega sá hluti ofbeldi sem mér langar að dreipa aðeins á hér. Nú þarna er líka vitnað í rannsókn sem gerð var meðan að COVID-faraldurinn stóð yfir í Bandaríkjunum og sýndi alltaf 83% hækkun á þessum tölum sem er nú mjög áhugavert. En ég ætla ekki að segja hvort að það var þá tekið líka með ofbeldinu á stofnunum. En vanræksla gagnvart eldra fólki er þegar að umönnun aðili sem oft er náinn ættingi sinnir ekki grunnþörfum þess aldraða, eins og næringu, viðeigandi húsnæði, lyfjagjöfum, hreinlæti eða tryggir öryggi. En við þurfum líka að spyrja okkur að því að er ásetningaræða eða ekki. Eða er þetta kannski umönnunaraðili sem er líka aldraður og hrumur og þrátt fyrir góðan vilja ekki fær að sinna grunnþörfum þess vanrækta. Það er líka stundum mjög rík áhersla á það að þessi aðili nákvæmlega sinni sínum aldraða einstakling. Og þá bæði við þá aldraða og líka börn og til dæmis börn viðkomandi. Þetta þurfum við að vekja athygli á, en það er líka stundum ásetningaræða og ég ætla alls ekki að draga úr því. Nú það eru ýmis einkenni sem koma fram vanrækslu. Við sjáum leitum eftir er fólk að grennast, það eru aðra breytur eins og veikindi og að fólk vill bara hreinlega ekki nærast.
Er hann í allt of víðum fötum? Er ofþornun að ræða, léleg húðspenna? Er viðkomandi illa hirtur? Er hann óhreinn, klæðnaður, skítugur, illa klæddur eða ekki við samkvæmt aðstæðum? Er einhver ummerkjum viðkomandi sé ekki að taka lyfin sín eins og að skömmtunarpókarnir eru ekki á réttum dögum? Býr viðkomandi í húsnæði sem engan veginn hentar honum? Það kannski stigar innandyra sem hann hefur ekki komist lengi. Hann hefur ekki komist út í 2 ár af því hann kemst ekki stigan, en hann vill ekki flytja eða er einhver annar sem hindrar hann í því að flytja. Og þetta svona bara margar spurningar þessi vanræksla af því að aðri sinna þessu ekki, getur verið að það sé einhverja sjálfsvanrækslu að ræða sem þá að fólk ófært að sinna eigin þörfum og við vissulega sjáum mikið af því á bráðamóttökunni en það líka oft það að það blanda af þessu öllu saman ef við getum orðað þannig. Nú fólk sem með þá einstaklinga þarf maður að hafa í huga að þetta fólk sem með heilabilunarsjúkdóma, þetta mjög þunglyndir einstaklingar í óráði, eru mjög hrumir og hafa ekki líkanlega getu til að sinna sér. Þetta eru líka einstaklingar í neyslu áfengis og vímuefna og það áhættu þáttur fyrir að verða fyrir vanrækslu og líka ef að umönnunaraðilinn í því hlutverki. Þetta dálítið stór breyta sem ég held að sé nauðsynlegt að við ræðum. Nú svo alveg til að fólk hefur ákveðið að sinna sér ekki lengur. Við getum aðeins farið örstutt í áhættuþætti fyrir vanrækslu, hækkandi aldur, það einnig það að vera með einhvers konar minnissjúkdóm, mikil umönnunarbyrði og mikið álag á aðstandendur. Þetta breyta sem við þurfum mjög mikið að skoða að því við erum að eldast. Eru kerfin okkar sem eiga að þjónusta fólk heim, fólk vill búa heima sem lengst, eru þau öll í stakk búin til að sinna öllum þessum fjölda sem orðin hrumur og fullorðin og býr heima. Áfengis og eða fíkniefna misnotkun og eins og ég sagði áður, það getur bæði verið sá aldraði og einnig aðstandandi eða umönnunaraðili. Fyrirsaga ofbeldi, reynsluleysi umönnunaraðila, þetta ekkert öllum gefið eða hvað, það ekki þannig að allir séu tilbúnir í hjúkrunarstörf. Fátækt, mikið álag á aðstandendur, fólk í mörgum hlutverkum, það líka sinna litlum börnum og ber ábyrgð. Og svo má alltaf velta fyrir sig hver skylda, á ég að gera þetta allt saman? Hvar liggja þær skyldur, gagnvart til dæmis öldruðum, foreldrum og annað. Svo vandamál sem við þekkjum mjög vel á bráðamóttökunni, skyndilegt álag á aðstandendur vegna foreldris til dæmis maka af því að umönnunaraðilinn forfallast. Hann leggst kannski inn hjá okkur að þá fylgir annar aðili með sem að þessi veiki einstaklingu var að hugsa heima. Þannig að þetta mjög flókin mál, bara að nefna það. Nú, ég ætla aðeins að segja, hefur einhver búin að dreipa á því áður hvað alþjóða heilbrigðismálastofnunin að gera og þau gáðu þessa góðu skýrslu þarna að berjast gegn fordómum, berjast gegn ofbeldi gegn öldruðum, gáðu nú 2020 og þar settuðu fram 5 forgangsatriði sem að þyrfti að beina augum að til ársins 2030. Og ástæðan fyrir setja hér að held ég að við erum kannski stödd þarna í að byrja á þessu öllu eða gera sumt af þessu. Og númer 1 segja þau að berjast gegn aldursfordómum. Því þau segja eina megin ástæðan þess að ofbeldi gegn eldra fólki fær svona litla athygli. Og ég vil bara varpa út þeirri spurningu, erum við með mikið af því í þjóðfélaginu? Ekki borið virðing fyrir öldruðum og þeim ákvörðunum sem þeir vilja taka og hvernig þeir vilja búa, hvar þeir vilja vera og annað? Og erum við alltaf sem svona velferða þjóðfélag að gera þeim kleift að velja það sem þeir vilja? Nú, það talað að afla meiri og betri gagna til að vekja athygli á vandanum. Og þar eigum við alveg gífurlega mikið óunnið. Það búið að koma fram hér hjá öllum aðilum að okkur vantar tölur. Við eigum engar tölur á Landspítalanum yfir þetta. Við eigum tölur ofbeldi, mjög góða rannsóknir sem Drífa Jónasdóttir gerði og meðal annars var lagðar til grundvallar að því að búa til þetta verklag heimilisofbeldi
og þar var sem sagt verið að ofbeldi gegn konum eingöngu og ég held ég fari rétt með þetta var 10 ára tímabil sem að hún bara fór í sjúkraskrá og fann 1400 konur á þessu heimilisofbeldi, þá voru eingöngu 31 60 ára eldri. Og nú allar þessar tölur sem koma fram hérna og eru erlendar, það miða við 60 ára eldri og okkur finnst það kannski vera svolítið lágt, en þessi aldur alltaf að lækka þegar talað aldraða og við vitum að þetta ótrúlega breiður hópur en þarna eru viðmiðin allavega erlendis frá. Sem sagt, við þurfum meiri gögn og við þurfum góð gögn. Ég legg áherslu á það að það sé vanda til verka hvernig við ætlum að afla þeirra. Nú, þeir tala líka að þróa og efla hagkvæmar lausnir til að stöðva ofbeldi gegn eldra fólki. Sú vegferðin þegar hafði með heimilisofbeldinu, teiminu, og ég held að það teimi muni þurfa svolítið að vinna í að aðlaga og annað, af því það teimi sem á sinna öllum og það þarf kannski ákveðna aðlögun með aldra fólki. Þér hefur verið mikil umræða áðan, fer þetta teimi heim til fólks, hvernig náum við til þeirra sem að geta ekki verið að koma til þeirra og ýmislegt eins og svoleiðis. Nú, það þarf að sýna fram á fjárhagslegan ávinning þess að takast á vandan og í þessum rannsóknum hennar Drífu þá vil ég aftur vitna til þess að þar kortlagði hún hvað heimilisofbeldi kostaði. Mjög nauðsynlegt. Og að sjálfsögðu þurfa að vera einhverjir fjármunir í verkefnið. Ég með eina litla sögu og var mjög efins hvort ég ætti að koma með sögu. Hún sögð hérna til kannski að við opnum augu okkar fyrir fólk í viðkvæmri stöðu. Hún ekki til sem áfellisdómur við eina en einn kerfi eða einn hafi ekki gert eitthvað sem hann átti að gera eða slíkt. En ég ætla að segja ykkur frá 82 ára komnu karlmanni sem kemur á bráðamóttöku eftir yfirlíði heimahúsi. Við komum hann óáttaður og talin verið í óráði. Hann fær uppvinnslu út af þessu yfirlíði á bráðamóttökunni, hafður eftirlit til næsta dags. Nú, það merkjum hann sér þurr, sé ekki að drekka vel og það næsta dag kemur hjúkrunarfræðingur börnteymi sem sagði þessu og ræðir þá við eiginkonans því hann gaf ekki góðar upplýsingar, þar voru ekki svona nákvæmar. Og hún segir að viðkomandi sé eitthvað fann að tapa minni síðastliðna mánuði, hann hafi hætt að keyra bíl fyrir 2 árum, kom ekki fram alveg að hverju, hún aðeins yngri en hann og hún sér heimilið, segir hann hefur kannski verið svolítið framtakslítill, nei, hann ekkert að rata verri en áður, þau ganga sjálf í verslun í nágrenninu og það stutt í aðra þjónustu og það líka haft samband til barnabarn sem segir að honum hafi hrakað síðsluna mánuði. Þetta var ekki nein börnaræðar sem voru búsett, þau voru búsett annars staðar og ekki í nálega, ekki mikið samband. Þannig að daginn eftir þegar rætt við hann þá viðkomandi ekki áttaður en hann ekki talin verið lengur í óráði og fylgir öllum fyrirmælum. Og eftir þetta samtal þá gerð beiðni fyrir viðkomandi á greiningamóttöku sem hluti af göngudeild aldraðra á Landakoti. Það líka gerð beiðni fyrir heilsugæsluna eða bréf eins og þau eru beðin að fylgja eftir lífsmörkum og svona fylgjast aðeins með stöðunni. Viðkomandi hressari, hann alls ekki og hann vill bara fara heim og hann fer heim. Börhjúkrunarfræðingur hringir í hann daginn eftir að því við hefum talað ágjörð þessum svima og það bara ekkert á svimanum en aftur talað við eiginkonu. Þau munu vera í sambandi við heilsugæslu, hún vill ekki fá aðstoð heimahjúkrunar þó það sé nokkuð oft boðið. Nú, og það líður ekkert langur tími eða óvenju stuttur tími að það 9 dagar, þá fær viðkomandi tíma á minnismóttökunni og fer í hann. Þar kemur í ljós að viðkomandi með minnisbrósýnir svæsna heilabílum. Það rætt við eiginkonu símleiðis, hún var ekki með, sem svona dregur einkennum
og þau gera beiðni fyrir heimahjúkrun, þau biðja eftirlit með lyfjum og lífsmörkum til að byrja með. Það sótt sérhæfða dagþjálfun og það ráðgera ýmsar rannsóknir og það sendt bréf til heilsugæslunnar og beðið að þau fylgist með. Nú það líður ekki nema svona það bil 2 vikur, þá hefur heimahjúkrun samband við greiningamóttökuna og segir að þau hafni allri aðstoð, vilja alls ekki fá heimsóknir frá þeim og segjast aftur verið í eftirliti á heilsugæslunni og muni leita þangað. Það var gefin endurkomutími þarna eftir 8 vikur og hann mætti ekki hann. Barnabarnið hringdi síðan og fekk tíma eftir 10 vikur og hann mætti ekki hann og barnabarnið hringdi og fekk tíma eftir ár líka og það var ekki mætt í hann. Rúma 1,5 ári síðar reyna heimilislæknir að fá tíma á greiningamóttökuna fyrir hann, engin tími laus á næstunni, það er svo löng bið eftir öldrunarlækni en læknir hringir tilbaka og heimilislæknirinn fær ráðgjöf lyfjagjöf. Okay. 27 mánuðir. Nú eru liðin rúmlega 2 ár frá fyrstu komu sem getur verið hér að framan, en þá kemur viðkomandi 3 sinnum á bráðamóttökuna á 1 mánuði. Fyrstu komuna kemur hann bara vegna bakverks, óljós áverkasaga, gefur ekki góða sögu, stoppar stutt við. Kemur síðan 3 dögum seinna með sjúkrabíl, hafði fundist úti, eða gat ekki sagt hvert hann var að fara og annað og viðkomandi hringt á sjúkrabíl. Áfram með verki í síðunni, hann stoppar stutt við á bráðamóttökunni, fær að borða og drekka og vökva í æð. Það kemur fram að gengur illa heima, eiginkona hafi neitað aðstoð. Barnabarn kemur að sækja hann og spurð hvort hann sé sjálfum sér líkur, af því hann jú með minnissjúkdóm og hún þekkir hann og jú, það ekki hann sjálfum sér líkur. Hún þakklátt fyrir að börhjúkrunarfræðingur muni hafa samband daginn eftir og þau fara eftir tæpa 4 tíma. Það eftirfylgt börn daginn eftir þar sem sent ítrekkun á heilsugæslu beðið hafa samband þegar hann sé þegar í þjónustu þar. Það ekki hringt í ættingeti í. Kemur 3 vikur seinna, það sama ástæða, var úti, óáttaður, jafnvel grunur að hafa dottið, svolítið óstöðugur, búin að missa þvag, illa hirtur, fekk skoðun, fær vökvi æð, fær næringu, unnin upp með tillit til þessa atriða, fer aftur heim í fylgd barnabarns 5 tímum síðar. Þá tekið þetta börnsímtal daginn eftir, rætt lengi við eiginkonu, hún gefur þá skýringu, þau bæði verið lasin og þess vegna hafi ekki verið gott ástand á hennu núna. Hún endurtekur að það hafi aldrei gengið að fara í dagþjálfun, fá engar nánari upplýsingar af hverju ekki. Hún samþykkir í þetta skipti að fá heimahjúkrun og það gerð beiðni og beðum að það sé gert strax. Hún samþykkir líka að mæta heimilislæknir þegar þau hafi samband og það símtal við hjúkrunarfræðinga á heilsugæslun sem þau þekkja til þarna og ætla að útvega tíma og verið samráð við heimahjúkrun aðstoða þau. Þá einnig beðið að það sé líklega alveg nauðsynlegt að eiginkonan fái öldrunarmat. Eftir þessa komu vakin athygli í snjókorni viðkomandi að ef hann komi þá þurfi hann að leggjast inn og vinna upp ástand heima. Og hann kom sannarlega 3 mánuðum síðar með sömu eiginlega ástæðu, var úti, rataði ekki heim og hann fór ekki aftur heim. Ég segi þessa sögu og eiginlega bara til að svolítið að varpa ljósi á þennan viðkvæma hóp. Vill vera heima, það einhver að sinna, það í lagi eða það ekki í lagi. Það fullt af rauðum flöggum þarna, en það kannski aldrei neitt sem sér söguna í öllu samhengi eins og hún Þannig að ég held að við þurfum svolítið að hugleiða hvernig við, bregðumst við og það séu líka alltaf úrræði. Ég vil fyrst og fremst vekja athygli á því að úrræðin eru ekki næg þegar við erum að tala þennan hóp. Það eitt að bjóða fólki aukna aðstoð, en hún verður þá líka að vera í boði frá kerfunum. Við getum ekki lagt allir inn á hjúkrunarheimili, enda vilja ekki allir fara inn á hjúkrunarheimili. Við höfum dagþjálfanir sem eru frábær úrræði en það þarf líka stundum alveg ótrúlega mikla elju og seglu að ná fólki þangað sem komið með heilabilun
Þannig að þjóðin að eldast og þeim mun fjölga sem að glíma við miklar heilsufarslegar áskoranir og þar með minnisglöp og minnissjúkdóma. Þannig að við þurfum að huga að vanrækslinni. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir Ingibjörg. Við erum komin að þeim lið að við ætlum að fjalla ofbeldi gegn eldra fólki út frá sjónarhóli hjúkrunarheimila. Og Steinunn Þórðardóttir, framkvæmdastjóri lækninga á Hrafnistu og Gunnur Helgadóttir, framkvæmdastjóri heilbrigðissviðs Hrafnistu ætla að fræða okkur þetta. Gjörðu þið svo vel. Við viljum allavega byrja á því að þakka kærlega fyrir að bjóða okkur hérna og tækifæri til að vekja athygli á þessum málaflokki og tala þetta út frá okkar sjónarhóli. Þannig að takk fyrir og takk líka fyrir frábæra fyrirlestra í morgun og ég hlakka til að klára daginn með ykkur. En ég ætla kannski aðeins að byrja áður en að Steinunn tekur við að segja ykkur aðeins hvaðan við erum að koma, hvaðan erum við að koma frá aðeins Hrafnistu. Og Hrafnista í dag með 8 hjúkrunarheimili í 5 sveitarfélögum sem eru sjálfstætt reknar einingar, en þetta dótturfélag í eigu sjómannadagsráðs. Og þið sjáið þarna að það eru 5 stóðsvið sem að þjóna svo þvert yfir heimilin með mismunandi hlutverkum og þið eru hérna með fulltrúa frá 2 af þeim. Ég sem sagt yfir heilbrigðissviðinu sem meðal annars þá yfir gæða- og öryggismálum á Hrafnistu og þess vegna kemur til dæmis ofbeldi gagnvart öldruðum oft inn á okkar borð þá og okkar þjónustu þegum. Og svo Steinunn hérna sem framkvæmdastjóri lækninga og hún vinnur líka þvert á heimilin. Og aðeins til að átta ykkur á umfanginu á þessu og við erum næststærsta heilbrigðisstofnun á landinu fyrir utan Landspítalann. Það bara ekkert allir sem átta sig á því alltaf. Og við erum líka að veita fjölbreytta þjónustu á Hrafnistuheimilunum. Við erum ekki bara með hjúkrunarrými, heldur erum við með hvíldarrými, dagendurhæfingu og við erum líka með dagdvalir, bæði sérhæfar og almennar og þjónustumiðstöðvar, af því að við viljum gjarnan tala sem sagt, eins og lífsgæðakjarna. Og það til dæmis að byggjast upp á Sléttuveginum og í Boðaþinginu, þar sem þú ert með hjúkrunarheimili í tengslu við íbúðir sem þú getur leigt, sem við kallum DAS-íbúðir og svo þjónustukjarni í miðjunni, þannig að þú getur sótt þjónustu, félagsskap og félagsvirkni þar og líka mat. Og við teljum að þetta getur líka hjálpa því að þeir sem búa í þessum íbúðum verði minni einangraðir. Og kannski þá líka uppgötvað fleiri tilfelli af ofbeldi ef maður er með augun þar. Það líka opin hjá okkur heilsurækt fyrir eldri, eins og inn á Sléttuvegi. Þannig að við erum frekar stolt af þessu þjónustu frambóði sem við erum með. En við tölum íbúin okkar. Þetta eru sem sagt fólk sem býr inn á sínu heimili og við erum að vinna á þeirra heimili. Og í dag meðalaldurinn eins og þið sjáið 85 til 86 ár. Og við erum að sinna í kringum 864 íbúum núna sem á hjúkrunarrýmum. Og fólk sem að koma inn á hjúkrunarheimili í dag, það orðið ansi hrunt. Þannig að meðallifitími inn á hjúkrunarheimili á Íslandi í dag í kringum 2 ár. Og dánatíðni í kringum 40% af þeim íbúum sem hjá okkur hverju sinni á ári. Þannig að þetta orðið eins og maður segir bara þung umönnun og þung hjúkrun og þung læknisfræði að sinna þessu fólki af því að það mjög fjölveikt orðið þegar það kemur inn til okkar. Þannig að vildi bara nefna það, maður átti sig á því mengi sem við erum að sjá. Og svo hinn hlutin og það starfsfólki. Það í kringum 1800 starfsmenn hjá okkur í 950 stöðugildum og þið sjáið þarna að
45% af starfsfólkinu hjá okkur 25 ára. Þannig að meðalaldur starfsfólks mjög lágur sem að sinna þessum umönnunarstörfum í dag og það líka oft ófaglært fólk sem þá að sinna, með þessa þjónustu inn á deildunum. Og það í kringum 20% af starfsfólkinu inn á deildunum sem fagmönnun. Og landlæknir sagði það hérna í morgun og ég tók sérstaklega eftir því að hún vildi að við færum að endurskoða viðmiða í mönnun inn á hjúkrunarheimilum sem ég held að sé brýn þörf fyrir út af hvað það hefur þyngst sú hjúkrun sem fer fram þarna og mönnun. En það þarf náttúrulega, það ekki nóg að búa til bara mönnunarmódel, það þarf líka að fylgja fé. Af því að í dag Hrafnista til dæmis að nota 80-85% af því fjármagni sem því úthlutað í mönnun. Restin fer í lyf, mat og annað sem aðra umsýslu sem þarf. Þannig ef við ætlum að styrkja mönnunina þá þarf líka að fylgja því fé. Og ég held að við bara eins og við erum að tala þetta ofbeldi þá þurfum við líka að tala hvaða stig á þjónustunni viljum við hafa og við þurfum að ræða það sem samfélag. Svo það sé líka að opna fyrir því. Og svo heilbrigðismenntastarfsfólk í stoðdeildunum. Og við setjum okkur sem markmið að vera bara leiðandi í öldrunarþjónustu og erum ánægð með það markmið og viljum stefna að því. En það ekki nóg að það sé orð á blaði, heldur verður þá að leggja eitthvað fram og vinna í þeim þáttum sem til að gera það og það verði að veruleika. Og þetta sjáum við svona að við hugsum þetta pínlítið eins og sól og þá sjáum við þannig í geislunum þeir hlutir sem við erum að vinna með til að efla okkar þjónustu og vera leiðandi í öldrunarþjónustunni. Og meðal annars það sem mikið talað í dag eins og þjónustueflandi verkfæri. Af því að líka bara þetta að fá fólk í að vinna í þessi störf þá þurfum við líka að geta nýtt tæknina á réttan hátt til að auðvelda okkur. Þannig að það þarf að vera svona augu á því hvernig við getum gert það. Og þið sjáu hérna hjartað sem þarna á þessari mynd og það hugmyndafræðin okkar. Vinnum mjög mikið með hana og erum í átaki með það sérstaklega eftir COVID að vinna með það. Og það meðal annars þetta að við erum að vinna inni á heimili íbúan okkar. Og við viljum sýna virðingu og þau eiga að finna fyrir öryggi og hlýju í okkar umsjón og meðan þau búa hjá okkur. Við gerum þjónustukannanir 2 á ári og við erum að vísa að tala þennan hóp sem verður fyrir ofbeldi í dag og vekja athygli á því. En mig langar samt að segja frá því samt að yfir 80% af okkar íbúum upplifa öryggi hjá okkur á Hrafnistu í síðustu þjónustukönnun. En þá ætla ég að gefa Steinunni orðið. Takk kærlega, ég held að tímans vegna ætla ég bara að vinda mig beint í það sem ég ætlaði að segja, en ég vil samt fá að hrósa þessu framtaki hér í dag. Þetta algjörlega stórkostlegt að koma saman og ræða þetta frá ólíkum sjónarhornum og ég vona að það verði til ykkurs í framtíðinni. En ég vil líka taka undir með Gunni, ég svo glöð að sjá í þjónustukönnunum okkar að þetta sé þó þetta gott, en þess að ég að fara að kynna tölur sem eru kannski að sýna svolítið aðra mynd. En hafið þetta í huga sem að hún sagði öryggi íbúana hjá okkur. Það mjög jákvætt að sjá það. En ég ákvað að setja þetta svolítið í samhengi rannsókna og ég ætla enn einu sinni, þetta sko algjörlega take home skilaboð dagsins, það Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin og þessi rannsókn sem við erum öll búin að vera vitni í hérna í dag og ég svona dreg svolítið þá ályktun út frá því að það ekkert óbúslega mikil gögn til þetta. Við erum öll að vísa í sama hlutin og þegar ég fór að vinna að þessum fyrirlestri og fór einmitt að leita með gagna þá var þetta það besta sem ég fann. En eiginlega allt annað voru lögfræðistofur sem voru að hvetja fólk til að kæra út allt fyrir ofbeldi og ýmislegt. Þannig að það voru ekki mikla rannsóknir að bara þessi stemning því miður. En árið 2017 það var gerð samantekt á 52 rannsóknum þó það á ofbeldi gegn eldra fólki í 28 löndum samtals og þarna verða miðað við 60 ára aldri. Flestar voru gerðar utan heilbrigðisstofnana og það vantar sárlega frekari gögn frá sjúkrahúsum og hjúkrunarheimilum. Og eins og ég skil það þá eru það bil 10 af þessum 52 sem voru eitthvað að skoða það með
hætti sem mark var takandi á. Og mér finnst þetta til að byrja með mjög ámælisvert vegna þess að íbúar hjúkrunarheimila eru auðvitað eldra fólki sem í hvað veikustu stöðunni. Þetta elsta fólkið, þetta hrumasta fólkið og langflesti sem búa á hjúkrunarheimilum eru með heilabilun á einhverju stigi og mjög margir með mjög langtgengna heilabilun. Og þetta fólki sem við þurfum að hafa augun á, þetta oft fólk sem getur ekki sjálft greint frá. Þannig að rannsóknir vant þennan hóp mjög alvarlegt. Og þessi tafla, Ingibjörg fór í gegnum, var það ekki Ingibjörg sem fór í gegnum þennan fyrsta dálk, sem sagt ofbeldi í samfélaginu, en svo þessi 2 dálkar lengra til hægri sýna sem sagt niðurstöður rannsókna á ofbeldi gagnvart fólki sem á hjúkrunarheimilum eða öðrum stofnunum og þið sjáu þarna efst lengst til hægri bara allt ofbeldi, overall prevalence, 64,2% samkvæmt starfsfólki. Þarna ekki gert grein fyrir því hver að beita ofbeldinu. En samtals starfsfólki að segja 64,2% af starfsfólkinu hefur orðið vitni að ofbeldi gagnvart fólki á stofnunum, eldra fólki. Þannig að þetta eru gríðarlega háar tölur og þá veltir maður líka fyrir sér af hverju erum við ekki á kafi í þessu og vonandi verðum við það núna í framhaldi af vitundavakningunni í dag. Og þið sjáu síðan bara það búið að brjóta þetta niður, maður sér það í töflunni eftir tegund ofbeldis síðan. Ég fór að leita að rannsóknum sem hafa verið gerðar á Íslandi varðandi ofbeldi á hjúkrunarheimilum og fann mjög lítið, eiginlega ekki neitt. En ég fann þessa og ég hugsaði að það hefði örugglega bara verið gaman að fá þessa duglegu konu, Maríu Lenu Sigurðardóttur, sem ég þekki ekki, en skrifaði þessa BS-ritgerð árið 2016 þegar hún var nemi í sálfræði við HÍ, þar sem hún skoðaði þetta og hún lagði spurningalista fyrir starfsfólk hjúkrunarheimila á íslensku, þannig að það voru bara íslensku mælandi sem gátu tekið þátt. Og þeir voru samtals 94 starfsmennirnir sem svöruðu og starfsfólki í aðhlynningu það sá ofbeldi, ekki allar gerðir. Það var vart við vanrækslu, líkamlegt og andlegt ofbeldi, sá ekki fjárhagslegt ofbeldi sem ég held að sé bara falið, ég ekki viss að þau hafi verið meðvituð það. Fleira starfsfólk tilkynnti ofbeldi sem það var vitni að en ekki, sem mjög jákvætt. Og síðan var líka spurt út í ofbeldi í garð starfsfólks. Og það sagðist verða fyrir öllum gerðum ofbeldis á hjúkrunarheimilum og kynferðislegri áreitni, líkamlegu og andlegu ofbeldi. Þannig að þetta beinist í rauninni bæði gegn íbúunum og starfsfólkinu. Og fyrir mér segir þetta mér bara að hjúkrunarheimili eru mjög flóknir vinnustæðir og ég kem kannski aðeins betur inn á það á eftir og endurspegla svolítið í þessum tölum. Hún byrjaði síðan á því að spyrja þátttakendur hvort þeir hefðu orðið vitni á ofbeldi eða ekki og þetta algjörlega öfugt við Alþjóða heilbrigðismálastofnunina sem mjög áhugavert. 60% rúmlega af íslensku starfsmönnunum sögðust ekki hafa orðið varið við ofbeldi. En þetta var fyrsta spurningin, síðan fór hún að spyrja út í nánari smáatriði og þá kom allt öðruvísi mynd í ljós sem líka mjög áhugavert. Við erum að tala hvernig skilgreinum við ofbeldi, við erum búin að ræða það í dag. Og það mjög mikilvægt að við séum öll meðvituð það hvað ofbeldi og hvernig eigum við að svara svona spurningu sem svona víð. Og þetta svolítið smátt, en mér langar bara að lesa þetta upp og það hægt að fletta þessari grein upp á netinu, það mjög auðvelt að finna ef fólk hefur áhuga að skoða hana nánar, af því ég hef ekki tíma til að fara í gegnum alla tölurnar, en mér finnst þetta mjög áhugavert. Tabla 2 sýnir tíðni líkamlegs ofbeldis og þá spyr hún, hafið þið síðan tekið fast á heimilismanni, gefin voru óþarfa lyf eða lyfjum haldið frá heimilismanni var aftrað eða haldið niðri, tekið var fyrir nef til að þvinga heimilismann til að opna munnin. Það er mjög alvarlegt. Þið sjáuð nei aldrei, þið sjáuð hversu margir svara nei aldrei og svo þetta svona aukin tíðni eftir að við förum lengra út til hægri í töflunni. Og til dæmis áhugavert að sjá að eingöngu 66% sögðust aldrei hafa séð heimilismanni aftrað eða haldið niðri. Ég tek það fram að þetta er það bil 10 ára gömul rannsókn, þannig að vonandi hefur margt breyst síðan. En það vantar auðvitað líka inn í þessa rannsókn hver gerandi ofbeldisins og hvert tilefnið. Þannig að þarna bara opnast í rauninni heill heimur af nýjum spurningum. Og síðan þarna, og mér varst í rauninni tabla 3 ekki betri, það sem verið að fara í andlega ofbeldið, heimilismaður skammaður, það var bara 20% sem hefðu aldrei orðið vitni að því. Og ég vona innilega við sem að gera betur, því eins og Gunnur segir, við erum inn á heimili fólks og við erum að koma fram með fólk af virðingu og það á aldrei nokkuð tíma við að heimilismaður sé skammaður. En þetta samt sem er algengt í þessari rannsókn.
farið inn á herbergi án þess að banka, hótaði refsingum, gert grín að heimilismanni í viðurvist annara, talaði með óvirðingu til heimilismanns, bjalla fjarlægð frá heimilismanni og bleia notuð til að fækka klósettferðum, alveg eins og Inga Sæland ráðherra talaði í morgun. Og ég meina að þetta gríðarlegur efni viður til þess að skoða nánar. Að lokum tíðni vanrækslu, það líka eitthvað sem ég held að við séum ekki nægilega meðvituð Heimilismann ekki þvegið þó þörf sé fyrir þvott, heimilismaður fær ekki nóg að borða, aðhlýningu var fresta lengur en þörf var á, heimilismaður hunsaður, ónóg skipting, hreinsun sára, vanrækt munnhirða, sjáðu 29% segast aldrei hafa orðið vitni að því. Það gríðarlega algengt. Ekki var skipt bleiu þegar þörf var á. Þarna þarf líka aftur að kafa ofan í hvað að gerast þarna. Einhverjar skýringar á þessu eða þetta allt saman bara algjörlega ómögulegt? Þannig að ég líka svolítið hissa á því að við höfum ekki brugðist meira við þessum niðurstöðum og farið í frekari greiningar þó auðvitað sé margt sem hefur gerst jákvætt síðan. Síðan ef við horfum annað lengra til hægri þá hefur 63,8% starfsmanna orðið fyrir ofbeldi á síðustu 12 mánuðum. Þátttakendur sem voru beittir ofbeldi af hendi heimilismanns voru spurðir hvaða tegund það var. Líkamlegt ofbeldi algengast 81,7% urðu fyrir því, en einnig hefðu 48,3% orðið fyrir andlegu ofbeldi og 40% kynferðislegri áreitni. Og mér finnst þetta í rauninni bara undirstrika, eins og ég var að segja áðan, umhverfið á hjúkrunarheimilum mjög flókið. Við erum með fólk allstaðar á samfélaginu sem kemur saman þarna inn á heimili með alls konar áskorunir og alls konar farangur úr lífinu. Við erum með fólk með fíknisjúkdóma sem jafnvel virkir. Við erum með líka ungt fólk inn á milli sem engin önnur úrræði eru til fyrir. Við erum fólk með heilabilunarsjúkdóma, mikið hömluleysi, miklar persónuleikabreytingar, miklar hegðunartruflanir, mikil geðræn-einkenni, fólk með langvinna geðsjúkdóma, allir koma saman á hjúkrunarheimili í þessa mönnun sem Gunnur var að segja ykkur frá. Og þetta getur bara oft orðið alveg ofboðslega krefjandi og það getur verið erfitt að gæta öryggis annarra íbúa þegar einn íbúi ofbeldisfullur, haldinn ranghugmyndum og svo framvegis, og við erum sífellt í klemmu hvað þetta varðar starfsfólk á hjúkrunarheimilum. Og okkur sár vantar sér úrræði fyrir fólk með þessar áskoranir til að geta mætt þeirra þörfum betur og á sama tíma tryggt öryggi annarra. Þannig að það mjög mikið verk að vinna þarna og það frábært að Landssamband eldri borgara getur komið með okkur í að þrýsta á að betur sé séð þennan hóp sem í rauninni hefur sem minnsta rödd af öllum hópum eldra fólks. Það fólkið sem þarna á lokametrum lífs hrumast með heilabilun. Síðan var athugað bara í lokinni í þessari rannsókn hver stór hluti þáttakenda hefði fengið fræðslu ofbeldi gegn öldruðum. Það voru 33% sem náttúrulega allt og lítið. Meiri hluti vissi ekki til þess að til væru skýra verklagsreglur hvað skyldi gera ef grunur væri að aldraður einstaklingur væri beittur ofbeldi. Þannig að eins og þið sjáið, fullt af sóknarfærum og maður á líta á það sem slíkt. Við horfum aðeins bara rétt í aðdragandanum að deginum í dag og birtingamyndir hjá okkur á Hrafnistu. Við erum með atvikaskráningakerfi þar sem hægt að tilkynna ofbeldi. Og þetta svona helstu birtingamyndirnar sem við fengum út úr skoðun á okkar atvikum. Og sjálfsákvörðunarréttur skertur var þar eitt sem að fólk er að nefna. Munnlegt eða andlegt ofbeldi, líkamlegt ofbeldi, þjófnaður og vanræksla. Þetta eru öll þessi form sem við höfum verið að tala Það eru fjötrar og lyfjafjötrar og það bara önnur umræða og þyrfti eiginlega bara heilan annan dag. Þannig ég næ ekki að fara inn í það. En það eru þetta mjög margþætt umræða og flókin. Og svo skortur og sérhæfðum úrræðum eins og ég er búin að segja. Sumir eiga ekki heima innan aðra heldur þurfa aðra nálgun. Og við höfum í rauninni ofboðslega lítið að svoleiðis úrræðum í dag, því miður. Þetta eru atvikin okkar frá 2020 til 2025 og þið sjáu þetta ekkert gríðarlegu fjöldi miðað við hvernig þessi rannsókn 2016 leit út. Og það nú örugglega aðalega vegna þess að það sem fer inn í atvikaskráninguna eru alvarlegustu atvikin sem höfðu afleiðingar, atvikin sem við þurftum að læra af. En ég held samt sem áður að við getum verið duglegri að tilkynna. Og þið sjáuð á litunum hérna, fjárhagslegt tjón, það er dökkblátt. Líkamlegt ofbeldi gagnvart íbúa af hálfu íbúa, starfsmanns eða aðstandenda. Við þurfum líka að ræða alla þessa mögulegu gerendur því að þeir geta verið ýmsir. Það er dökkgrænt, svo lyfjum stolið frá íbúa fjólublátt. Munnlegt ofbeldi er appelsínugult, kynferðisleg áreitni ljósblá og vanræksla ljósgræn. Og það sem ég fannst áhugavert þegar ég var að horfa á þetta var hvað er lítið
tilkynningar á andlegu ofbeldi og vanrækslu sem ég held að sé miklu, miklu algengara og þarna þarf að eiga samtal það einmitt hvað ofbeldi. Því að ég held að fólk sem mjög mismunandi hugmyndir það fyrirfram. Svo ætlaði Gunnar að taka þessa. Já, ég ætlaði aðeins að segja ykkur, við erum meðvituð þetta og þakklátt fyrir þessa umræðu sem hérna í dag, en það líka ákveðnir hlutir sem við erum að gera til að reyna að bæta okkur og þurfum að fá hjálp við bara frá líka bara samtal og það heilmikið búið að vera að leggja í fræðslu til okkar starfsfólks og hvernig við tökum á móti nýju starfsfólki í nýlega þjálfun og við erum búin að búa til það sem heitir Hrafnistuskólinn sem farið í gegnum fræðslu þessi málefni. Við erum með verklagsreglur og við hvetjum alveg rosalega mikið til, við erum með bara áminningar á jöfnu millibili að biðja starfsfólk að nota atvikarhnappinn. Þannig að við fáum inn tilkynningar og getum unnið úr þeim. Og það ábendingarhnappurinn líka virkur fyrir aðstandendur, þannig að þeir geti líka sent inn. Og við erum að nota líka gildin okkar, því að eitt af gildum Hrafnistu hugrekki. Og ég segi það stundu við nýtt starfsfólk sem að koma, ef það sér eitthvað sem það ekki sátt við, þá það að nota hugrekkið til að tilkynna og láta vita. Þannig að við getum verið meðvituð það og laga það. Svo erum við með núna starfandi þrjá einstaklingar sem eru umboðsmenn íbúa aðstandenda. Það eru 2 félagsfræðingar og 1 jákni og það fólk sem aðstandendur og íbúar eiga að geta leita til, þannig að þeir geta ekki bara ef þeir þurfa að koma með sína kvartanir eða annað, þurfa að gera það til umönnunaraðilans eða deildarstjórans, heldur þarna búið að búa til leið, þannig að aðstandendur og íbúar geta tala við ykkur sem ekki hluti af deildinni sem þeir búa á, sem ég held að sé mjög mikilvægt af því að þá ertu með talsmann sem þú getur rætt við og komið á framfæri þínum hugsunum og jafnvel þá kannski ykkur tengt ofbeldi. Svo erum við núna síðustu 2 árin búin að ráða til okkar atferlisfræðing sem að við nýtum þá eða koma upp erfið tilfelli eða grunur eitthvað sem getur þá farið inn á deildirnar og skoðað málin. Og ég held að það sé þörf á fullt af fleiri svona úrræðum til að við náum utanum þetta og getum gert betur. En þetta svona það sem við erum búin að vera að gera núna undanfarin ár. Fundarstjóri kannski orðinn órólegur eða? Ég alveg að klára. Mér langaði aðeins, ég ætla að hoppa yfir þetta og byrja, hér. Ytra gæðaeftirlit með starfsemi hjúkrunarheimila á Íslandi sem betur fyrir gott. Og við getum glaðst yfir því. Ég var á evrópskri ráðstefnu öldrunarlækna daginn og það voru allir að dást af því að við hefðum þetta góða ytra eftirlit. Embætti landlæknis kallar eftir 22 gæðavísum frá öllum hjúkrunarheimilum á Íslandi 2 til 3 ára ári. Því miður þá metur enginn þessara vísa ofbeldi beint og ég held að þar megi til dæmis klárlega bara bæta úr. Það einfalt. En neðangreindi vísar gætu gefið óbeinar vísbendingar, það tíðni meiðsla, algengi daglegra líkamsvitra og öryggisbúnaðar, það fylgst með því. Algenginni hegðunarvandamála gagnvart öðrum, það að verða fyrir ofbeldi getur birst í hegðunarvandamálum, það getur líka hegðunarvandamál orðið að ofbeldi. Og það geta allir farið inn á heimasíðu embættis landlæknis og skoðað öll hjúkrunarheimili landsins sem eru með 20 eða fleiri íbúa og allir þess að gæðavísa 4 ár aftur í tímann. Þannig að það ekkert rosalega langt síðan ég komst að þessu sjálf. Þannig að ef fólk að hugsa hjúkrunarheimili eða velja þá getur þú farið og séð bara hvernig lítur þetta hjúkrunarheimili út og þú getur skoðað alla þessa 22 gæðavísa. Og ég setti bara sem dæmi, hérna algengi meiðsla á hjúkrunarheimilinu Droplaugarstöðum, þetta bara eitthvað á handahófi sem ég valdi og þið sjáuð Droplaugarstaðir eru þarna bláa línan, landsmeðaltalið gráa línan, og þannig að maður getur séð að Droplaugarstaðir eru þarna undir landsmeðaltali og þetta ekki algengt þar sem betur fer. Og svo setti ég algengi hegðunarvandamála gagnvart öðrum og þetta Hrafnista í Hafnarfirði. Við sjáum rauðu línuna og grænu línuna, það eru viðmiðunarmörk, efra viðmið og neðra viðmið fyrir þennan gæðavís sem maður á að vera þarna á milli og náttúrulega helst undir grænu línunni og þið sjáuð líka landsmeðaltali þannig að það allt bara
eðlilegt þarna síðustu 4 ár á Hrafnistu í Hafnarfirði samkvæmt þessu. En þeir getið skoða alls konar hluti, miklu fleiri en þetta, þetta er mjög áhugavert. En ég ætla að enda, og þetta er ótrúlega fyndið við hérna Ingibjörg hefði nátt að hringja ykkur aðra í gærkvöldi eða eitthvað. Því ég ætla að fara að segja nákvæmlega sama og þú með það sem Alþjóða heilbrigðismálastofnunin sagði. Og ég er svo ofboðslega sammála þessum fyrsta punkti með öldrunarfordóma því að þeir eru sannarlega til staðar. Það þarf að lyfta þessum hópi inn í dagsljósið. Það er ekkert minna alvarlegt ofbeldi sem er gagnvart eldra fólki heldur en yngra fólki. Við þurfum líka að lyfta starfseminni sem er fyrir eldra fólk, stofnununum, sjúkrahússtjórn, öllu. Þetta þarf að vera hástatus og við þurfum að fá gott fólk í þjónustu við eldra fólk og þannig við þurfum að vinna á öldrunarfordómum til þess að það verða veruleika. En mér langaði líka í lokin af því að Ingibjörg er búin að fara í gegnum þetta að minnast á 2 svona punkta sem ég veist mikilvægir á íslenska, ef maður horfir á íslenska samhengið, að við höfum mikið í morgun verið að tala um barnavernd. Við erum ekki með neitt slíkt batteri fyrir eldra fólk. Hvert eigum við að leita ef okkur grunar eitthvað við heilbrigðisstarfsfólk, eins og dæmi sem þú tókst, Ingibjörg, hvað eigum við að gera því að það eru klár rauð flögg þarna. Þannig maður með langtgengna heilabilun, það er gert lítið úr hans einkennum og hann er einhvern veginn hafður heima, hann fer ekki í læknatíma. Það hljómar ekki vel, ég skal ekki segja, en þarna hefði maður kannski viljað að ykkur geti farið og skoða máli betur. Þannig okkar vantar þetta og fólk með langtgengna heilabilun er oft með vitrana getu á borði 2-3 ára börn, þó þau séu þetta ekki börn. Og við viljum ekki að slíkir einstaklingar séu háðir fólki sem er að beita það ofbeldi og hafi enga rödd. Þannig að við þurfum eitthvað svona batteri og regluverkið á Íslandi bara gerir ekki ráð fyrir því eins og staðan er í dag. Og svo númer 2, og þetta ætla ég bara að segja sem manneskja, af því ég fæ að standa hérna. Ég ætla ekki að tala sem framkvæmdastjóri á Hrafnistu, en sem manneskja af fráflæðisvandi Landspítalans og bið eldra fólks á bráðamóttökunni. Ég vona, þetta er ekki Landspítalanum að kenna. Þetta er samfélagslegt vandamál. Mér finnst það vera ofbeldi. Og eldra fólki það býður lengst af öllum. Við höfum heyrt af fólki sem hefur jafnvel verið 10 daga fram á gangi og við bara megum ekki láta þetta viðgangast stundinni lengur. Takk fyrir mig. Kæra þakkir Gunnur og Steinunn. Fyrir þá sem ekki vita þá er Steinunn jafnframt formaður Læknafélags Íslands. Já, þið fóruð aðeins fram yfir tíman. Það bitna bara á okkur að þá verður kaffitíminn og eftir styttri. Við náum að jafna svoleiðis. Þess vegna var nú fundarstjóri tiltölulega rólegur í sæti sínu. En það er komið að því að Inga Valgerður Kristinsdóttir, sérfræðingur í heimahjúkrun og heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, ætlar að fjalla um það hvort að heimilið sé griðastaður. Gjörðu svo vel. Já, sælverði, bara gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag og þetta er kannski svolítið stór spurning sem að ég varpa hérna fram og heimilið á að vera griðastaður og er það sem betur fyrir flesta en eins og við erum búin að komast að hér í dag og bara í allir okkar umræðu að þá er það kannski ekki alltaf raunin. Og ég ætla svona aðeins að horfa á sagt, hvernig ofbeldi kemur okkur fyrir sjónum sem störfum í heimahjúkrun og þá hér á höfuðborgarsvæðinu því það er það svæði sem sagt, ég þekki. En bara svona eins og fleiri hafa gert að þá ætla ég, að þá erum við með sagt, heimahjúkrun á höfuðborgarsvæðinu og hún er í rauninni, það eru 3 miðstöðvar heimahjúkrunar á höfuðborgarsvæðinu og ein þeirra er heimahjúkrun heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins sem er staðsett í Garðabæ og einstaklingar sem búa í Hafnarfirði, Garðabæ og Kópavogi njóta þjónustu frá þeirri miðstöð. Og svo eru 2 miðstöðvar í Reykjavík,
efri byggð og miðbyggð og sem sagt, fólk sem er búsett í Reykjavík fær aðstoð þaðan eða þjónustu þaðan. Og á höfuðborgarsvæðinu öllu voru tæplega 4.500 einstaklingar sem nutu aðstoðar heimahjúkrunar bara á síðasta ári og þá í mislangan tíma, sumir allt árið, sumir bara stutt, en í heildina voru þetta 4.500 einstaklingar. Og ef við förum kannski bara aðeins svona í markmið heimahjúkrunar, að það er að veita einstaklingi viðeigandi aðstoð til að auka sjálfsbjargargetu hans og gera honum kleift að dveljast heima við sem eðlilegast og bestar aðstæður eins lengi og unnt er miðað við hans heilsufar og félagslegan aðbúnað. Og þá er það svo sem bara í svona beinu framhaldi að þeir sem að njóta aðstoðar heimahjúkrunar með þessir einstaklingar sem búa heima og þarfnast aðstoðar vegna heilsubrests, minnkara getu eða færni og aukins hrumleika. Og skjólstæðingar heimahjúkrunar eru á öllum aldri en eru þó í miklu meirihluta og eins og hjá heimahjúkrun heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins þá eru 87% þeirra sem njóta aðstoðar 70 ára eða eldri og tæp 61% eru þá 80 ára og eldri. Þannig að það sjáum það stærsti hluti einstaklingar sem fá heimahjúkrun eru eldri einstaklingar. Og ef við förum aðeins tölum aðeins heimilið og bara við lítum venjulega á heimilið sem griðastað og þetta hugtak að eiga heima vísa til þess að líða vel heima og heimilið vísa til ákveðin staðar og það er talið mikilvægt fyrir sjálfræði og að finnast maður hafa stjórn á eigin lífi og það veitir tilfinningum öryggi og frelsi og er vettvangur tengsla og samskipta, það að búa og eiga heimili. En heimilið getur verið vettvangur misnotkunar og kúgunar í rauninni í skjóli verndaðs einkalífs. Og svo erum við svo margbúin að fjalla þetta, þannig að ég get bara að sleppt því, en þetta náttúrulega þessar sem við líka svo sem komið aðeins að skilgreiningin á ofbeldi, hvernig er hún og það er kannski mikilvægt að við séum svona á sömu línu varðandi það. Og líka einmitt þessi rannsókn frá 2017 varðandi Evrópu með algengi ofbeldis bara í heiminum og þetta að ítreka þetta rannsóknirnar eru kannski mjög mismunandi varðandi vegna skilgreiningarinnar og aldursins sem verið að nota í rannsóknirnar. Og við erum þarna með dæmi 15,7% sem var svona yfir öll þessi lönd, en í Evrópu þá hefur hlutfallið í rannsóknum verið allt frá 3% og upp í 31%. Þannig að það er, eins og ég segi, mjög svona mjög dreifður munur. Og það var nú vitnað þessa einmitt rannsókn líka í morgun, en við skoðum þó aðeins Ísland, að þá töluðu þarna eða tæp 8% Reykvíkinga, 80 ára og eldri, svöruðu spurningunni í græna kassanum játandi. Það er að þeir hefðu orðið varir við að eldri einstaklingur hefði verið vanræktur eða beittur ofbeldi. En það var mun hærra hlutfall í aldurshópnum þar fyrir neðan, eða rúmlega 17% í aldurshópnum 67 til 80 ára sem töldu sig hafa orðið vör við vanrækslu eða ofbeldi gegn eldra fólki. Og síðan þessar spurningar sem eru hér á glærunni hafa verið inni í könnunum hægir aldraða á árunum 16, 21 og 2022 og þessi könnun framkvæmd á vegum félagsmálaráðuneytisins og fleiri aðila. Og við sjáum þarna að við leggjum saman hlutfall ofbeldis að það var 7% árið 2016 og 2024 en var eitthvað lægra þarna 2021 og ég hef svo sem enga skýring á því.
En þetta úrtak, þetta var tekið 2000 manna úrtak, en það 1000 mann sem svara. Og maður verður alltaf dálítið forvitin hvað með þessar 1000 sem svöruðu ekki. Eru það einstaklingar sem búa heima, sem hafa ekki tækifæri til að svara. Það reyndar hringt líka í fólk og því búið að svara þannig. En hvaða fólk það? Það sem að, getur ekki tjáð sig eða gefið færi á sér. Þannig að það alltaf dálítið áhugavert. Og heimahjúkrun fer náttúrulega fram inni á heimilum fólks, inn á þeirra einhverssvæði, þar sem friðhelgi ríkir og birtingamynd ofbeldis í heimahúsum getur verið margskonar og nú þau búin að læra þessa skilgreiningu ofbeldi því þetta glæra sem búin að koma oft upp hér í dag sem geta verið þess birtingamyndir ofbeldis og það raun hefur heimahjúkrun orðið vitni að eða vör við allar þessar birtingamyndir. Og það búið að tala dálítið vel vanræksluna, en það einmitt eitt dæmi sem að við göngum oft inn í og þetta dæmi með hættu á vannaringu. Við erum að setja upp hjúkrunarmeðferð til að fylgja eftir að einstaklingurinn nærist betur og hvetja hann til að borða og gerum allt svona sem okkar valdið stendur til að tryggja það og svo opnum við ísskápinn og þá ekkert, kannski ein kók eða eitt ostykki, skiljið. Þannig að þetta svona hluti sem að við flokkum undir vanrækslu og þá getur maður spurt, hver átt að kaupa inn í ísskápinn? Það oftast það aðstandendur sem sjá þann þátt ef einstaklingurinn ekki færunar sjálfur, en svo erum við líka með aðstoð á vegum félagsþjónustu sveitarfélaga sem að taka svolítið, grípa þetta hlutverk, sérstaklega það fyrir líka einstakling sem hefur engan aðstandanda. Þannig að maður velti sér líka vanræksla að hálfu samfélags. Það sé ekki eingöngu á vegum aðstandanda eða annarra, að það getur líka verið af hálfu samfélagsins. Og talandi vanrækslu áfram varðandi hreinlæti og annað, við komum að aðstöðum fólk til dæmis í sturtu, ætlum að setja þau í hrein föt og eftir, en það bara óreiða, öll fötin óhrein og við neyðumst til að setja fólkið aftur í óhreinu fötin. Þetta líður okkur ekki vel með. Við höfum staðið frammi fyrir því að veita fólki aðstoð sem það þörf fyrir. Fá ekki að veita fólki aðstoð sem við teljum að það þörf fyrir og það hafa bæði verið makara börn sem hreinlega hafa neitað að hleypa okkur inn og hafa jafnvel sett fótinn í dyrastafinn og segja bara sé allt í lagi, það gangi allt vel og svo gera sumir kröfu jafnvel að við afhendum lyfin bara í gegnum hurðina og krefjast þess og ef við gerum það þá vitum við svo sem ekkert hvort einstaklingur fáið þau, hann gæti alveg gert það eða ekki. Við höfum komið inn á heimili þar sem talað af vanvirðingu og haft í hótunum við þann veika. Við höfum sent fólki með marbletti á ýmsum stöðum á líkamannum sem ekki fengist viðunandi skýring á. Og við höfum upplifað fleiri en eitt og fleiri 2 tilvik þar sem aðstandendur hafa farið og sótt hinn aldraða á hjúkrunarheimilið og tekið heim aftur. Við höfum kannski aldrei fengið neinn svona beina skýring á þessu en þetta hefur verið í tilvikum þar sem einstaklingarnir búa saman og þá sérstaklega barn þess aldraða. Og því velti maður fyrir sér hvort að fjárhagslegur áhvati sér þar sem liggja að baki því að þá á hinn aldraði húsnæðið og hans ellilífeyrir eða lífeyrir hættir að koma inn þegar hann fluttur á hjúkrunarheimili. Við höfum sinnt konu sem búið var að koma fyrir í sólstofunni því að það var ekki lengur hægt og hún komst ekki lengur stegan þar sem að svefnherbergi var en það var ekki haft fyrir því að setja gardínur til að hlífa sólinni þannig að þegar sólin skín þá mikill hiti inni og kuldi vetur. Allt á mikið á húsgögnum þannig að erfitt fyrir henni aldrei að komast með sína göngugrind þannig að kemst ekki heimili sitt og erfitt fyrir starfsfólk að sinna og aðstoða viðkomandi og athafna sig. Við höfum verið inn á heimili þar sem búið var að fjarlægja snerilinn innan á útihurðinni og hinn aldraði var því læstur inni á eigin heimili. Og starfsfólkið læstist í rauninni einnig þar inni þann klukkutíma sem að sonurinn fór að heiman og meðan verið var að sinna hennum aldraða. Engin lykill og ekki hægt að komast út.
Við höfum dóttur sem að í öðru orðinu segir að gengur allt svo vel hjá okkur mömmu, en í næsta hún sé að bugast. Og þegar talað við móður, þá gat hún ekki svarað einföldum spurningum, mumlaði bara eitthvað, en dóttir sagði hún væri skýr. Og hún hafði fengið boð sérhæfða dagdvöl, en dóttir afþakkaði því hún taldi móður sína ekki í þörf fyrir það úrræði. Móðurinn, eða hinn eldri, hafði fengið samþykkt færni og heilsumat, metið í þörf fyrir varanlega dvöl á hjúkrunarheimili, en það var ekki búið að velja heimilið og því var móðurinn hafði hún ekkert tækifæri til að flytjast á hjúkrunarheimili því það var aldrei búið að velja stað og því var hún ekki á neinum biðlista fyrir neitt af þessum heimilum sem í boði. Og þær búa saman, móðurinn á húsið og dótturinn fær umönnunarbætur. Þannig að maður spyr sig hver þessi hvatinn þarna baki. Eldri konan tjáir sig ekki líðan sína því hún á erfitt með að tjá sig, en með daburt yfirlit. Svo ein önnur tegund ofbeldis sem vert að nefna að þegar kannski hjón búa saman, annar einstaklingurinn með mjög slæma heilabilun með miklar hegðunarbreytingar, skapgerðarbreytingar og þekkir kannski ekki manni sinn. Þannig að umönnunaraðilinn sá sem verður fyrir ofbeldinu. Segjum bara að þetta sé kona og konan sem hinn veika og hún þekkir ekki manni sinn. Þetta einhver ókunnur inn á heimilinu, hún rekur hann út, hún hvæsir á hann og ýtir við honum og vill bara ýta honum í burtu. Hann að reyna að hjálpa henni og hún slær til hans. Þannig að þetta líka ein birtingamenn sem að verður til inna á heimilunum. En hvað á að gera? Hvernig á starfsmaður að bregðast við ef hann grunar að vanrækslega ofbeldi eigi sér stað inn á heimilinu? Hvert á hann að snúa sér? Á að kæra til lögreglu eða einhver annar ferill? Starfsfólk heimahjúkrunar stendur dálítið frammi fyrir þessu spurningum, á ég að tilkynna og þá hvert? Starfsmaður þarf að hlusta vel ef einstaklingur sem hefur getu til þess að tjá sig ofbeldi og taka frásögnina alvarlega. Og þá mikilvægt að spyrja hann aldraða hvað hann eða hún vilji gera og sannfæra hann að það hefur rétt að segja frá. Stundum það eina sem einstaklingurinn vill, það að segja frá en vill ekki aðhafast neitt meira. Það kannski ákveðin svona friðþægingi því, segja starfsmannum frá, fólk viti af þessu, það veitur hann aðeins öryggi og að sé ekki einn með þetta. Og það sennilega oftar þannig að starfsfólki heimahjúkrunar grunar ofbeldi en það kannski verður ekki beint vitni af því. Og hinn aldraði eins og komið fram hér í morgun, hann gerir kannski sér ekki grein fyrir því hvað að í gangi, bæði vegna vitrinnar skerðingar og lífið hefur bara alltaf verið svona. Það ekkert orðin breyting á því þó að fólkið hafi náð ákveðnum aldri. Og hann getur þá verið hræddur við gerandan og vill alls ekki rugga bátnum. Og það náttúrulega dæmi það að hinn aldraði upplýsi sem byrði og honum finnst þá ekkert skrítið að makanum eða börnunum finnist hann eitthvað þreytandi og erfiður og komi kannski fram við hann þess vegna þennan hátt. Þannig að fyrir þessa einstaklinga þá þetta flókið og við sjáum ekki endilega að hinn aldraði vilji kæra eins og nefnt var skömmin í morgun. Þetta oft nánustu aðstandendur og hinn aldraði honum háður en óöruggur, en þetta samt öryggið hans, það að fá að búa heima. Stundum það líka þannig að heimilsaðstæður bara mjög slæmar, umhverfið mjög slæmt, mikill óreiði og ekki gott fyrir einstaklingin, þó það sé kannski ekki beint ofbeldi að ræða. Við höfum rætt það og það hefur komið fram hér að það væri ef til hjálplegt að við hefðum einhverja gátt, einhvers konar gátt til að geta tilkynnt slæmar aðstöður hjá eldra fólki, sambarilegt við barnaverndarnefndirnar. Og það væri þá fagaðil sem kæmi inn í málið, skoðaði aðstæður og brygðist við þeim. Það mætti einnig velta fyrir sér hvort það ætti að vera til einhvers konar réttindagæsla fyrir eldra fólk. Já.
Þegar lög samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna komu fram, þá bara, ég sat á þessari kynningu og hugsa bara, já, ok, svona þurfum við fyrir eldra fólk líka. Sem snúa, já. En markmið farsældar lagana, eins og þau eflaust bara þekkið öll, að það að börn og foreldrar hafi aðgang að samþættri þjónustu við hæfi og án hindrana. Og þeir sem bera ábyrgð samkvæmt þessum lögum skulu fylgjast með velferð og farsæld barna og foreldra og meta þjónustu. Þau skulu bregðast við á skilvirkan hátt leið og þörfin vaknar, barnið á ekki að fara á biðlista. Heldur á þjónustun að koma strax og svo á þjónustan að vera samfelld og samþætt í þágu velferðar og farsældar barnsins. Farsældar þjónust yfirheiti við þjónustu sem á vegum annarkvort ríkis eða sveitarfélaga og sem eiga að tryggja farsæld barnsins. Markmið þessara laga að láta mismunandi hluta kerfisins tala betur saman þannig að barnið verði hjartað í kerfinu. Það einmitt það sem okkur skortir í þjónustu við eldra fólk, að þjónustan sem veitt á vegum annarkvort ríkis eða sveitarfélaga efli og tryggi farsæld þeirra. Sjáu ekki fyrir ykkur aukna hagsæld eldra fólks ef til væru sambærileg lög eins og farsældarlögin. Það oft rætt hvort stofna ætti sérstakan öldrunarmálaráðherra eða allavega að öldrunarmálin væru á hendi eins ráðherra. Í dag eru öldrunarmálin á hendi félags- og vinnumarkaðsráðherra, húsnæðismálaráðherra fyrirgefiði, en aðrir þættir eru á könnu heilbrigðisráðherra. Þannig að málaflokkur eldra fólks dreifður í okkar æðsta stjórnkerfi, en það alltaf verið að tala að samþætta og hafa þjónustuna á einni hendi. Væri ekki verðugt verkefni að horfa á eldri einstakling sem hjartað í kerfinu eins og gert með barnið í farsældarlögunum. Takk. Kærar þakkir Inga Valgerður, fundarstjóri var aðeins og seinni í pontunum vegna þess að hann var að hripa hjá sér. Hann þarf að hafa samantekt hér á eftir fyrir pallbólsumræður, leggja þar upp kannski eitthvað það sem hefur vakið sérstaklega athygli hér í dag. Þannig að ég hef verið að hripa svona niður hjá mér og það tók smá tíma. Það ekki nema nokkri dagar síðan að ég sótti og var á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga. Þar var eitt af vandamálum þeirra sem allir sem fylgjast með fréttum hafa sjálfsögðu margoft heyrt. Og það að sveitarfélögin fá æ meira af verkefnum, en það vill verða að ríkið sem skaffar þeim verkefnin sé tregara við að skaffa þeim pening til þess að sinna þessum verkefnum. Það var rætt hérna í morgun, meðal annars í þessum málaflokki sem við erum að fjalla núna. Þar væru sveitarfélögin að fá til sín verkefni og hefðu þegar tekið til sín án þess að fjármálaráðherra hefði látið krónurnar fylgja með. Það væri kannski stæði von til þess að það batnaði. Hingað kominn Jón Björn Hákonarson sem formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga. Hann væntanlega ræðir þetta pínu lítið. Jón Björn, gjörðu svo vel. Já, fundarstjóri, góðir ráðstefnu gestir sem hér eru og eins að fylgjast með streymið. Það rétt hjá búa Við ræddum þetta svolítið á fjármálaráðstefnu og þetta svona ekki því miður ný vísindi að það hefur stundum brunnið við að málaflokkar sem okkur færðir og verkefni sem okkur eru sköffuð og við fögnum því að mörg leyti að geta veitt ýmsa nærþjónustu sveitarfélögin
að það hefði svona þurft að hugsa þennan fjármálslið betur. Ég eins og Bogi svona vonað að það horfi til betri vegar að við þessi tvö stjórnvöld í landinu þá gleymir stundum að hættir til að upplifa það ekki að það eru tvö stjórnvöld á Íslandi, það ríki og það eru sveitarfélög. Þau eru jafnsett. Annað ekki til þess að gæta hins, heldur þau eru jafnsett og þau eru að veita þjónustu sömu íbúa. Og íbúana sem mynda sveitarfélögin sem mynda svo ríkið sjálft. Þannig að ég svo bjartsýnn alltaf eðlisfari að mér finnst menn sé alltaf að aukast meiri og meiri skilningur á þessu í stjórnkerfinu. Að þetta þarf að fara saman, hljóð og mynd. En það náttúrulega og leið sé mikilvægt að mörg sú þjónusta sem snertir einstaklingi sé veitt sem næstun. Þannig að þetta er verkefni sem við erum alltaf að vinna. En þegar ég var beðinn að koma hingað og ræða hér út frá þessu efni sem ég finnst, þá fór ég að hugsa þetta aðeins yfirskriftin ofbeldi gegn eldra fólki. Þá þetta rann upp fyrir mér kannski enn betur að hversu mikið og þörf þessi ráðstefni er. Og ég byrjaði að þakka Landssambandi eldri borgara fyrir að standa fyrir henni og taka umræðu. Þetta er viðkvæm mál í eðli sínu, en þetta eru brýn mál sem við ræðum. Og ég veit að það getur verið ekki einfalt, erfitt jafnvel að tala ofbeldi, en það er líka mikilvægt að tala það og brugðist við því, en það eigum við aldrei í mannlegu samfélagi á hvaða aldrei sem við erum að sætta okkur við ofbeldi eða hótanir. Þess vegna svo gott að vera að sjá þessa miklu þáttöku sem við verið hér í dag. Við þurfum svolítið að dreifa okkur hjá sambandinu núna. Það er mikið af svona fundum og ráðstefnum og málum sem tekjast okkur og mitt samstarfsfólk þar, hefur fylgst með hér í dag í gegnum streymið. Og því að hérna leiðu, tölum við, hlustum við, lærum líka. Ofbeldi gegn eldra fólki á ekki að vera sveipa einhvern þagnarhjúp. Það er samfélagsmál og það snýst hvernig við sem samfélag stöndum vörð virðingu, öryggi og mannlega reisn allra, líka þeirra sem eldri eru og lagt hafa mikið að mörkum við uppbyggingu samfélagsins. Við getum kannski sagt að sem betur fer þá býr flest eldra fólk og flestir Íslendingar við góðar aðstæður. Það nýtur virðingar, öryggis og hlýju í samskiptum við fjölskyldu og samfélagi. En eins og hefur komið hér fram og ég veit að hefur komið hér fram í ýmsum erindum í dag, verðum að horfast í augu við það. Þetta nær ekki alla, þetta á ekki við alla. Rannsókn og reynsla fagfólks sem ég var að hlusta rétt á sýna ákveðin hópur eldra fólks verður fyrir ofbeldi, andlegu, líkamlegu og fjárhagslegu. Og það sem sárt að viðurkenna ofbeldi á sér stað innan nánasta umhverfis þess. Það sem við ættum öll að búa við sem mest öryggi á heimilum okkar og í fjölskyldum okkar. En þetta geta verið viðkvæm mál eins og sagði hann, en við vitum það að þögnin verndar ekki fórnarlömb. Hún verndar einungis gerendur. Þannig að mikilvægi þess að málin séu rædd sjást best í því. Þrátt fyrir opinberi aðila eins og félagsþjónusta, sveitarfélaga, heilsugæsla, lögregla fái stundum ábendingar eru mörg mál aldrei tilkynnt eins og kom hér fram sérstaklega ekki síst hér í síðasta erindi. Ástæður þess geta verið margar. Það geta verið skömm, ótti, háð eða tengsl við gerandann eða einfaldlega skortur á vitsmunari getu og efri árum til þess að geta komið til skila. Stundum er fólk einfaldlega ekki vissum hvort það megi eða eigi að segja frá og það getur líka verið til náttúrulega þar spila fjölskyldubönd inn í. Þess vegna er mikilvægt að við öll, ekkert bara sveitarfélögin eða ríkið, við öll búum til samfélag sem eldra fólk treysti því að fái hjálp, stuðning þegar þarf á því að halda og við þurfum að skapa þetta trausta umhverfi sem fólk þorir að leita og veit hvert á að leita. Hér gegna því sveitarfélögin, nærsamfélagið, lykilhlutverki. Við stöndum næst fólkinu í félagsþjónustunni, í heimaþjónustunni, í félagsstarfinu, dagdvölunum og í daglegum samskiptum við íbúa. Þar eru starfsmenn sem koma heim til fólks sem heyra, sjá og finna þegar eitthvað virðist vera ekki eins og það á að vera. Þess vegna er mikil ábyrgð okkar í þessum málaflokki og líka einstakt tækifæri að mér finnst núna. Sveitarfélög geta haft afgerandi áhrif með fræðslu, stuðning og réttar viðbragðsáætlanir. Ég veit að það stundum hljómar svolítið þegar menn fara að ræða viðbragðsáætlanir. Það ekkert annað en bara formun og því sem við vitum að þarf að gera.
þetta hljómar stundum svolítið svona stofnanlegt, ef nú þurfum að setja viðbragðsáætlun. En auðvitað er það bara umgjörðum það hvernig við tökumst á við málið og starfsfólki okkar finnur. Starfsfólk sem vinnur með eldra fólki þarf að þekkja merkin ofbeldi og eins og ég sagði áðan, vita hvernig á hann bregðast við að réttan hátt af fagmennsku og virðingu og ríkja menning, á sama tíma þarf að ríkja menning þar sem grunur ofbeldi ekki hunsaður, heldur tekin alvarlega og brugðist við ábyrgð. Við þurfum því eins og ég sagði áðan að tryggja örugga leið fyrir eldra fólk til að leita sér hjálpar, hvort sem það er gegnum síma, ráðgjafa þjónustu, samstarfi, félagasamtök sem þegar hafa reynslu og traust í þessum málum. Jafnframt vill ég og það er vilji okkar og innan sambandsins leita leiða til þess að skerpa á ferlum eða leggja ferla upp innan sveitarfélagana í samstarfi við lögreglu og aðra viðbragðsaðila sem virkjar félagsþjónustuna líkt og í barnaverndarmálum og heimilisofbeldismálum. Að sjálfsögðu á ferli í heimilisofbeldismálum að ná utan ofbeldi gegn eldra fólki. En ég held að sé styrkur að því að það er ekki alltaf með sama hætti hægt að sjá umfangið að beina sérstaklega sjónum að þessu með sérstökum hætti núna hjá okkur og tryggja allt okkar viðbragð gagnvart þessum málum sé með sömu líkindum. Við munum nú í áframhalda þessu innan sambandsins leita leiða til þess að ræða við eins og áður sagði aðra aðila hvort við þurfum að horfa til þess með lagasetningu eða hvort við getum sett okkur verklagsreglur en að það sé sami háttur hafður á. Eins og í barnaverndarmálum þegar grunnur á ofbeldi þá er kallað til starfsmenn barnaverndar að þá sé sami ferill innan félagsþjónustunnar þegar grunnur leikur á og við getum þá tekið á málum. Þetta mun veit ég auka álag á félagsþjónustu sveitarfélagana en ég held að sé brýnt að við finnum leiðir í samstarfi við yfirvöld, við dómsmálayfirvöld og lögreglu hvernig við leiðum þetta í ákveðin farmi. Ég held að og það er grundvöllin að byrja á því starfi núna í þessu samtali og sjá hvert við getum farið með það. Við vitum líka að félagsleg einangrun eykur líkur ofbeldi og misnotkun í öllu formi. Eldra fólk sem býr eitt eða upplifir einmanleika á oft erfiðara með að láta vita þegar verður fyrir órétti eða það upplifir erfiða tíma. Þess vegna er líka baráttan gegn einangrun ein mikilvægasta forvörnin sem við gefum höfum og þannig eru sveitarfélögin aftur með lykilhlutverk. Með öflugu félagsstarfi, með dagdvölum, heimsóknarvinnum og samstarfi við félagssamtök og Rauða krossinn getum við skapa samfélag tengsla og traust. En þarna spila líka inn í eins og kom áður fjármögnun málaflokka og fjármögnun dagdvala og annað slíkt sem við þurfum að ná utanum í samstarfi við ríkið því að þetta er eins og ég sagði þetta er bara samstarf þjónustu, samstarf samfélag sem við viljum búa til sem heild. Og þar leiðandi gerum við líka það og þá er okkar svona markmið að eldra fólk er ekki aðeins móttakandi þjónustu heldur virkur þáttakandi í samfélaginu með rödd, með vigt og með virðingu. Þá vil ég leggja mikla áherslu á það að það er mikilvægt að öldungaráðin sem nú eru komin inn í stjórnkerfi sveitarfélaganna hafa orðið lögformlega þáttöku þar, áður voru valkvæð og eru komin á stað í sveitarfélagunum, vel flestum og er verið innleiða. Þau verði líka öflugur vettvangur fyrir þessi málefni, öll málefni sem tengjast eldra fólki og í raun og veru kannski að draga það ekki dilka að eldra fólk tengist öllum þáttum samfélagsins áfram og að fólk verði fullorðið. Að þau séu virkjuð til umræðu, þau séu virkjuð til speglunar fyrir sveitarfélögin í sína áætlanir gerð eins og við notum ungmennaráðin að fá innsýn þar og þau verði tenging inn í stjórnkerfinu og aðra nefndir okkar, höfunefndir með málefni og þar spilar inn í líka þessi umræðu ofbeldi gegn eldra fólki. Það er gríðarlega mikilvægt öldungaráðin svona, auðvitað veit ég að þetta er nýtt á mörgum stöðum, þetta er að þróast en við þurfum að ná og ég treysti mjög á samstarfið með hans Landssamtök eldri borgara að ýta undir mikilvægi þessar ráða. Það hefur sýnt sig allavega því sveitarfélag sem ég sitt í sem við erum núna á öðru kjörtímabili að við höfum sannlega að þróa umræðina þarna inni, hver hún er, en ég held að það sé mjög mikilvæg í umræðina eins og fjölmenningarráð og fleiri ráð sem við erum að beita með sama hætti til að fá víðari og virkari sýn af því sem sveitarfélagin vinna. En þegar við byggjum samfélag sem fólk þekki hvert annað, hittist og á samskipti ásamt félagslegri þáttöku, minnkar hættan á ofbeldi. Samskipti og tengsl eru besta vörnin gegn misnotkun og vanvirðingu.
Þetta snýst ekki bara að bregðast við, heldur líka að fyrirbyggja og að skapa gott fólkssamfélag sem virðing, mannúð og ábyrgð daglegt viðhorf. Ekki bara orð á blaði, ekki sem við notum í umræðinni þegar við stígum í ræðustól. Þetta sé í öllum okkar samskiptum og þetta á við öllum sögum. Að orð og gjörðir sé með þeim hætti að við getum sagt augliti til auglitis en felum okkur ekki á bakvið samfélagsmiðla eða annað slíkt. Þetta sé samfélag að virðingar og ábyrgðar. Við sem erum í starfi í sveitarfélagana og við sem tökum þátt í opinberri þjónustu þurfum að vera vakandi. Við þurfum að hlusta þegar eitthvað virðist ekki rétt, að spyrja og að þora að taka málið áfram. Það getur skipt sköpum og það bókstaflega á sömu stundum. Þetta krefst samvinnu, þetta krefst þekkingar og samstöðu, en fyrst og fremst krefst þetta mannlegra nálgunar. Það nú kannski stóra máli í allri stjórnsýslu, það alltaf á endanum bara mannleg nálgun. Það sem skiptir mestu máli ekki alltaf formleg stefna eða ferli, heldur við sjáum hvort annað sem manneskjur og bregðumst við alúð og ábyrgð. Kæri gestir, við raun og veru þetta saman dregið. Þannig, við getum aldrei sætt okkur ofbeldi, í hvaða mynd sem það birtist. Ofbeldi gegn eldra fólki ekki á ekki að vera slega hvern einum, þagnar hjúpfrekar en ofbeldi gagnvart öðru fólki. Það krefst þess að við öll, sem einstaklingar, sem stofnanir og sveitarfélag tökum ábyrgð í okkar daglega lífi. Með fræðslu og stuðningi og samstöðu getum við tryggt að allir eldist með reisn, án ótta og án þá hættuna að upplifa þeir séu berskjaldaðir fyrir ofbeldi. Virðing, traust og nærvera, ég búin að segja þetta nokkuð og þetta þetta bara lykilorð sem við sem sveitarfélag þurfum að hafa leiðarljósi og við sem fólk þurfum að hafa leiðarljósi. Því að þegar við náum því og stöndum vörðum samfélagi á þeim grundi og styrkjum við samfélagi heild. Við eigum það allt sameiginlegt að við vonum að við eldumst og þegar við eldumst verða okkur mætt með þessu sömu orðum virðingu, umhyggju og öryggi. Það beinlínis skylda samfélag sem vill kalla sig velferðarsamfélag að standa vel að þessum málum og taka á þeim eftir bestu getu og ég vona svo sannlega og veit að sveitarfélögin eru þar tilbúin þó við séum stundum að karpa við ríkið hver að borga. Ég ætla að láta tækifæri og fá að þakka aftur fyrir mig og þessar ráðstefnu. Ég veit að út úr henni mun koma margt sem við förum með inn í vinnun okkar áfram. Ég því miður verða, ég á líka verið að hlusta á almannavarnir, þannig ég ætla að fá að fara þangað en mitt og mínir góðu samstarfsmenn að fylgjast með og ég veit að við höfum eftir að eiga samskipti við landsamandi eldri borgar, ég hef ekki áhyggjur því að orða þannig formaðurinn með síma minn þar. En þakka ykkur innilega enn og aftur fyrir og þetta eru hluti sem við viljum og munum reyna að finna núna farveg að hvernig getum elt þetta kerfi. Takk fyrir okkur. Takk Jón Björn. Það hefur fyrir fólk sem að fylgist með fréttum víða heim, eins og ég reyna að gera, þá gerast það algengari fréttir sem maður heyrir af netsvikum. Það sem maður reynt og tekst því miður allt og oft að plata fólk og það spurning sem að Brynja María Ólafsdóttir, sérfræðingur í regluvörslu Landsbanka, ætlar að reyna að svara hvort að eldra fólk sé sérstakt skotmark netsvikara. Brynja María, gjörðu svo vel. Þakki fyrir. Góðan og blessaðan daginn. Gaman að fá að koma og vera með ykkur hér í dag þetta mikilvæga málefni ofbeldi og ég heiti Brynja María eins og Bogi kom inn og starfa hjá Landsbankanum og hef starfað hjá Landsbankanum í regluvörslu Landsbankans í nú 18 ár og það nú bara þannig að það nú ekkert skemmtilegt að segja frá því að á þessum tíma sem ég hef starfað hjá Landsbankanum að þá hefur maður orðið vitni að alls konar myndum í fjárhagslegu ofbeldi að öllum tegundum og gerðum og stærðum og gerðum og stundum held ég bara að ég hef séð allt en þá kemur alltaf eitthvað nýtt upp á borð hjá okkur. En hér í dag ætlum við að leggja áherslu á netsvikinni okkar og erum svona að horfa í eldri kynslóðina hvort að þessi eldri kynslóð okkar fólk sé sérstakt skotmark hjá netsvikurum. Og við sjáum bara hérna
að lögreglan fyrir rúmi mánuði síðan birti frétt þar sem var viðtal við lögreglu þar sem að þeir eru að tala að það sé í rauninni hafi málafjöldi tvöfaldast á milli ára og að það hafi rúmur $0,5 milljarður á þessu ári farið út þar sem að fólk hefur tapað fjármunum. Við getum staðfest þetta hjá Landsbankanum og mínar getgátur sú að þessi fjárhæð mun hærri heldur en að við sjáum í kerfunum hjá okkur. Því að í mörgum tilfellum svo mikið skömm á bak við þessi mál og það eru bara ekkert allir sem að tilkynna þetta eða kæra til lögreglu þegar þeir hafa orðið fyrir svikum. Ég get sagt ykkur frá því að bara núna í apríl á þessu ári þá var málafjöldin okkar í svikamálunum orðin jafn mikill og var allt árið 2024. Þannig að við erum að sjá alveg gríðarlega aukningu í þessum málum. Og þessi mál eru náttúrulega á alla vegu og það sem að við erum að sjá náttúrulega að aldursdreifingin að verða meiri þegar við erum að skoða allar tegundir svika. En svo þegar við förum að horfa á svona sérstakar tegundir svika þá sjáum við stundum að það geta verið eldri einstaklingar sem að falla fyrir ákveðnu tegundum meðan að í ákveðnu tegundum svika þá dreifðari aldursbil. Þegar að fólk biður mig að koma og tala netsvika þá halda margir að maður sé að tala einhverjar nýjar tegundir eða eitthvað nýtt sem að gerast en það oft þetta sama sem við erum alltaf að eiga við að það eru þessi hefðbundnu messengersvik sem allir þekkja það sem verið að spurja hvað símanúmerið þitt, þú ert búin að vinna í leik, þú þarft að samþykkja auðkenningar til að fá peninginn en þið munið við samþykkjum ekki auðkenningar til að fá pening það alltaf bara til þess að greiða eða samþykkja auðkenningar til að samþykkja greiðslur. Það eru þessi tölvupóstar og SMS. Við erum að tala fjárfestingasvik, við erum að tala símtalasvik, þar sem að svikararnir eru farin að hringja í einstaklinga og plata þau til að gera ýmsa hluti. Og síðan erum við líka að sjá mikla aukningu í þegar við erum að tala sölusíður og leiki á samfélagsmiðlum, þar sem að fólk freistast í því að taka þátt í leikjum sem í rauninni bara tilbúningur til þess að stela peningum af fólki. Ekki má gleyma ástarsvikunum því að alltaf annars slagi þá koma upp þessi ástarsvik þar sem að fólk í rauninni ef við hugsum í eldri kynslóðina jafnvel búin að missa maka og kannski að leita sér að félagsskap að tala við einhvern á internetinu, kynnist þeim á stefnumótaforritum eða í gegnum kannski áhugamál eða annað og þessir einstaklingar hafa bara þann einbeitta brotavilja að stela fjármunum af fólki og þetta alltaf einstaklingar sem á bakvið internetið sem að fólk ekki einu svona hitta og það myndar traust í þessum samtölum sem að blekkir fólki það að vilja allt einu bara fara að gefa frá sér alla peningana sína. Og þetta bara raunveruleikinn og mörg dæmi þetta sem við sjáum. En, nei. Ég held ég hef gert eitthvað hræðilegt. En bara svona aðeins til þess að vinna okkur inn í tölurnar að þá þetta dæmi sem að Svikavætt Landsbankans hefur verið að fást við í sumar að það þessi hefðbundni SMS eða tölvupóstar sem að við þekkjum öll og eru yfirleitt í vörumerkjum sem að við þekkjum frá skattinum eða flutningsfyrirtækjum og núna nýjasta hafa verið að senda svikatölvupósta í nafni raforkufyrirtækjanna þar sem verið að segja við okkur þú glemdir að borga reikningin eða borgaðist ekki reikningur þinn, smelltu á þennan hlekk til þess að ganga frá greiðslunni. En lykilreglan í þessu öllu sem að ég segi öllum sem eru að takast á við netsvik, sama hvað við erum gömul, að lykilreglan sem við setjum okkur að við smellum aldrei á hlekki í tölvupóstum. Og þetta þurfum við að læra við sjálf og það sem við þurfum að kenna líka einstaklingum og nánum ættingum og tala nú ekki þetta fólkið að tileinka sér með þetta. Því að ef ég fæ tölvupóst frá bankanum mínum eða skattinum eða frá raforkufyrirtækinu mínu þar sem ég þarf að uppfæra upplýsingarnar mínar eða það hefur ekki tekist greiðsla hjá mér að þá fer ég alltaf inn á netsíðu bankans eða inn í bankaappið ekki í gegnum hlekk frá þriðja aðila. Og það sama gildir skattin eða raforkufyrirtækin. Ég fer alltaf bara inn á pósturinn.is eða skattur.is og skrái mig þar inn með rafrænum skilríkjum til að kanna hvort að það sé eitthvað sem að þarf að uppfæra eða ógreiddir reikningar. Þannig bara lykilregla fyrir okkur öll sem einstaklinga að vita. Síðan eins og ég segi, þetta eru 8 svikapóstar sem í nafni þá Ísland.is eða auðkenni.is og svo það þetta nýjasta eða það sem við höfum verið að sjá mikla aukningu í á þessum markastorgum á samfélagsmiðlum þar sem að koma upp þessi leikir og við þekkjum öll að þetta raunverulegur leikur sem að Bónus að bjóða upp á þar sem við getum unnið þarna bleiupakka eða fyrsta árspakka
Og þarna verið að nota raunverulega leiki og búa til svika síður og bakvið til þess að fá fólk til þess að skrá kortaupplýsingarnar sínar og taka á móti vinningum. En við vitum það að við tökum aldrei á móti vinningum með að gefa frá okkur kortaupplýsingar. Nema bara hvað, að hér sjáum við auglýsingu sem er í nafni okkar Kára Stefánssonar, þar sem hann er að auglýsa vítamín. Og við getum öll orðið rosalega frisk og hress ef við kaupum þessi vítamín. Og þarna sjáum við líka bara að þarna er verið að tala eftir svona hreinsun æðakerfisins losna eldri Íslendingar loksins við háþrýsting. Og þarna sjáum við líka að þessi leikir eru að sjálfsögðu beindir að eldra fólki. Og ég get alveg sagt ykkur það að þegar að þessi auglýsing var í gangi, svika auglýsing, svo ég taki þannig fram, var í gangi á samfélagsmiðlum, að þá þurfti bara Landsbankinn að hringja í 200 einstaklinga sem hafði smellt á þessa auglýsingu og gefið upp kortaupplýsingarnar sínar. Og þarna í þeim tilvikum þegar við erum að hringja í einstaklinga að þá koma, við vitum það, ef við erum að nota kortin okkar á netinu, að þá fáum við alltaf rafræna auðkenningu í síman okkar, þar sem við þurfum að samþykkja netgreiðsluna. Og í mörgum tilfellum að þá var fólk ekki einu sinni búið að átta sig á því að það hafði lent í svikum þegar við erum að hringja í það. En hjá okkur erum við að sjálfsögðu með góðar varnir sem að við reynum alltaf að uppfæra í takt við það sem er að gerast á netinu hverju sinni og erum að reyna að hjálpa fólki til þess að koma og stöðva og endurheimta fjármuni sem að fara út af reikningnum eða áður en þeir fara út. En svo er það nú bara þannig að okkur tekst náttúrulega alls ekki í öllum tilvikum að verða fyrir því að þessari mannlegu hegðun að þegar fólk fer að vafra internetið, skoða þessu og freistast í alls konar kyllibóðum, að þegar þessi mannlega hönd fer að smetla á hlekki eða svara í síma og ná í alls konar upp inn í tækin sín og samþykkja auðkenningar sem kom í rafrænu skilríkjum, að þá er alltaf erfitt fyrir fjármálafyrirtæki að setja upp varnir gagnvart þessari mannlegu hegðun. Við höfum aðeins verið að skoða svikatölur í skráningu mála núna árið 2024 og þegar við horfum á allar tegundir svika að þá er aldursdreifingin þessi. En við sjáum svolítið að þetta er aðeins meiri í það sem eru eldri. Það sem við sjáum líka breytingu í þessari aukningu að síðustu 2 ár sem við erum að skoða skráningu mála að þá hefur alltaf fyrri hluti ársins verið alveg svakalega rólegur og ekkert að vera og svo bara hefur sumatíminn alveg svakalega upptekinn og svo þessi netverslunarmánuðir alveg svakalega mikið. Þannig að í september, október og nóvember í fyrra að þá eiginlega höfðum við ekki undan í öllum tegundu svikamála og þar byrjuðu síntalasvikin. Við ætlum að tala um þau eftir. Aðeins meira en tölfræði, þegar við skoðum það að í þeim málum sem við skráum hjá okkur og þessu ári höfum við skráð tæplega 1100 mál í málakerfi okkar. Við skráum í rauninni öll mál sem við getum tengt við svik. Í rúmlega 30% af málum verður fjártjóni. Þannig að þetta er ekki 1000 mál sem við erum að tala um það að fólk er að tapa fjármunum, heldur í mörgum tilvikum tekst okkur í rauninni að stöðva greiðslur eða endurheimta fjármuni eða þá að einstaklingur í rauninni stöðvar við að því að hann samþykkir ekki auðkenninguna sem kemur þá í símtæki sitt. Í þessum 1100 málum að þá erum við með fjártjóni í tæplega 300 málum og það er bara allt of mikið finnst mér. Og þegar við erum að skoða með það að í þeim málum sem að verður fjártjón að þá eru algengasta svikategundin fjárfestingasvik og í þessum fjárfestingasvikum að þá eru langstæðstu fjárhæðina sem að fólk er að tapa. Og ég held bara að aldurspilir sé ekki að ljúga okkur neinu þegar við sjáum það að þeir sem eru 65 ára til 80 ára að þeir verða fyrir mesta fjártjónu. Ég ætla að leiðrétta mig með aldurinn því að margir að spyrja hver einst til 17 ára að falla fyrir, það eru fyrirtækjakennitölur á bak við þetta. Þannig við skulum að, það er engin unga börn hérna sem ekki ennþá. En sjáum, það er alls konar sem gerist, getur sagt ykkur. Nema bara hvað, að það sem við erum að skoða í þessu er að það er náttúrulega ákveðna tegundir svika sem að eldri einstaklingar eru að falla fyrir og það er nú bara þannig að þegar ég hef verið að fara og tala við og ég held mikið af fræðslum fyrir þá sem eru eldri sem ástæði fyrir er að það er nú bara, við erum kannski búin að vera alla starfsævinni
að vera að vinna okkur inn peninga og vera að safna upp sjóði því við ætlum nú að njóta eldri árana og fara að leyfa okkur hluti og fara að ferðast og gera vel við okkur, að þá bara ótrúlega sorglegt að eiga við það að fólk kannski fellur í gryfju við það að smetla á auglýsingu á Facebook og freistast í það að fjárfesta því að það er mynd af Katrínu Jakobsdóttur með auglýsingunni, að það geti verið traust fjárfesting. Og með einu bretti tapar kannski 20 milljóna. Aðeins meira tölur, að því við erum að tala fjölda mála í fjárfestingasvikunum, að þá þessi aldursdreifing á þeim aðilum sem eru að falla fyrir þessum svikum. Þannig að í einstaka málum erum við að tala alveg gríðarlega mikið fjártjón. Og í öllum málum erum við að tala að við erum að sjá mál að það sem að fólk að tapa allt frá okkur örfáum 1000 krónum upp í það að ég get sagt ykkur það að mesta fjártjón sem við í dag yfir 50 milljónir, bara á þessu ári, hjá einum einstaklingi. Og viðkomandi einstaklingur í rauninni að detta inn á eftirlaunsaldur, búin að eyða allri ævinni því að safna til að eiga og svo í rauninni bara ekkert eftir. Þetta ótrúlega erfitt að eiga við og erfitt að eiga þessi samtöl við fólk sem í þessari aðstöðu. Mér langar alltaf að tala messengersvikin því að ég held alltaf að við séum að læra á þessi messengersvik, þau eru alltaf eins. Þetta vil líta alltaf þannig út að það koma skilaboð frá einhverjum nánum ættingja eða gömlu skólafélaga eða vinnufélaga, það segja bara hvað símanúmerið þitt. Við sendum frá okkur símanúmerið og við tökum eftir því að það gerist ekkert þegar við sendum bara frá okkur símanúmerið. En svo kemur samtalið áfram. Þú vannst í lottói, þú vannst í krónuleiknum eða dóminósleiknum og til þess að fá vinningin þá þarf það samþykkja auðkenningarnar sem koma í símtækið þitt. Það nú bara ótrúlega erfitt að segja frá því að það eru bara mjög margir sem hafa fallið fyrir þessum svikum og bara á þessu ári sjáum við það að við erum með yfir 80 mál sem að þýðir það að við erum með fleiri en 1 og fleiri en 2 mál á hverju viku þar sem að fólk að falla fyrir þessu. Og við höfum verið að setja inn hjá okkur og sjáum að það sem að mestu máli skiptir hjá okkur líka að setja inn varnir í greiðslulausnir okkar. Og okkur hefur tekist að endurheimta yfir 100 milljónir bara í messengersvikum. Það sem að peningar hafa farið út af reikningu viðskiptavinar og okkur hefur tekist að stöðva eða endurheimta og skila þeim aftur tilbaka til viðskiptavinar. Þannig að þetta eru alveg gríðarlega fjárhæðir sem að eiga hér stað þó við séum að tala þessi einföldu svik sem heita messengersvik. En að öðru, fjárfestingasvikin. Það nú bara þannig að það oft einhver svona atburður í lífi einstaklinga sem verður til þess að fólk fara að forvitnast hluti og það fer einhver svona breytt hegðun í gang. Og það svona þannig að þetta geta verið bara þú ert að hætta að vinna, það makamissir eða það eru veikindi í lífinu og þú ert svona, kannski hefur meiri tíma fyrir því, ert að skoða það á internetinu, þið líður allt öðruvísi andlega og ert svona að skoða hvað að gerast. Og það verður oft fyrir því þannig að fólk fellur fyrir þessum svikum sem við erum að tala hérna. Þegar við tölum fjárfestingasvikin, að þá þetta oft þessi auglýsingar á samfélagsmiðlum með andlitum sem við könnumst við og þetta eins og ég sagði áðan, þetta oft Katrín Jakobsdóttir, hann Elon Musk á Tesla, þetta Þóra Arnórs eða Ólafur Bogi, vinnur okkar sem situr hérna fremst á bekk, hann hefur verið andlitssvika og það nú bara ekkert gaman að vera andlit sem að fólk að nota í svikum. Og það nú bara þannig að ég til dæmis að vinna mál í dag þar sem að einstaklingur hefur samband við okkur og segir nú ég búin að vera að senda erlenda millifærslu núna síðustu vikur og nú ég bara búin að komast að því að þetta svik. Viðkomandi búin að tæma alla sjóði hjá sér og búin að tapa hátt í 7 milljónum. Og við förum svona grennslast fyrir hvað var það sem var til þess að þú tapar þessum fjármunum. Já, ég sá nú bara að mynda henni Katrín Jakobsdóttur á Facebook og hún var með tilboð í einhverjar konar fjárfestingar. Og viðkomandi smelti bara á og trúði öllu sem að fór í gang í samskiptum við þetta. Þetta eins og ég segi, ofta auglýsingar á Facebook, þar sem bara frábæra fjárfestingar. Þú getur ávaxtað peningin ógeðslega mikið, vinnur ógeðslega hratt og fær allan peningin tilbaka í 400% ávöxtun. Þetta yfirleitt kannski fjárfestingar í rafmyndum eða fjárfestingar í erlendum hlutabréfum sem að við kannski höfum litla þekkingu á. Og þá fer maður að spyrja sig að því að ef ég kannski 75 ára og ég búin að vera alla starfsævi mína að vera að vinna og nú ég byrjað að ferðast og njóta lífsins eða þá að kaupa mér hluti sem að mér nýtist mér á heimilinu sem kosta mikið til þess að hjálpa mér í eldri árunum eða jafnvel kaupa mér dýrari fasteign
að þá er ótrúlega erfitt og leiðilegt að þú bara farir allt í einu að treysta einhverjum hlutum sem að þú hefur enga þekkingu á og farir að senda alla peningana þína í rafmyntir eða erlend hlutabréf. Og það skildi bara svo miklu máli að við séum bara að gera hluti sem að við höfum raun og verið þekkingu á eða að við getum kynnt okkur gríðarlega vel. Og þá er bara oft gott að vera ekki að setja peningana sín í hluti sem við þekkjum ekki. Og svo þegar við tölum okkur personur sem erum að huga að eldra fólkinu, hvort sem er tengt í vinnu okkar eða fjölskyldutengsli með annað, að þá spurjum við okkur ofta því, bara hvað eru einkennin sem að ég get séð í farið þessa einstakling sem að í rauninni getur gefið til kynna að viðkomandi sé að lenda í svikum. Og það getur oft verið kannski svona hegðunarmynstur sem að getur gefið okkur vísbendingu. Viðkomandi getur verið uppstökkur, hann getur verið með stuttu þráðurinn, hann verður reiður ef við förum að tala við hann að spurja hann, viðkomandi fyrir afsíðis að tala í síman og það getur alls konar svona einkenni sem að geta gefið okkur vísbendingur að það sé eitthvað óeðlilegt í gangi. Því miður hef ég þurft að eiga mjög mörg samtöl við einstaklinga sem hafa lent í þessu og það er bara atriði sem að ég gæti staðið hérna í allan dag og sagt ykkur dæmisögur þetta. En við ætlum að bregða okkur á símtalasvikunum. Og símtalasvikin byrjuðu í rauninni fyrir rúmi ári síðan þar sem við sjáum að þetta er að byrja hérna á Íslandi. Við höfum verið að hlusta, við erum í miklu samstarfi við banka á Norðurlöndunum þar sem við erum að deila upplýsingum hvaða tegundir svika og lærum mikið af þeim hvað er að gerast og við höfum búin að hlusta í 2 ár áður en þetta hófst af einhverju alvöru hér á Íslandi. Þetta virkar þannig að þetta er að berast símtöl til einstaklinga úr íslenskum númerum þar sem að er búið að blekkja símkerfið og láta líta út fyrir að íslensk númer sé að hringja í þig og eigandi símanúmersins, hann veit ekki eins og að það er verið að nota símanúmer hans í svikum. Í öllum tilvikum sem við höfum séð hingað til er að þetta eru einstaklingar sem að tala ensku og eru í rauninni búin að kynna sér þann einstakling sem hann hringir í. Þannig að þegar hann hringir þá segir hann bara hérna Hello Brynja Maria, regarding your registration in your wallet you made 3 years ago. Eða Hello Brynja Maria, you won the Bitcoin lottery. Og það er bara ótrúlegt hvað fólk trúir því að það geti átt svona mikið pening eða hafi tækifæri að vinna mikið pening í gegnum rafmyntirnar. En það sem að símtalasvikararnir gera, það eru nokkrar aðferðir sem að þeir nota til þess að blekkja einstaklinga. Þeir náttúrulega eru að freista þeirra í alls konar fjárfestingatækifærum í rafmyntum eða erlendu hlutabréfum og þó langmest rafmyntum. Þeir nota nokkrar aðferðir í þessum rafmyntum þar sem að þeir segja að þú hefur frábær ávöxtunartækifæri. Þetta getur verið þannig að þú átt að vera svona miðlari fyrir aðra þannig að þú notir reikningin þinn til þess að taka á móti fjármagni frá öðrum einstaklingum og færð þá pening fyrir það að koma peningunum áfram á aðra staði sem er þá reikningar svikarans. En síðan er þetta líka kannski atriði þar sem að fólk hefur tapað miklum peningum og þeir eru í rauninni að hjálpa þeir að endurheimta peningana og til þess að endurheimta peningana að þá þarf þetta að borga peninga til þeirra og það virkar bara ekki þannig. Það er alltaf að hugsa reynsætt þetta. Síðan eru til dæmi það að símtalasvikararnir hringja og þykjast vera ég, bankastarfsmaðurinn. En það er nú bara þannig að við sem betur fyrir höfum ekki heyrt það mikið hér á Íslandi. Ég veit 2 tilvik sem hafa komið upp sem ég man eftir, en ég get alveg sagt ykkur það að í framtíðinni þá mun þetta vera ógn í okkur. Því að í nágrannalöndunum okkar að þá er þetta aðal ógnin hjá bönkunum þar sem að þau eru að eiga við að viðskiptavinir þeirra fá hringingar frá aðilum sem að þykjast vera bankastarfsmenn. Og þeir eru aðalega að notfæra sér þá þessi 2 atvik. Að þeir hringið og segið þú þarft að uppfæra upplýsingarnar þínar, til þess að uppfæra upplýsingarnar þínar þá þarftu að hlaða niður einhverjum forritum eða skráði inn í netbankan. Þeir eru líka að hringja og segja við þig hæ, ég heiti Brynja og ég er bankastarfsmaður, það er búið að brjótast inn í bankareikninginn. Þú þarft að millifæra alla peningana þína áfram. En ef ég, Brynja bankastarfsmaður, hringi í þig og er raunveruleg Brynja, að þá mun ég aldrei segja þér að færa peningana þína. Því ég mun alltaf frista fjármunina og læsa og koma í veg fyrir fjártjón. Og það er nefnilega málið. Síðan erum við að sjá það líka dæmi sem að því að við örugglega öll heyrt að það eru aðilar að hringja og þykjast vera frá tölvuþjónustum og það aðalega Microsoft. Og við erum ennþá að sjá það að þeir eru að tala ensku og þeir segja við þig, sæl Brynja, það er vírus í tækinu þínu, ég þarf að hjálpa þér. Og við sjáum það að í langflestum, ég myndi segja í svona 90% tilvika þegar við erum að tala þessi símtalasvik, að þá eru
þeir svikararnir sem að hringja að blekkja fólk til þess að hlaða niður yfirtökuforritum inn á tækin sín, sem eru þá forrit sem að heita á borð við AnyDesk, Imperius Remote eða TeamViewer, sem eru svona taka yfir tæki fólks og gefur svikararnum fulla stjórn á tækinu. Þeir biðja svo einstaklinga að skrá sig inn í netbankan með rafrænu skilríkjunum og þá eru þeir komni með aðgang að tækinu og sjá þá jafnvel bara þegar að vera að setja inn PIN-númerinn í tækin. Þannig að þegar fólki leggur svo tæki frá sér, að þá fara þeir að aðhafast og fara að skrá sig inn í netbankan og jafnvel stela öllum peningum. Nema bara hvað, svo breyttist landslagið. Ég skar ekki á tölvunni. Það birtist frétt 3. september, munið eftir þessu. Þar sem að það kemur frétt það að það hafi einstaklingur farið inn á heimili eldri einstaklings og farið inn á tölvur. Lögreglan varar okkur við og tekur sérstaklega fram að það er verið að sækja á eldra fólk og verðist vera skotmark þessara svikara sem að eiga sér stað. Við ætlum að taka dæmisögu. Ég og vinur minn, ChatGPT, bjuggum til myndasögu hvernig þetta átti sér stað. Þetta byrjaði þannig að eldri einstaklingurinn fær símtal frá enskumælandi aðila sem að segir við hann, það er vírus í tölvunniðinni sem að þarf að hreinsa út. Ég ætla að senda mann heim til þín til að aðstoða þig við að hreinsa tölvuna. Svo líður ákveðið stuttur tími og það bankar upp einstaklingur sem ætlar að fara og aðstoða hann. Hann sest við tölvuna, hleður niður AnyDesk sem er þetta yfirtökuforrit sem við erum að tala sem að gefur svikaranum fullan aðgang, fær einstaklingin til að skrá sig inn í tölvuna með rafrænu skilríkjum, millifærir svo umtalsverða fjármuni og ekki nóg með það að þegar þessi einstaklingur fer út af heimilinu, þegar hann fer að þá er hann líka búin að stela munum af heimili viðkomandi. Þannig að þarna erum við líka komið nýja ógn eins og við erum að tala að við erum búin að vera að hlusta á í Norðurlöndunum í nokkuð tíma að það er ekki nóg með að svikarnir eru að hringja í okkur og þykjast þeirra bankastarfsmenn eða Microsoft tölvuaðstofamenn að þeir eru líka að mæta heim til fólks og segja að þeir ætla að aðstofa fólk eða biðja fólk að afhenda þessi hluti. Þannig að ég held að ég hugsaði þegar ég heyrði þessa sögu í fyrsta skipti erlendis að það væri komin svona heimsóknarsvik, að ég hugsaði á okkar litlu eyju hérna út í Atlantshafi að þetta myndi bara ekki hreinlega gerast. En það er alltaf þannig, það kemur alltaf eitthvað nýtt. En eins og ég sagði, þetta er erlendur og íslenskur aðili. Við hjá Landsbankanum erum alltaf að byggja upp þá ákveðna varnir þar sem við erum að hjálpa viðskiptavinum að setja upp sína persónulegu varnir líka og inn í app Landsbankans þá er hægt að fara í rauninni inn í kort hjá sér og stilla í rauninni þá bara þá hluti sem við viljum gera á kortinu hjá okkur. Og þá hugsaum við að þetta geti bæði nýst okkur persónlega og svo geti þetta líka nýst þeim aðilum sem eru nátengdir okkar, jafnvel eldri eða jafnvel börnin okkar, sem við getum þá aðstofað í því að ef að til dæmis viðkomandi fer aldrei í hraðbanka og tekur út peninga, þá er þetta að loka fyrir þann möguleika á kortinu. Ef að viðkomandi verslar aldrei á netinu, að þá er þetta að loka fyrir þann möguleika á kortinu. Og með einföldum hætti er þá þetta að skrá sig inn í appið aftur og opna fyrir þann möguleika aftur. En þá er kortið ekki eins útsettara fyrir því að það sé hægt að stela því. Af því að við erum nú byrjað að tala kort, að þá hef ég svo frá svo mörg að segja, muniði. Að nú er ég hér með aðila sem eru mikið í tengslu við umönnun og eldra fólki og það hafa náttúrulega höfum séð mikið að dæmi það að það hefur verið að stela kortum og veskjum einstaklinga sem hafa verið kannski búsettir á hjúkrunarheimilum eða í þjónustuíbúðum þar sem að bæði nánir ættingjar eða jafnvel starfsfólk hjúkrunarheimila hafa jafnvel farið inn og tekið þá kort og náð peningum út. Og þá spyrjum við okkur hvernig hefur það gerst. En það er að því að margir hverjir er að geyma PIN-númerið sín hjá kortunum sínum. Og það er náttúrulega lykilatriði í þessu að við sem einstaklingar sem eigum kortin berum ábyrgð á kortunum hjá okkur og berum ábyrgð á PIN-númerunum. Þannig að ef að PIN-númerun á kortin er á sama stað þá eru kortin náttúrulega útsettari fyrir því að það sé hægt að taka út af þeim. Og það hafa komið upp tilvik, ég man eftir einu tilviki sem að gerist á hjúkrunarheimili að þá fer starfsmaðurinn og vissi á því að það var kort hjá einstaklingi í skápi eða skúffu þar sem að PIN-númerið lá með. Viðkomandi fer og tekur kortið með PIN-númerinu, tekur út af kortinu, skilar svo bara kortinu aftur og það er eins og ef ekkert gerst. Svo kannski löngu seinna fer ættingi að fara að skoða fjármál viðkomandi þegar hann hafði umboð reikning viðkomandi og sér þá að það er allt í einu peningar farnir að fara út af reikningi viðkomandi.
Þannig að það eru margar hættur, hvort sem það séu netsökin eða kortin, sem við þurfum að huga virkilega vel að. Það sem við erum líka með inn í appinu hjá okkur í Landsbankanum, við erum með inn í stillingunum, er neyðarhnappur. Þannig að ef við verðum vör við það, annarkvort við persónlega eða þá fólk sem við erum með náið okkar eða í umsjón okkar, að þá er hægt að fara inn í appið og framkvæma neyðarlokun. Og við þessa neyðarlokun að þá í rauninni lokast netbankinn, það lokast öll kort og allir aðgangar að fjármunum. Og það er einungis hægt að opna fyrir allan aðgang aftur með tilskilið samskiptum við starfsmann Landsbankans. Þannig að þarna höfum við þetta tækifæri að vera með neyðarhnappinn. Rétt að lokum að þá leggjum við mikla áherslu á að vera með mikið fræðsluefni og við Landsbankinn höfum verið í miklu samstarfi við félag eldri borgara og erum það reglulega með viðburði í samstarfi við þau. Og það hefur bara gaman að segja frá því að það er mjög vel sóttir viðburðir og það er alltaf fullt hús þegar ég mæti á svæðið og segja alls konar sögur og mjög miklar umræður. Og við erum líka með mikið fræðsluefni á netinu hjá okkur innan landsbankin.is/öryggi og /netöryggi, þar sem við erum líka einnig með upplýsingar það hvernig berum við okkur að ef við verðum fyrir svikum. Landsbankin er með netfang sem heitir svikavakt@landsbankin.is og síðan erum við með sérstakar svikavakt sem er á vaktinni frá 9 á morgnana til 11 á kvöldin og tekur við símtölum á þessum tíma. Utan opnunartíma svikavaktarinnar að þá berst símtali sjálfkrafa í síman hjá kortafyrirtækinu, þannig að það er alltaf hægt að fá aðstoð allan sólarhringinn. En loka orðin hjá mér eru alltaf þannig að það er stundum þannig að þegar við erum að skoða einhverja hluti og þeir freista okkar að þetta er ógott til að vera satt, þá er það bara yfirleitt aldrei satt. All right. Takk fyrir. Kæra þakkir, Brynja María. Já, þetta er rétt. Það er, ef það er of gott til þess að vera satt, þá er það ekki satt. Það er engin gullpottur undir endanum á regnboganum, því miður. Við ætlum að taka okkur kaffihlé hér og byrja aftur, af því að við höfum svona aðeins verið of sein með það sem við ætlum að vera, en við ætlum að byrja aftur klukkan 3. Kaffihlé þangað til klukkan 3. Kæru fundamenn, ég ætla að vekja athygli á því sem stendur á skiltinu hérna fyrir aftan mig. 14:50, það farið að vísu núna, 14:50 til 15, kaffihlé. Nú er klukkan orðin 3 mínútur yfir 3 og síðasta erindi sem við fáum í dag, áður en að við förum í pallborðsumræður, er Ragnheiður Þórisdóttir frá velferðarsviði Reykjavíkurborgar. Hennar erindi nefnist úrræðaleysi. Ragnheiður, gjörðu svo vel. Jæja, góðan daginn. Þetta er síðast erindi í dag á mjög svo fróðlegu málþingi og fullt af áhugaverð efni sem hefur verið talað hérna og fullt sem hefur vakið mig til umhugsunar í mínu starfi. En ég er deildarstjóri heimaþjónustu Reykjavíkurborgar. En Reykjavíkurborg, býtum nú að fara aftur á bak. Reykjavíkurborg er með samþætta þjónustu fyrir skjólstæðingi heimahúsi. Við sjáum heimahjúkrun á Reykjavíkursvæðinu innan Reykjavíkurborgar. Við sjáum félagslegan heimastuðning inn á þessum heimilum og við sjáum endurhæfingu. Þetta er umfangið okkar og við erum að sinna fólki frá 1 sinni í mánuði upp í 6 til 8 sinnum á dag. Þannig að snertiflöturinn inn á heimili hjá einstaklingum er gríðarlega mikill. Við erum að horfa á fólk í sínu umhverfi við þær aðstæður sem það býr við og ég myndi telja að við hefðum mjög gott innsýni inn í aðstæður fólks.
og inn í hvað í gangi. Og ég hef verið að hlusta á ýmis úrræði sem að fólk að ræða en ég held að fyrr nú sér skjólstæðingin í sínum aðstæðum rosalega erfitt að gera sér í hugarlund hvað í gangi. Og þarna við bara með þetta beint í æð. Ég ætlaði að tala hérna úrræði eða úrræðaleysi og kannski ekki rosalega skemmtilegt umræðefni en þetta svolítið veruleikinn okkar. Við svolítið að sinna þessum hóp sem hvað veikastur í heimaþjónustunni. Þetta hópur aldraðra sem þarf á verulegri þjónustu að halda oft á tíðum og við með skjólstæðingar sem að falla innan þessara ofbeldisgreiningar frá HÚ eins og hefur komið fram. Og ég ætla ekki að fara í stórum dráttum yfir þetta en það sem að við sjáum kannski það sem ég sitt í rautt letur. Þetta kannski það sem við erum svona aðalega vör við. Hitt til staðar en við erum kannski ekki eins mikið vör við það. Þannig að þetta alveg umhugsunarvert og það var talað rannsókn Sigrúnar Ingvarsdóttur áðan og ég hjó eftir því þegar Eygló Harðardóttir var að tala þessa rannsókn að þá vitnaði hún bara í heimaþjónustuna. Að 57% starfsmenn heimaþjónustunnar væru varir við ofbeldi. 83% starfsmenn heimahjúkrunar varir við ofbeldi. Heimahjúkrun að sinna veikustu skjólstæðingunum hjá okkur. Og þetta verulega falið. Miðað við 16% sem að HÚ, Alþjóða heilbrigðisstofnunin gerir ráð fyrir. Og þetta sláandi tölur eins og hefur komið fram. Og það líka eins og kom áður fram að starfsmenn viti ekki hvað að gera við þessar upplýsingar. Að því að við upplifum að það ekki úrræði sem við getum leitað í fyrir þessa skjólstæðinga. Og það sannleikurinn. Því miður. Og við búum í velferðarsamfélagi en það bara stór hluti af öldruðum sem býr ekki við þær aðstæður sem að við viljum að þeir búi við eða þeir eigi skilið að fá að búa við. Þannig að við vitum alveg að það búin að vera 3 mál í gangi þar sem var alvarlegt heimilisofbeldi sem olli andláti og 1 núna í fyrir dómstólum. Það var margendteknar komur upp á bráðadeild út af því. Annað mál var sem að við vorum svona óbeinn aðili að. Þannig að það ekki gaman að vinna í kerfi sem að getur ekki tekið á vandamálunum bara þannig að þau virki. Og það með að finna það þreyti starfsfólki að fara inn á heimili, upplifa þetta og koma með upplýsingar til mín sem deildarstjóra hvað ég gera við þar. Við kannski, eins og ég segi, ég fæ þetta inn á borð til mín. Það mitt hlutverk að gæta þess að við sem að sinna þeirri þjónustu sem við höfum að sinna. Okkur ber að sinna þessari heilbrigðisþjónustu og félagslegri heimaþjónustu og sem betur fer erum við með samþætt kerfi hjá Reykjavíkurborg, þannig að við erum með heimaþjónustan á þessu ári að sinna einhvers staðar frá 7 og upp í 9.000 innlitum á mánuði hjá einstaklingum. Þannig að þetta ansi mörg innlit inn á heimilu fólks. Og ég myndi telja að okkar kannski ef við erum farin að tala að við verðum vör við ofbeldi, þá held ég að við séum með frekar háan þröskuld fyrir því, sem dapurt. Að við erum búin að upplifa að það trekk í trekk og það enginn að koma hlaupandi eldur ef að þeir halda að sé ekki eldur til staðar. Þetta bara eitt gott dæmi og þetta ekkert einsdæmi hjá okkur. Því miður
þetta er ekkert skemmtilegt og það er ekkert skemmtilegt eiga við þessi dæmi vegna þess að hvað ég gera við hana skjólstæðing. Þetta er skjólstæðingur, þessi skjólstæðingur algjörlega háður allri aðstoð frá okkur. Þessi skjólstæðingur bjó hann að heimili barninu sínu, átti enga aðra aðstandendur, var félagslega einangraður, átti starfsmenn heimaþjónustunar, var hennar svona tengslanet. Starfsmennirnir voru orðnir hræddir að fara þarna inn í aðstæðurnar sem þessi skjólstæðingur bjó við. Skjólstæðingurinn, hann var alltaf í þessum aðstæðum. Hvað áttum við að gera? Það var rætt við þennan aðstandanda og honum var veitt skrifleg viðvörun að við myndum draga úr þjónustu í þeirri von að hann myndi kannski taka sig á og gera sér grein fyrir hvað væri í gangi. Við rættum þetta ofbeldi við þennan aðstandanda, þannig að honum var alveg ljóst að okkur blöskraði ástand á heimilinu. Breyttist ekkert. Það sem að gerðist var að þessi aðstandandi var búinn að nýta alla fjármuni þessa skjólstæðings í fíkniefnaneyslu og það var búið að selja húsnæðið ofan að þessum skjólstæðingi án vitundar þessa skjólstæðings. Þessi skjólstæðingur var tæknilega heimilislaus. Það hefur verið gerð samningur að það yrði leigt, þessi aðstandandi gerði samning við þann sem hefði keypt húsnæði að hann fengi að leigja það áfram. Svo var leigan ekki greidd. Þannig að þessi eigandi húsnæðis sem að skjólstæðingurinn hafði upphaflega átt kom bankandi á gluggann. Til að athuga hvort það væri ykkur heima til að innheimta leiguna. Skjólstæðingurinn gjörsamlega bjargarlaus upp í rúmi, vissi ekki hvað var í gangi, hafði ekki hugmynd um það. Babú, hvert förum við með hann? Bráðamóttökuna. Þetta er ekkert úrræði fyrir okkur. Þetta er bara algjör neyð. En þetta er það eina sem við höfum. Við höfum ekki getað að fara með þessa konu í þennan skjólstæðing í kvennaathvarfið. Hún þarf allt mikla aðstoð, heilbrigðisaðstoð, allt mikla heilbrigðisþjónustu. Ég veit ekki hvort að kvennaathvarfið er að gera ráð fyrir þungri hjúkrun á sínu athvarfi eða bara húsnæði sem gerir ráð fyrir hjálpatækjum. Okkar öldruðu einstaklingar sem eru kannski mest útsetti fyrir ofbeldið eru komnir með hjálpatæki, eru komnir með sérþarfir. Það er ekki gert ráð fyrir þessi eins og í nýja húsinu, ég veit það ekki. Hún gæti betur svaraði sem sér um það. Þannig að þetta er svolítið raunveruleikin okkar. Þetta er annað dæmi. Skjólstæðingur mjög veikur að geði, umönnunaraðili mjög veikur að geði. Landspítalinn ítrekar við okkur að við þurfum að fara inn á þetta heimili, okkur er ekki hleypt inn á heimilið. Við erum að reyna að finna tíma þegar aðstandandinn fer út af heimilinu til þess að koma okkur inn á heimilið, til þess að sjá aðstæðurnar. Það var ekki gott ástand á heimilinu. Hvað áttum við að gera? Við fengum borgarlækni með okkur í máli til þess að fá sviptingu á skjólstæðinginum til þess að við gætum tekið hann út af heimilinu. Honum var fylgt niður á bráðadeild. Þar ræddum við lækni upp á þessi skjólstæðingur yrði ekki útskrifaður heim. Alls ekki. Aðstæður með öllu óviðunandi. Ekki hægt að gera neitt inn á þessu heimili og það var ekki hægt að laga heimilisaðstæður vegna þess að það réðist ekki neitt við ástandið. Ég átti samskipti við lögregluna, geðdeildina, borgarlækni og hvað gerðist? Skjólstæðingurinn var útskrifaður heim í aðstæður sem við réðum ekki við. Starfsfólki mitt réði ekki við að fara þarna inn, okkur var ekki hleypt þarna inn. Þetta lagaðist ekki fyrir en að skjólstæðingurinn lést, því miður, í úrræðalausum aðgerðum. Og þetta er ekki bara einhver einsdæmi, þetta er bara því miður. Þetta er bara staðreynd og mér finnst rosalega leiðilegt að loka á svona skemmtilegum degi
með svona bara bláköldum staðreyndum. Að ég hef verið að hlusta á mörg góð úrræði sem að henta kannski ekki okkar veikustu öldruðu einstaklingum. Af því þeir geta ekki sótt sér þessa aðstoð. Aðstoðin þarf að koma inn á heimilið. Og þetta finnst mér svona, við erum málsvari þessa hóps sem við erum að sinna. Og það er okkar hlutverk að vekja athygli á þessu. Og þar alveg ég verð stundum svolítið æst út af þessu, af því að ég er mjög ósátt við hversu fá úrræði við í heimaþjónustunni höfum til þess að leita í. Og það má setjast að alls konar, ég var voða fegin að heyra að félagsmálaráðherra var að tala mögulega umboðsmann aldraðra eða eitthvað í þá veruna. Mundi nýtast okkur varðandi tilkynningarskyldu, mögulega, gæti verið. Það kom þarna að þurfti að vera lagabreyting okkur ber skylda að miðla upplýsingum áfram. Ég væri hrædd að neyðarlínan yrði rosalega þreytt á símtölum frá okkur þegar kæmi að vanrækslu, að andlegu ofbeldi, að þessu sem að telst flokkast undir ofbeldi, vegna þess að það líður ekki svo vika í mínu starfi að ég fá ekki eitthvað svona vandræðamál inn á borðtíminn. Og núna erum við baráttu við Landspítalann að útskrifa ekki eitthvað skjólstæðing heim í aðstæður sem vitað að eru óviðunandi. En það er alltaf bent á að félagsþjónustan geti tekið við þessum málum. Félagsþjónustan getur ekki tekið við þessum málum, því miður. Fyrsta lagi er félagsþjónustan fjársvelt með við heimahjúkrunina, því miður. Við gætum mögulega gert það með því að vera með meiri viðvör á heimilum þar sem okkur grunar að þessi ofbeldi, að þá værum við til staðar á heimilunum, þannig að það væri styttri tími. Við leitum þegar ráða að senda fólk í dagvistun og það er þá í dagvistun alla daga til þess að koma því út úr því ástandi sem það býr við. En önnur úrræði höfum við eiginlega ekki, því miður. Þannig ég hlakka til að sjá hvað Samband íslenskra sveitarfélaga og önnur og bara ráðuneytin ætla að gera í þessu máli vegna þess að þetta er svo sannarlega heilbrigðis og félagslegt vandamál. Þetta er ekki, þú getur ekki aðskilið þetta. Þarna vorum við með uppkomið barn skjólstæðings eins og kom fram hjá Lilju Valgerði. Við erum að glíma við fíkn hjá aðstandendum sem er að sjá aldraða og þeir sækjast í lyfin þeirra. Við höfum ekki, okkur er meinaður aðgangur, við eigum að taka við þessum málum, við eigum að sjá þau, við eigum að reyna að bjarga þessu, en okkur er bara meinaður aðgangur ofta að þessum heimilum. Þannig að ég get rétt ímynda mér að þeir sem hafa svarað könnunum ofbeldi eru þeir sem hafa aðgang að því að svara, en hvað alla hina sem hafa svo bara hitt aðgang til þess að svara eða glíma við heilabilun og get ekki svarað. Að ég heyrt svona samtal rannsóknir og svörun í rannsóknum og svoleiðis. Og ég velti fyrir mér með við hversu stór hluti af okkar skjólstæðingum bíður lengi heima eftir einhverju úrræði, til dæmis öldrunarþjónustu eða öldrunarheimili sem er ekki alltaf svarið, en allavega það úrræði við hæfi á meðan eru aðstandendur kannski að bugast úr umönnunarþyngd heima fyrir, sem gera það verkum að þessi aldraði einstaklingurum er útsettur fyrir ofbeldi og tölurnar frá 2007 bentu til svona háshlutfalls og í dag myndi ég segja að vandinn væri ennþá meiri og fólk væri lengur veikara heima hjá sér, þannig að mér svona grunar að þessar tölur gæti hafa eitthvað breyst, ég veit það ekki, en það væri mjög fróðlegt að gera nýja rannsókn hvað þetta varðar vegna þess að það er engar rannsóknir til. Rosalega takmarkaða rannsókn.
Þannig að þetta eru svona úrræðin sem við höfum verið að nota. Við erum með öldrunarráðgjafa sem að vinnur eingöngu með okkar skjólstæðinga og félagsráðgjafa sem að við getum leitað til á miðstöðunum, en hvað svo? Við reynum að koma fólki í hvíldarinnlagnarpláss til að koma því oft út úr aðstæðum. Gengur stundum ekki. Við höfum þurft að senda fólk austur á Firði í hvíldarinnlögn. Er það boðlegt? Nei. Einu úrræði kannski. Svo er það LSH, því miður, sem er bara ansi dýrt úrræði og ekkert rétti staðurinn, og eins og það heyrðu á Ingibjörgu, þetta er ekkert besti staðurinn fyrir aldraða að liggja á. Þeir bíða oft þar fram á gangi svo dögum skiptir og þetta er oft félagslegar innlagnir, þannig að það er ekkert forgangur þar. Það er kannski ekkert læknisfræðilegt sem er á baki, heldur er bara úrræðaleysi. Lögreglan, ég hef leitað til lögreglunar í nokkrum málum og í einu máli þá er sagt við mig því miður. Þessi einstaklingur er sjálfráða. Við getum ekki farið inn í þetta mál. Og starfsfólki satt uppi með vanlíðan út af þessu máli. Mikla vanlíðan. Stígamót og Bjarkarhlíð, ég veit ekki til þess að komi vitjanir í heimahús. Kvennaathverfið tekur ekki við einstaklingum sem þurfa miklum stuðningi að halda. Líka bara hjúkrunarlega séð. Þannig að hvað úrræði það í boði fyrir þetta fólk? Það er spurning. Það hefur verið talað réttindagæslumann fyrir aldra. Þetta búið að vera veltast í kerfinu frá því, ég veit ekki hvenær, 2015-16. Ef að félagsmálafulltrúar tekst að koma því í gegn núna, þá væri það bara búbót, það er allavega eitthvað í rétt átt. Greiningadeild lögreglunar var með í skýrslunni sinni athvarf. Ég veit ekki hvað það mál liggur, það eru 4 ár síðan. Ég veit ekki hvar það stendur. Hvað þurfum við? Við í heimaþjónustunni upplifum það að við þurfum að hafa aðgang að einhverjum plássum í innlagnir. Við vitum það að við höfðum meiri rými í hvíldarinnlagnir en í dag vegna fjölda fólks sem bíður á LSH eftir að komast í varanlegt hjúkrunarrými að þá hafa hvíldarinnlagnarplássunum okkar fækkað. Og það er bara ekki til bóta fyrir okkur. Það samvinna milli kerfa, tvímælalaust. Vonandi verður þetta málþing til þess að kerfin fara að tala saman, en það er alltaf talað að tala saman, en svo er misjafn árangurinn og maður svona velti fyrir sér hvert fer þetta áfram. Horfi ég á formann Landssambandsins, kannski hans verkefni að leiða þetta, ég veit það ekki, en það er dapurt að kerfin í eins litlu landa við búum í skuli geta tala betur saman. Það er bara mjög dapurt. Ættum við að skima betur? Ættum við í heimaþjónustunni að skima betur fyrir ofbeldi? Ætti heilsugæslan að skima? Viljum við skima? Höfum við eitthvað úrræði til að benda fólki á ef við fáum svar við því að já, ég er að upplifa ofbeldi heima hjá mér? Hvað ætla ég að ráðleggja þeim? Við vitum alveg að það er erfitt að spyrja spurninga og fá svör frá fólki ef við höfum ekki eitthvað lausn. Það er bara mannlegt. Og það er svolítið staðan okkar, bara að maður er oft einhvern veginn að veltast með þessi mál og reyna að finna einhverja leiðir fyrir þau, en ég er búin að punkta ýmislegt niður núna eftir þennan fund og vonandi hjálpa það okkur eitthvað í að koma fólki í ykkur úrræði eða eitthvað áleiðis í kerfinu, en ég einhvern veginn á vona því að það ég freka þá við okkar hraustari hóp
en ekki okkar veikustu einstaklinga. Þeir eru ennþá jafn illa settir. Þannig að þetta voru svona mín loka orð, sorry að drepa stemninguna, en þetta bara blákaldur veruleiki sem við erum að vinna við. Það bara, ég veit ekki hvernig ég get sett þetta í önnur orð, ég ekki vön að skafa utan á hlutunum, en ég held að ef við kallum babu að þá það út af verulega góður ástæðu. Og ef við sendum einhvern niður á bráðadeild í félagsleg innlögn, að þá eitthvað mikið á bakvið því miður. Þannig að þetta voru mín lokaorð á þessari góða ráðstefnu. Takk fyrir mig. Takk, Ragnheiður. Það svo sem alveg rétt, þetta ekki það mest upplífgandi sem við höfum heyrt í dag. Við ætlum nú að ljúka þessu á pallborðsumræðu. Ég ætla að nefna hér nokkur atriði af óskaplega mörgum sem vöktu athygli mína og ég bið ykkur sem ég nefni ekki hér velvirðingar á því að ég geri það ekki það hreinlega, ég þurfti eiginlega að endurtaka öll erindin nánast í heild sinni ef þau atriði sem mér fundust athyglisverðlegt að koma hér fram, en kannski rétt að byrja á því að segja það virðist ríkja almenn ánægja með þetta framtak Landssambands eldri borgara að varpa ljósi á þetta vandamál sem hefur ekki verið nægilega mikið í umræðunni, bara umfjöllun í fréttum í gær, sem væntanlega í dag og hugsanlega á morgun, væri þess virði að við eyddum þessum tíma hér í dag vegna þess að það vekur athygli á þessu mikla vandamáli. Það virðist vera líka eitt sem ég tók var það að þetta vandamáli hafi versnað í COVID-19 víða og birtingarmyndir ofbeldis gagnvart öldruðum eru mjög margar. Það hefur verið dregið upp hér gang på gang, skilgreiningar og rannsóknir frá Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni, WHO, og jafnframt lögð á það áhersla að það skortir gögn. Það skortir íslenskar rannsóknir og upplýsingar, þannig að við ræðumenn hér hafa margir verið að leggja út af sömu upplýsingunum og margir talað það að það sé einmitt nauðsynlegt að afla frekari gagna. Það þó allavega eitt konkrétt sem við fáum út af þessu í dag, að það nauðsyn á frekari rannsóknum og frekari gögnum. Það hefur líka komið í ljós að það eru ýmis úrræði. Það hefur líka komið í ljós að það virðist á stundum skortur á, þið fyrirgefið þú í noti orðaðlega, þverfaglegri teymisvinnu, það að segja að það sé unnið þvert á stofnanir og upplýsingar geti streymt á milli og Ragnheiður Þórisdóttir sem sagði okkur þessi skelfilegu dæmi sem annað endaði í andláti og þetta virðast ekki vera nein einstæmi. Þannig úrræðaleysi gríðarlega mikið gagnvart þeim sem eru hvað verst settir af skjólstæðingum hennar og heimahjúkrunar og hún nefndi jafnframt líka ýmsar tillögur sem hafa komið fram og ekki hafa orðið að veruleika og það var annað sem vakti athygli mína hér snemma í morgun var þegar að ráðherra nefndi
umboðsmann aldraðra og ég gat ekki því miður að þá fór hún áður en að við gátum intana eftir því nánar hvort að það væru einhver ákveðin spor sem ætti að stíga á næstunni, hvort að eitthvað væri ákveðið í hennar ráðuneyti. En það hefur líka jafnframt verið bent á það að þessi málefni eru hjá fleiri en einu ráðuneyti sem þýðir það getur verið erfitt að taka ákvarðanir, það getur verið erfitt að láta upplýsingar flæða á milli, þannig er nú bara mannlegt eðli. Það vakti líka athygli mína að samlíkingin sem var tekin við barnavernd, þar sem að mál hvað varðar reglur og lög eru miklu skýrara ferli og eru miklu skýrari heldur en þau sem að varða aldraða. Og líka var bent á hér að þeir sem eru með heilabilun geta verið komnir niður í andlegan þroska 2-3 ára barna. Og það eru einstaklingar sem ekki eru færir að sjá sig sjálfur eða verja sig sjálfur í því umhverfi sem þau búa í. Það vakti líka athygli mína þegar Steinunn sagði að fráflæðivandi Landspítalans var í rauninni ofbeldi gegn fólki. Og ég hef aldrei hugsað þetta í því samhengi, en auðvitað er þetta hárrétt. Og það var líka dálítið óhugnulegt að heyra það að sem Eygló nefndi fyrst og fleiri hafa nefnt að 2/3 starfsfólks á hjúkrunarheimilum hafi orðið varfið eða beitt ofbeldi. Þetta eru svona nokkur af þeim atriðum sem hafa vakið athygli mína og þó kannski eitt orð sem stendur upp úr og margir hafa nefnt hér. Það er sú skömm sem fylgir því virðist vera að verða þolandi ofbeldis. Og það er skelfilegt, en við vitum að það er staðreynd. Það er skelfilegt vegna þess að það er ekki þolandinn sem að bera ábyrgð á ofbeldinu. Ég ætla að biðja Sigurð Ágúst og Eygló Harðardóttur og Ingibjörgu Sigurþórsdóttur að koma hingað og taka sæti hér í pallborði. Við notum hér síðasta hálftíman til þess að ræða nokkur af þeim atriðum sem hér komum fram. Það eru ótal atriði sem augljóslega við gætum rætt miklu betur, en ég ætla kannski að því að maðurinn sem hóf umræðina hér í dag, Sigurður, hér hefur fólk lýst ánægju með það sem hefur komið fram. Þetta hafi ekki verið öll ánægjuleg erindi og sérstaklega ekki það síðasta, enda bjuggust við náttúrulega ekki við því þegar er verið að fjalla þetta efni sem hér er verið að fjalla að þetta er því einhver skemmtisamkoma. En hún hefur verið gagnleg. Ég vil varpa því til þín. Hver er þinn helsti lærdómur sem þú hefur dregið hér í dag? Já, Kveikt á þessu neðan bara held ég. Halló, heyriði mig? Það þurfti bara hendina á boga, þá fór allt í samband. Þessi dagur er náttúrulega búin að vera alveg frábær, farið fram úr okkar bestum væntingum og ég bara, þegar við fórum á stað með þetta verkefni þá graunaði okkur að vandamáli væri mjög falið og sem hefur síðan komið alveg sterkt fram hér í dag að þetta er dulið vandamál og við hérna
höfum heyrt hérna ýmislegt, orð eins og vitundarvakning sem að þessi dagur mun skila eftir sig. Ég sammála því. Það eru nýyrði fyrir okkur sem vorum að undirbúa þetta, öldrunar fordómar. Það er eitthvað nýyrði fyrir okkur, verið til staðar en ekki mikið svona rætt, en örugglega mjög svona umhugsunarvert að huga að því. Nú, síðan eins og Bogi kom inn á að það skortur á rannsóknum og könnunum og það vantar svona faraldsfræðilega rannsókn til þess að átta sig betur á hvernig Ísland stendur sig í samanburði við erlend ríki. Og við vísum svolítið til alþjóða heilbrigðismálastofnunar þar sem hefur verið gerð rannsókn og þeir hafa gefið það út að 16% allra eldri borgara, 60 ára og eldri, lenda í einhvers konar ofbeldi. Þannig að svarið við þessari spurningu, Bogi, ég afskaplega ánægður með þennan dag. Ég á von á því að þeir sem hafa verið með okkur hér í dag munu nú hugsa sinn gang. Þú minntist á ráðherra, hún fjallaði það að stofna til umboðsmanns eldri borgara. Það eða bara hreinlega eins og kom fram hér, öldrunarmála ráðherra. Það alveg sama hvað leiðin farin, það bara aðalega til að við fáum einhvern fulltrúa til þess að verja okkur eldri borgara. Það var líka talað réttindagæslu og allt þetta flott og fín orð, en aðalatriðið fyrir okkur eldri borgara að það verði farið í eitthvað af þessum málum sem hafa komið hér upp, ábendingum og tillögum og ég segi bara takk fyrir daginn. Já. Eygló, það var nefnt hérna, Ragnhildur nefndi það hérna í lokin þegar hún var að telja úrræði sem hefði verið til umræðu að Greiningadeild lögreglu hefði 2021 verið með uppástungu athvarf fyrir aldraða. Vistu eitthvað, þekkir þú eitthvað nánar til þess mál? Ekki umfram þá tillögur sem þarna, eins og kom fram í máli Lindu, og þá hefur náttúrulega í raun og veru það eina formulega athvarfi sem starfandi núna kvennaathvarfi sem með staðsetningu þá bæði hér í Reykjavík og Akureyri, og síðan þau komið með áfangaheimili eða búsetubrús eins og þau kalla það. Og það hefur alveg reglulega verið talað nauðsyn á því að það sé sett á fót athvarf fyrir karlmenn. Við séum til þess að Norðmenn settu sérstök lög varðandi neyðarathvörf þar sem þau sögðu að þeir sem reka slík athvörf þyrftu að bjóða upp á bæði athvörf fyrir konur og karla og þá kynsegin einstaklinga. Þannig en þeir hafa hins vegar ekki eyrnamerkt sérstaklega athvörf sem snýr að eldra fólki. En það held ég að það hafi líka komið bara mjög vel fram í kynningunni að það sem kannski skiptir mestu máli það að það húsnæði sem athvarfi starfandi í sé aðgengilegt og raunar þannig að það sé aðlaða fjölbreyttum hópi. Og það kannski líka eitthvað sem ég myndi aðeins svona bara í framhaldi það sem var síðasta erindið að leggja áherslu á það að við erum náttúrulega mjög lítið land, við erum fámenn og við viljum hafa góða þjónustu í því sem við erum að gera í öllu og þannig að þess vegna kannski skiptir svolítið máli að í staðin fyrir að við séum kannski reyna að hólfaskipta þessu of miklu að tryggja að þeir ferlar og svo þjónustu sem við erum með geti tekið við ólíkum hópum, hafi þekkinguna til þess. Þannig að skilaboðin til dæmis það sem lögreglustjórarnir eru sammála að ef einhver þarf aðstoð frá lögreglunni þá það bara 1 númer, það bara 112 sem þeir hringi. Ef þeir í vafa og hafi áhyggjur þá líka hringi 112, þannig að Hjördís fór í gegnum það líka.
Það er sama raunar, þannig að og þar verði síðan leiðbind áfram í þá þjónustu eða þau úrræði sem þar síðan í framhaldinu að bregðast við. Ég held að einhver leyti Jóhanna hafi líka verið að koma inn í það þegar hún er að tala heimilisofbeldisteymi sem er búið að setja á fót við Landspítalann, að það er eitt teymi sem á að tengja við allar ólíku heilbrigðisstofnanir sem eru til staðar. Hún er síðan þjónusta að tryggja það ef þú ferð inn á heilsugæsluna í Reykholti eða á Hólmavík, þá þýðir það einfaldlega að þú og einhver gera athugasemdir hvort það sé heilsugæslustöð í Hólmavík eða ekki, en allan ég að segja það að það skipti á ekki að skipta þig máli hvar þú ferð, þú átt að geta fengið þá þjónustu sem þú þarft í gegnum þann feril og það er það sem hlýtur að vera verkefni hjá okkur og lögreglan til dæmis, við leggjum áherslu að þegar er að ræða ofbeldi á milli skyldra og tengdra sem hefur verið skilgreint okkar sem heimilisofbeldisverklag, þá vinnum við samkvæmt því, þannig að með ólíkar birtingamyndir og við viljum tryggja það að við getum sinnt öllum, en við erum alls ekki, og það held ég að líka komið fram hérna í síðasta erindi, við erum alls ekki að segja að við séum komin á einhvern lokapunkt varðandi það. Það er mjög mikil vinna og mikið sem við þurfum að gera til að gera betur, en það er ekki endilega lausnin sem að búa til annan verkferil þegar við erum með miðri innleggingu á þessum. Nú ætla ég að koma fram Eygló með mjög ósanngjarna spurningu og biðja að setja því í... Nei, það er, og þá ætla ég að vísa svona til fyrirstarfaðina í stjórnmálum og bara einfaldlega fá svona smá mat vegna þess að eitt af því sem hér hefur komið fram í dag er svona, það sem ég vil lýsa, ég kannski oftúlka tregða hinna ýmsu, ég veit ekki, ráðuneyta, stofnana og annað að vinna saman, ekki það að þeir viljið ekki, heldur að það gerist ekki. Sérð þú með þína pólitísku reynslu? Sérð þú einhverja lausnir á því máli eða sérð einhverja sérstaka annmarka sem að koma í veg fyrir það að stofnanir, ráðuneyti og aðrir sem að fást við þessi mál geti unnið nánar saman en heldur en hafa gert? Þú mátt svara að þú ætlar ekki að svara þessu því að þú sett komin í annar hlutverk. Það er kannski bara aðeins fá að slá, því að þetta er náttúrulega búið að vera mikilvægur þungudagur en samsmaður að það er svona að ertu að segja það að stjórnmálamenn geti kannski ekki unnið saman eða? Það má ekki leggja spyrjendum það til að þeir séu að lýsa einhverju skoðun þó þeir spyrji. Bara varðandi mína persónulega reynslu og áherslur er það að það er ekkert mikilvægra en þegar kemur að þessum málum og svo mörgum öðrum málum en að vinna þvert á kerfin, vinna þverfaglega saman. En það er hins vegar ekkert erfiðara en að vinna svona saman. Það er mjög flókið að fá fólk til að vinna saman. Og sérstaklega þú síðan fann að tala stór og flókin kerfi. Aftur ég nefni það sem Jóhanna er að gera er það að stærsta einstaka kerfi sem við eigum á Íslandi er heilbrigðiskerfið. Það er magnað, það besta heilbrigðiskerfi í heimi. En hins vegar er það, þetta er í lýsu, þetta er svona eins og stórt olíuskip og það er bara að sigla hérna og svo er barnaverndin og skoppa einhvers stað hér og lögreglan einhvers stað þarna og þau eru bara valla að sjá okkur, þau eru bara að sigla hérna. Þannig að, og svo erum við að segja, nú ætlum við að fara að vinna saman. Og heilbrigðiskerfið talar eitt tungumál, það er ekkert endilega að tala sem íslensku og ég, síðan er barnaverndin með þriðja tungumálið og svo erum við að fara að tala síðan við hana Lindu, það sem kemur úr félagsgeiranum og það er allt annað tungumál þar. Og það er það sem við erum að tala um, að það er það sem skilar árangri en það er mjög erfitt. Og þess vegna kannski vil ég taka líka undir bara þakkinar fyrir þetta málþing og það að Landssamband eldri borgara sé að taka þetta upp. Þannig að ég þekki líka einmitt úr fyrirstörfum hvað þið geti gert. Hvers konar massi fylgir því þegar þið takið upp málefni og þið fylgið því eftir. Þá breytið þið íslensku samfélagi. Þannig að ég vona svo sannarlega að við munum sjá það að þær tillögur sem ég til þess var hérna að lista upp, ég vona að þið takið þær upp. Þó var ekki annað en það að við fáum þessar rannsóknir sem við erum að kalla eftir. Þannig að við vitum betur hver staðan er. En ég veit hins vegar bara svona af fyrir reynslu að þið munum gera miklu, miklu meira. Ég ætla að varpa í panelin og kannski Ingibjörg svarið fyrst og ég hafa nú eina ákveðna spurningu handa í framhald af því sem Eygló er að segja núna að hinni ýmsu
angar kerfisins, þeir tali sitthvort tungumálið og getur stundum átt erfitt með að tala saman. Það var varpað upp þeirri tillögu eða spurningu hvort að það yrði auðveldara að fást við þessi viðfangsefni, þessi vandamál, ef að þau varu komin undir einn ráðherra og þá náttúrulega örugglega eitt ráðuneyti. Vilt þú byrja á því að svara, Ingibjörg? Ég held að, já, heyri í mér. Já, við heyrum. Ég held að það sé bara augljóst að við vorum í síðasta ríkisstjórn, þá vorum við með heilbrigðis- og félagsmál undir einu kerfi. Ég held að við sem vinnum í heilbrigðisþjónustunni séum aldrei ánægð með þetta, vegna þess að við þurfum mjög mikið að tala við félagslega kerfi, nú kinkar hérna heimahjúkurinn alveg stanslaust kolli. Og það er bara erfitt, sko, það er alveg nógu flókin, bara eins og Eygló sagði, pólitíkin, en það er ekki bara pólitíkin, það er líka stofnanir og menning innan stofnana og allir hafa sín mál að berjast fyrir. Við segjum stundum á Landspítalanum að við séum ekki mamma alls kerfisins, ef þið skiljið hvað ég á við, af því það er eitt stór spítali sem á sinna mörgum málefnum. Stundum þegar úrræðaleysið bara nákvæmlega eins og var lýst hér í síðasta erindinu, þá er bara mætt á Landspítalann. Og við erum ekkert að henda fólki út að galla okkar heldur. Við getum heldur ekkert leyst öll mál, skiljiði. Þannig að ef ég bara svara bara spurningunum með að það gerir hlutina flóknari, já, það gerir það. Og að málefni eldra fólks, og nú erum við kannski að tala um að þjóðin er að eldast og þar með eru fleiri lasnir og veikburða og það er innan félagsmálaráðuneytisins, það getur bara verið stundum svolítið flókið. Eygló var að vísa til þess að, og ykkur er líka heimilt að svara þessari spurningum með einna ráðherra, ég ætla að spyrja það samt Ingibjörg, Eygló var að vísa til þess að það vantaði gögn og það eru margir sem hafa talað um það, það vantaði rannsóknir. Hver ætti að hafa frumkvæði að því að framkvæma slíka rannsókn? Er það háskólinn, er það heilbrigðiskerfið, er það Landssamband eldri borgara? Kannski bara allir þessir aðilar eftir að sameinast um það. Einhverju verður að hafa frumkvæði. Já, við höfum fullt af rannsakendum innan háskólans. Spurningin er alltaf um peninga. Rannsóknir kostar peninga, kostar vinnu og það er stöðugt verkefni kannski að, ef maður má nota það ljóta orð, að spotta doktorsnema í hitt og þetta. Spotta mastersnema í hitt og þetta. Og þá er ég bara að tala um fög innan heilbrigðisvísindanna. Og það er alveg, sko, þú veist, ég geti bara sagt ykkur fullt af verkefnum sem mætti rannsaka. En þetta er, þú veist, við þurfum bara að fá einhvern í verkið og gera það, en það þarf alltaf peninga. Það hefur verið vísað í þessa BS-ritgerð og rannsókn sem María-Lena Sigurðardóttir gerði 2016, 9 ár síðan. Þetta ætti að vera upplagt verkefni fyrir annarkvort í doktorsritgerð eða mastersritgerð. Á hvaða sviði ætti það að vera? Heilbrigðissviði, félagssviði? Erum við aftur dottin ofan í svona sílóin? Það er enginn sem að getur svona tekið af skarið og frumkvæðið? Ef ég mætti aðeins hérna, ég mitt fá ég held að ráðherra Inga Sæland hefur sýnt mjög vel hvað hún hefur mikinn áhuga á málefnum aldraðra og aldras fólks og þannig að ég myndi raun að kannski telja að það gæti verið félagsmálaráðherra, félags- og húsnæðismálaráðherra sem gæti tekið frumkvæði því að tryggja þessi rannsókn yrði unnin. Þá hún gæti falið til dæmis Tryggingastofnun sem náttúrulega greiðir út lífeyrisgreiðslur til aldraðra að vinna þetta. Það sem ég myndi, og ég nefndi einmitt í erinduna, þau voru núna að vinna mjög fína rannsókn varðandi stöðu öryrkja og áhrif áfalla yfir ævina á stöðu þeirra. En ég held að það væri mikilvægt að þar var að horfa ekki rétt muna hjá mér á konur. Ég held að það sé mjög mikilvægt að þessi rannsókn myndi taka til allra kynja. Svona í ljósi þeirra tala sem við erum að sjá hér. Sigurður, tvennt. Annars vegar frumkvæði að því að afla betri gagna og hins vegar spurningin einn ráðherra fyrir málaflokkinn.
Já, ég sagði þetta. Já. Viltu ég endurtaki það? Já, ég vil gjarnan að þú kannski dýfkir það aðeins, góð vísa líka og allt það. Nákvæmlega, og en við erum ekki endilega að stilla yfirvöldum upp í vegg og segja hvernig þeir að gera þetta, heldur við erum að benda á og það hefur líka verið tekið undir það hér í dag í fyrirlesurum, að það þarf annarkvort að stofna til embætti umboðsmanns. Það líka talað að það væri öldungaráðherra og síðan er spurning einhverja þriðju leiðina, en það getur vel verið að sé einhver fjórða leið, ég veit það ekki, ég þekki það ekki, en mér heyrist það að það sé búið að vera að ræða þessi mál frá 2015. Og þá spurning, ekki komið nóg að því að tala? Ekki að fara að láta þetta í framkvæmd? Ég sagði hérna áðan að eitt af því sem hefði vakið athygli mína í umræðunni í dag og margir hefði nefnt, það væri skömm þolenda. Og Jóhanna Guðjónsdóttir, hún var einn af þeim sem nefndu þetta og hún sagði að hún og stöllur hennar væri óhrættar við að tala ofbeldi vegna þess að skömmin væri ekki þolenda. Sjáið einhverja leið til þess að koma þessari hugsun inn hjá þeim sem að verða fyrir ofbeldi? Sigurður, viltu byrja? Nei, helst ekki. Nei? Ég er ekki með sérfræði þekkingu á þessu sviði, eins og það sem ég hef kynnt mér þetta, og það nú bara á yfirborðinu, að þá alveg ljóst að það eftir þennan dag að það þarf að virkilega að taka til hendinni og allir að taka til sín það sem hér hefur komið fram og síðan bretta upp ermarnar og bara fara í verkefni. Ég held að þetta sé ekki svo dýrt. Fræðileg rannsókn, hún kostar kannski 50 milljónir. Mig grunar það. Ég hef komið nálægt slíkri rannsókn og að segja ég borgaði fyrir það. Og þannig að ég... Var það í þínu fyrra hlutverki? Já, á svona tengt því og en þetta ekki hafa í peninga til þess að fara í svona rannsókn og svo þarf ekki svona, hvað maður að segja, embætti eða fulltrúi eldri borgara, það nú ekki að vera svo dýrt dæmi. Hann geti verið inn í einhverju öðru ráðuneyti. Ingibjörg. Ef ég mætti kannski bara eignast að ég held að eins og Jóhanna komið mitt hér inn á er bara mikilvægt þess að við opnum umræðina, það sem við erum að gera hér. Þannig að við tölum þetta og það hjálpar til við skömmina. En ég held að við hefum kannski þurft allan 1 eða 2 erindi hérna í viðbót með dásalega dagskrá, en við höfum þá allan efni í næsta fund hana mögulega. Það að ræða meira gerendur. Hvað getum við gert? Vegna þess að vandinn er ekki þolendurnir. Vandinn er ekki þeirra skömm eða hvað þið gerðu eða gerðu ekki. Þetta er sá sem er að beita ofbeldinu sem við þurfum að vinna miklu meira í. Og við munum ekki geta tryggt öryggi okkar eða öryggi samfélagsins, öðruvísi það að við förum að gera meira þar. Við vorum núna að sjá það að það var bara byrtast frétt þar sem Landsréttur var að stytta dóm úr héraði vegna þess að þar var einstaklingur sem höfuðkúpubrot braut konu sem hann var í nánu sambandi við. Þannig að var að fara úr, hvað var það, 16 mánuðir í ár eða eitthvað svo leys. Búið að taka langa tíma og þvílík vinna sem er á bak við þessi mál og það jafnvel nefndi það ástæða fyrir að fær þó þetta langan dóm eru ítryggu brot viðkomandi. Langa brotasögu. Þannig að það fyrir bara ef við tölum 50 milljónar, hversu mikið við erum við að spara ef við getum fundið leiðina til að fá þennan einstakling til að breyta hegðun sinni. Þannig að það er ástæðan fyrir því að við erum að tala fyrir þessu. Ekki vegna þess að okkur á endilega líka vel við fólki sem er að gera þessar hræðilegu hluti, heldur þetta snýst einfaldlega það að eina leiðin til að stöðva ofbeldi
er að fá gerendur til þess að breyta hegðun sinni. Og það er ekki auðvelt það er enginn að fara að breyta hegðun sinni með því við segjum þau séu skrýmsli eða vont fólk bara, það virkar ekki. Heldur við verðum að finna aðra leiðir til þess. Og í dag þannig að við erum með held ég 2 nafngreind úrræði fyrir gerendur, heitir heimilisfriður sem fyrir þá gerendur heimilisofbeldis, og svo erum við með takt og skrefi fyrir þá sem hafa áhyggjur af kynferðislega hegðun sinni eða hafa mögulega fram í kynferðisbrot. Ég eitthvað leiti til að þeir geðheilbrigðisþjónustan og þeir sem að sinna fíknimeðferð eru líka að veita mjög mikilvæga þjónustu þegar kemur að gerendum eins og ég nefndi hérna í áhættuþáttunum. Og við erum bara að sjá fréttinar, athugasemdirnar og gagnrýni á þessu úrræði okkar. Og við verðum einfaldlega að gera betur þarna. Við verðum að gera það. Spurningi hvað til ráða eða hvað eigum við að gera? Já, ég get alveg tekið undir það sem þið eru öll búin að segja og hugsanlega gerendur líka. Gerendur til dæmis varðandi vanrækslu eru líka oft, eins og ég kom inn á, fólk sem að kikna undan byrðum og skyldum. Og þá komum við að því sem við getum verið að horfa á sem fyrirbyggjandi aðgerðir, að það sé nægilega þjónusta í boði og að þjónustan sé aðgengileg. Og ég held ég hafi sagt það örugglega hérna áður að bara á ekki stærri svæðin en Stóra-Reykjavíkursvæðinu er ekki sama þjónusta fyrir alla. Það er bara töluverður munur milli sveitarfélaga þar. Og þar brennur mjög á sveitarfélagunum líka að það sem gerir allt flókið, og aftur erum við komin að samtalinu stofnanir, að það gerir allt miklu flóknara eiga við það sem ekki samþætt þjónusta. Allavega við sem vinnum í mínu teymi, það er mikill munur að tala við Reykjavíkurborg, heldur en hins sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu þar sem ekki samþætt þjónusta á heimilum. Og þau taka bara undir það sjálf, hvað hlutirnir verða miklu. Þannig að þetta er eitt af verkefnunum sem hefur verið í, sem heitir á vegum Landssambandsins og ráðuneytanna, gott að eldast, takk ykkur fyrir, að það eru nú fleiri sveitarfélög sem eru að taka þetta upp sem tilraunaverkefni. En varðandi skömmina, og það er nú alveg þannig, hafandi unnið þessu geira í ansi mörg ár, að skömmin hefur alltaf verið þeirra sem eru þolendur, eða fólki líður þannig. Og við höfum séð þessu breytast hjá ungu konunum sem stigu fram og sögðu frá gerendum, MeToo-byltingin og annað. Og ég held að við þurfum kannski ákveðna byltingu í, og það kemur aftur inn á virðingu fyrir eldra fólki. Hvernig við tölum eldra fólk, hvernig það talar, og það eigi bara sömu réttindi og það hefur alltaf haft. En við verðum líka að taka til þess að við getum ekki gert sömu kröfur á fólk sem er af kynslóðu sem upplifði allt aðra hluti. Við erum með mikinn kynslóðamenn, við verðum bara að tala saman tungumál þau. Það er mjög mikilvægt í allri þessari þjónustu. Svona lokum, Inga Valgerður Kristinsdóttir, hún stakk upp á því og fleiri voru í að því að það væri nauðsyn á nýrri lagasetningu, svona í anda farsældarlagana. Hafið þið skoðun á því? Já, ég hef skoðun á því vegna þess að við sem störfum á bráðamóttökunni og höfum í gegnum tíðina alltaf geta tilkynnt til barnaverndar, höfum í raun og við óskað eftir því að geta gert það sama varðandi mjög viðkvæma eldri einstaklinga. Og það er búið að koma hérna fram umræða það að sé umboðsmaður. Ég þekki ekki nógu vel til að segja hvað var gott að vera umboðsmaður, en ég held að þyrfti að vera nefnd, eins og maður segir. Já. Það væri meira en einn maður, ef maður að segja. Það væri einhver sem gætti velferðar þessara einstaklinga og var hægt að leita til. Eygló. Ég kannski bara aftur þess að ég var að segja áðan að leggja áherslu á það að já, við þurfum þetta fyrir fólk sem er skilgreint sem aldrað, 67 ára eldri, en við þurfum þetta fyrir alla þolendur, alla þá sem eru í þessar stöðu. Fólk þessi krafa okkar það að fólk eigi að tilkynna sjálft þegar það er ekki í stöðu til þess, sama hversu gamalt það er, að það er það sem við þurfum að taka á, og þess vegna var þessi tillaga sem ég var að tala hérna að við þurfum lagabreytingu sem raunar skildar okkur til þess að miðla þessum upplýsingum.
Þannig að þú þurfur ekki að velta fyrir þér hvað þú átt að gera við þessu upplýsingar, heldur þér er skylt að upplýsa þetta og síðan vinnum við saman með þér og þeim í því að hjálpa fólki. Þannig að það er annars vegar upplýsingamiðlunin en líka skyldan til þess að vinna síðan saman að því að draga úr líkum á ítrekuðu ofbeldi. Eins og til að svara þessum spurningu sem Inga Valgerður varpaði fram hérna meðal annars hvað á að gera, hvert á að snúa sér og er skylda að tilkynna. Já, klukkan er orðin 4. Ég þakka ykkur fyrir að hafa tekið þátt í þessu pallborði. Ég þakka FIB fyrir að hafa treyst mér fyrir því að vera fundarstjóri hér í dag. Við þakkum þeim að sjálfsögðu sem að sitja heima eða á skrifstofunni sinni og er að fylgjast með þessari útsendingu og þeim sem að hafa verið hér frá því klukkan 10 í morgun. Sigurður, ég var að hugsa að afhenda þér fundarstjórnina aftur svo þú getur slitið samkomunni. Ég verð ekki að koma þessu í burtu frá. Ég vil byrja á því að þakka Boga fyrir góða stjórn á fundinum. Þið tókuð eftir því að það fékk enginn að spyrja hér í pallborðinu en við vissum það að það hafa svo margir sína sögu að segja að við lögðum ekki í það. Þannig að þið fyrirgefið okkur það að hafa ekki bóðið upp á umræður úr sal. En þessi dagur er búinn að vera afskaplega áhugaverður og sumarleyti dapur en ég og við í stjórn LEB við trúum því og treystum að þeir sem hafa verið með okkur hér í dag og hafa hlustað á öll þessi merku erindi munum nú taka þetta til sín og hætta að tala saman og fara að skipuleggja hlutina. Þetta gengur ekki að hafa þetta svona. Við erum búin að verða vitni að því hér í dag. Við erum búin að fá dæmi hérna og dapurt að heyra það að velferðarráð Reykjavíkur er í slíkum vandræðum sem raun ber vitni og að lögreglan hafa ekki þau tæki og tól sem að þeir geta notað eða lögreglan til þess að aðstoða þau í þessum skelfilegum verkefnum að það er bara nær engu tali lengur. Það er árið 2025 og eins og ég sagði áðan 2015 var farið að ræða þann möguleika að vera með einhvern trúnaðarmann fyrir aldraða. Við þurfum ekki að ræða þetta frekar. Og ég segi þegar að talað það að í staði þess að vera með umboðsmann að það er að vera með einhvers konar nefnd og þá segi ég nefnd er bara til þess að tefja málið. Aftur hafið við mikla þakkir fyrir að hafa hlustað á okkur og þau sem eru hér í sal, þakka okkur fyrir að gefa okkur tíma. Ég vona að við sem öll hér fróðari þetta sem að hér hefur komið fram. Takk fyrir.